lam ta reyriang khou kumna salou ni the. Gay the, aniu tuang program kahow ni khou, reymei khou aniu tuang program tuang duan hei mata khat aniu zauc chamlou kho. Blessing and send-off program in honor of Miss Florence Gangmei, daughter of Dr. Lunepou Gangmei and Rachel Panmei, held on 13 December 2025 at 10 a.m. Tulou the tiki kaganv hei kumna tarina bam the. Minister Reverend Dr. Namsadai Kapmei, Pastor TBC, Leader Reuben Gangmei, Assembly of Invitees, opening song The Love of God, hymn number 67 ta aniu swan chamlou puni. Opening prayer, Mr. Mathuan Ngamang Gangmei, Pastor, Khangsiluan Baptist Church. Kamei ruina opening prayer ta guanglou lou puni. Mi tang tei word of welcome twmei tei Mr. Achuang Gangmei kamei ruina loulou tu puni. Special number, Living Word Ministry Choir khou na nai puni. Mi tang tei words from bride to be family. Kumna mathang mathang list tei naina bam e, chamdanvna bam khou ai reyna pum paplou puni. Reyliangmei khou Dr. Lunepou Gangmei, kapu swmei ruina loulou puni. Mathang khou Mr. Gaisilung Gangmei, kathumhmei khou Mr. Namguipou Gangmei, padeihmei khou Mr. Lungsu Panmei, panguhmei khou Gaisiamliu, nei Sophiapui kamei rui ni kumna loulou dat puni. Mi tei kakhunmei lang the kumna mi tei luai kani special song Miss Guililiu Gangmei kakhou ruina aniu chu cham dat puni. Mathang khou words from groom's family, nganvmei kaipiang rui ni kaganv tei kumna lou khang nai puni. Mi tang tei luai kani tho words from bride to be. Sai hei chammei pei Miss Florence Gangmei kakhou rui ni aniu lat tei aniu king dan cham puni. Mathang khou ruina words from the scripture, aniu tuang minister khou ruina kumna king puni the. Mi tei luai kani tho act of blessing, minister ruina loulou dat puni. Blessing song, BYF TBC khou ruina aniu king cham puni. Mi tei luai kani tho vote of thanks, Mr. Guilang Gangmei. Kumna closing song, There Shall Be Showers of Blessing, hymn number 330 tei kani aniu swan cham dat puni. Mass spoken prayer and benedicted by Reverend G. Chingliang, Pastor CBC kakhou ruina nai dat puni the. Mi lang ta the, sai tuan kaguay aniu ta kai nimei hei. Kumna tau thu aniu kahow the khou opening song, hymn number 67 tei mei guayna kabam kabam khou ding thauna aniu swan chamlou khou, The Love of God. Ravguangc ramzian hei dai liang e. Balei rui sa tang thui mak ge. Sa tang thui mak ge. Kauh liangmei gaanchuangc ta ri e. Gaanchuangc ta ri e. Na liangmei truai nganv kai tang e. Truai nganv kai tang e. Khuaymei ganei bum kai khwan e. Ganei bum kai khwan e. Ravguangc kanac tiilou. Ravguangc kanac tiilou. Jisu hei rui zay kariulou. Jisu hei rui zay kariulou. Kapaap khou rui kuaklou. Kapaap khou rui kuaklou. Ravguangc ramzian adih dai cho. Ravguangc ramzian adih dai cho. Adih kathan cho ngam cho. Adih kathan cho ngam cho. Thanmei nunc le baanchara nunc lu. Thanmei nunc le baanchara nunc lu. Mi hei tingsaeng swan e. Mi hei tingsaeng swan e. Kandih ting hei luai guang pwkhou. Kandih ting hei luai guang pwkhou. Kandih guangcdic guay maan pwkhou. Kandih guangcdic guay maan pwkhou. Tau hei huayney zihmei nunc rui. Tau hei huayney zihmei nunc rui. Sing le tau dai khou kau puni. Sing le tau dai khou kau puni. Khou kiu nganvna Ravguangc ramzian. Khou kiu nganvna Ravguangc ramzian. Kachan makna nai ni. Kachan makna nai ni. Adam kikta thuakloumei hei. Adam kikta thuakloumei hei. Thanmei nunc lu sw ni. Thanmei nunc lu sw. Ravguangc ramzian adih dai cho. Ravguangc ramzian adih dai cho. Adih kathan cho ngam cho. Adih kathan cho ngam cho. Thanmei nunc le baanchara nunc lu. Thanmei nunc le baanchara nunc lu. Mi hei tingsaeng swan e. Mi hei tingsaeng swan e. Duipui dui ta muk sw sini. Dui ta muk sw sini. Tingpuk ti hei che sw sini. Tingpuk ti hei che sw sini. Tingsiang guay kaluam sw sini. Tingsiang guay kaluam sw sini. Meic kapumna rui hi sini. Meic kapumna rui hi sini. Ravguangc ramzian hei hi pwkhou. Ravguangc ramzian hei hi pwkhou. Duipui hei thip puni. Duipui hei thip puni. Tingpuk tinlou padik sini. Tingpuk tinlou padik sini. Kazihlou chan lak ge. Kazihlou chan lak ge. Ravguangc ramzian adih dai cho. Ravguangc ramzian adih dai cho. Adih kathan cho ngam cho. Adih kathan cho ngam cho. Thanmei nunc le baanchara nunc lu. Thanmei nunc le baanchara nunc lu. Mi hei tingsaeng swan ni. Mi hei tingsaeng swan ni. Kabam kabam loulou dat kani tu thei, aniu tuang Pastor Mister Mathuangammang Gangmei, Pastor KBC kamei ruina opening prayer tei guang loulou puni tho. Meic guay mpi bum kailou e tu thei, ai khwan pana kalumlou puni the, meic guay mpi bum kailou khou. Nthanmei, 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 ramh katana ta damclou lana, katana khang katuang nzianmei ruina biuna tamzatloumei Ravguangc Poubauhmei, nang ta daina thuanc ku the. Kalam thu asei mi tuang bam khou hei nzianmei nunc guay guang kariuna bammei kaba hei, nang ruina nzian diangmei, aniu nac swmei, aniu kainac swmei, thowkumhmei khang rui katow swmei, Florence kata kandih ramh khou kapui bung khou ruina tiilungc guanglou rap tu khou tu ruina, kamei hei ngana hang atuang panty tei lungclou the, alau swmei tuang panty tei lungclou the, chabuan swmei tuang panty tei lungclou the. Kumna ringhmei Ravguangc nang tuang latryan thei layna mi tuang kandih khou hei ntumei le nganvmei damcloumei hei, kaikhunc tampy sw lana mi na nowkauna lungh khang nuhloumei nang tuang latryan thei layna, nzianmei akainapui hei katuang tianmi ganv hei ataw thu meic mapung phamei di the. Heikum tina kamei hei meic kai kamc ku lana tianmi swna lungc puni the twna, kapui kapu khou akhatni kamei pei kaikhunhmei nunc kaguay le chamchiu lana, katuang tianmi kaikhunc duanc lana meic kai kamc kuna lungc thau puni, lungc ta kan puni pui zaeng khou ruina, kamei rui lungc kaina bam nimei tuang panty luan duan guay khang hei ta kanmei ganv thangc nzianlou lana, ngana hang atuang panty khou tu ruina kasiamh thauloumei ram gay nai kamei tei kumna, tianmi sw lana kaikhunc tampy duanc lana lungc ta dana bam puni the. Hei zaeng khou rui katuang duan khang hei, katuang leader swmei nunc, pastor, deacon, kapouc kapei swmei nunc ruina, Pu Ravguangc nang khou katuang duan hei poulouna, suaisamlouna, suaihiamlou pu e tu thei, kaduan hei gayna lungmeipui sw puni twna, asei hei mi tuang program hei laenglou puna aniu guang kariuna bammei tuang the. Hei ringhmei Ravguangc Poubauhmei zauckailou o, mi tuang duan guay hei nang khou nsiloumei tuang the. Aniu gay pung the twna aniu ruina makhum paloumei, aniu ruina ningmei, aniu tuang machun, aniu rui ning patmei kaguay tei mi tuang duan lungc khou hei takaina bam puni the. Zauckailou o, swana bam nimei, swana bam nimei, kage namei kaguay hei ringhpouc nzianmei akaina Florence khang kagena rammei tuang katuang panty khou mi tei amu mak nga piu pummei ganv khou, aman neihlana Ravguangc nang ram gay ta katuang panty rui nai bam san thuanna lungc a bam kandiu khang, asei saploumei nsamloumei tuang latkaeng rui katuang panty khou zaylouna gaenglouna bammei tuang tingmik sw khang, ringhmei Ravguangc nang rui nang khalou tho twna nang khou nsiloumei tuang the. Kabangbi khou rui katuan nganvna zay suaklou punimei khang ta thuanc kuna, Pu Ravguangc khou Khrista swn sana thuanc kuna naimei tuang e, suaihiamlou o. Amen. Hei the, aniu tuang program hei tau thu aniu tuang pastor ruina lanclou kan the. Kalum chuyna kalumloumei pastor ru khatni Ravguangc tuang suaihiam bumei lou tawmei sw diu. Kumna mathangc aniu tuang program hei tagut dat khang swlou kho. Kumna tagut dat makmei hu khou information khatna tiilou ni e, guang bam gaymei guay khou. Aniu khang urinal hei kathei hang tau hei reception table thei hang kalap hang ta ni urinal ganvmei nunc khang nai e. Kumna tumei nunc guay khang ruina thang a, tau choir dungc bammei thei hang ta pat e thu urinal hei naina bam e. Hei tei kage naimei guay ruina kumna kabam chana talou pudi khang kum tithaylou tuang e. Mathangc khou words of welcome riuloumei tuang lasa, aniu pu swmei Mister Achuang Gaengmei kakhou ruina aniu kingcham puni kamei ruina kaganv guangloulou pudi tho. Reyliangmei khou aniu ta damcloumeipu Ravguangc ta daihna thuanc ku e. Sei kummei tingmik hei kaikhunhmei ruina machunna huayneyna aniu ta damcloumeipu Ravguangc khou huayneyna bammei tuang ravsuai tei chulou dalouna tingmik gaymei akhatni aruna kakhanna bam khwan e. Huayneyna ni bammei tuang e. Ki Tamenglong hei tingsei pary thei puan laliu ra twna bam nuh makmei tuang kakhan ni kumna nana bam tuang e. Kumna laa khwan tei thaumei kan khou puan laliu thaumei kan khou tabui kum tuang sw ni twna kalumlou e. Kummei kan khou Ravguangc rui kadaw chamei gaymei aniu tuang meic gayna tuang ravsuai tei chulou dalou twna tau hei meic gayna chunrina guang adungc bammei tuang e, Ravguangc ta daihna thuanc ku e. Heikumna sei tuang program hei tabui bo tiki maansei guang gaymei guang ramei ta thu kalang khat de. Tamenglong khou hei December pary thei program hei gay the. Nsei ni church baihmei khou tu now suan thuanmei group sini nai the. Heikumna program hei Tamenglong headquarter sini kathumh padeih kumna nai bam e. Heikumna agaeng zaeng khou ni nsei hei khulung kaniw hei now suanmei nai twna kaikhunhmei nunc hei thang de bammei nunc guay sini ngak ngam makmei tuang azuh ni kumna nai bam the. Kummei cho tiki khui hei nsei hei guanglouna bammei guay katuang katuang program nai de. Heikummei cho tiki thu heipui tuang kaikhunc ti hei lungsu kadan bi zaeng khou rui atuang presence hei kage nai de. Ai kapu akhat swmei tuang, kapouc swmei tuang, kanei swmei tuang, kapei swmei tuang ai guanglou ni de. Baihmei tuang program nai bam sini, church tuang program nai bam sini twna guanglou bammei kaguayna ta kaikhunhmei biak thangc ruina mpeyna thuanc kumei riuloumei tei kumna ndauhpui tuang the. Tabui zaeng khou rui tiki nangniw tuang ravsuai hei mpeyna kage nai e pui tuang kaikhunc khang. Nangniw rui thaurey khou suailou kamei tuang ravsuai tina ramh mak sei ni guang suailou dat padiu khang ai suailou ni de twna guanglou bammei maansei kaguayna ta kaikhunhmei ruina thuanc riu e, neihla e. Nangniw zauc paan howmei kan khou charynna kaikhunhmei tuang burden na zu naimei guay tei nangniw zauc how pumei kan khou zu zumei tuang heikumna laa tow e. Heikumna heipui tuang program khang rui twna ni church nunc guay rui ni kalum bammei tuang the. Heikumna bammei khou khuinzian lungsumei guay rui ni chuloumei kathuina rui kalum mak bammei tei nsei tu gayna tiguang tanglou the. Ravguangc ta ni daihna thuanc ku the. Heikumna heipui tuang program hei nangniw bam tipi zaeng khou ruina nangniw guanglou gaypui zaeng rui tinthuilou khang e. Heikumna kaikhunhmei tuang ram neihla tei nangniw khou nangniw meic guayna ti hei heikumna welcome swpui tuang the. Welcome speech khou ni sasaeng bam tinina thuanc kumei tuang lat kumna padat rap tu ta twna sasaeng khatni mpeyna mak ge. Kummei zaeng khou ruina guang bammei kaguayna ta kaikhunhmei ruina riulou e twmei lasa tei kumna salou nina the. Heikum de lana kaikhunhmei ram neihla tei Florence tuang kamei rui kam thau nimei tuang duan khou kalum kariu khang guangloumei tuang neihlamei tuang duan tei guang bammei maansei kaguayna khou ni naimei sw kan diu twmei tei salouna ai khui rui duina luailou kan ni the, thuanc ku the. Welcome speech hei kaganv chana siloumei khang ta thuanc ku e, karuh khou Ravguangc tuang suaihiamlou towmei sw diu. Kumna mathangc khou aniu ta gut da khou special number naina bam e, Living Word Ministry Choir kaniw rana lou puni. Living Word Ministry Choir kaniw rana kaganv thei guanglouloumei sw kan diu. Living Word Ministry hei ai ruina thu kakhan bam khwan e. Guangna kalum kariumei tuang ministry na khung de e ni kakhan bam de ki kaniw hei choir phau naina sasui hakna takaina bammei za the, kaniw ruina guangna salou puni tho lu kaimei tuang lu tei. Hello, hello. Living Word Ministry bia thang rana, nzianmei, meic na swmei, lu, Gloria, kakhang, aniu rambaihmei tuang, sw di ni, rambaihmei, lou khang khat sw mak ge, tikummei ki, mi tuang lu hei rui na, nang tuang panty tuang luan taguan nimei khou hei phungc lana tat tho, lungcsuina lungc tho twmei hei lu swna salou khang the. Khrista Jisu guangpui nung kiu. Tingsaeng ringmei pirun tini. Mpeyna thunc ku e, Living Word Ministry Choir ruina lu kabau gay kanmei. Hei na, ta, sei hei mi panimeipui Miss Florence khang suanchuina swlou kan the. Aniu ruh khatni Ravguangc tuang suaihiam buna lou tawmei sw diu. Sei hei mi panimeipui Miss Florence kamei rui ni kakhan mak khang e. Pui tuang lu hei mpeyna khang value na hangmei kapui kapu nunc guay ruina aniu lungning sing khou nzianmei le kazauhna guang a kadiloumei lu the. Mi hei kamei pei rui ni ningtow tan tanna lungtanmei sw tho twmei tei kumna kaluaina salou ni the. Mathangc khou aniu tagut dat khang sw kho. Ntau hei Words from the Bride to be Family. Kumna naina bam the, nowpaipui kaipiang ruina lat samei ganv hei nai puni the. Kumna aniu khou remind swlou ni e, kaganv hei ni naina bam de. Kummei zu tiki aniu lat samei guay ruina ningtowlou ni bam nimei hei, kaganv lot chuina loulou pu o, kaganv lot saenglang mak, lot duilang makna charap charam ganv tei loulou e tw thei meic guayna khang convenience swmei puni kum e twmei tei kumna huna tithaylou tuang e. Kumna tau hei sa kaluailou dat ni e, Words from the Bride to be Family, reyliangmei khou Doctor Lune Pougaengmei, sei hei chamei pei kapu swmei ruina kaganv hei guangloulou puni. Mathangc dat khang puni tw thei kaneimei khou aniu rui nzianmei Mister Gaysilungc Gaengmei, kapiang rui ni kakhun piang ruina kumna kanei ruina salou puni, mi tangv dat kani ta kapouc kai zat thangc rui ni lat hei salou dat puni. Reyliangmei khou Mister Namguipou Gaengmei, kaneimei khou Mister Lungcsu Panmei. Hei kanei khou rui ni kumna aniu swn cham dat puni, mi tei luai kani tw thei anei swmei Sophia pui khou rui ni aniu lat swn cham dat puni the. Meic guay ruina kumna chamdalouna bam pu o, reyliangmei khou Doctor Lune Pougaengmei, kamei ruina kaganv guangloulou puni. Pu khat swmei ruina, no, lupui hei, lupui tei hei tii patnimei ganv khou, kakhatloumei ganv khou mpeyna khang emotional sw khat piang salou e, kakhatlou e tw thei, neihlamei ni nai twna ni kumna bam khang e twna meic lung khou kumna kakhatlou e. Sei hei no lupui mi pat kani tina kamei hei, no lupui khang kadilou nimei lat zu ni nai bam khang the. Hei na ra manga lou ta kanimei, nowpouc pu kai khang ni kadilou nimei lat azu ni nai bam khang the. Guang bam gaymei guay khou kamei share lou nimei tuang lat azu nai bam kan the. Kakhang hei kumna kaganv tiilou puni the, kamei ruina kaganv tei guanglouloumei sw tw ni tho. Kamei ruina lou luailou kani tw thei ai ding thau dana twna sing kaikhunhmei piang hang ai sa palou kanmei tuang list khou tei naimei guay ruina mathangc mathangc swna kumna guanglouloumei sw kan di tho. Reyliangmei khou, aniu ta damcloumei, aniu tuang Kaipouc Poubauhmei Jisu Khrista ta daihna thuanc ku e, kalam kathu. Kamei rui pi tuang thouraeng hei, kahu nungc rui, kamei rui chamdaloumei tuang, kamei rui suaihiamloumei tei nai bam khwan the twmei hei. Asat makmei hu hang tei, kaikhunhmei realize swmei tuang the. Hei hei Ravguangc tuang suaihiam, Ravguangc tuang planning hei nai bam khwan the twmei hei. Kaikhunhmei rui thay pumei ganv khou Ravguangc ta daihna thuanc ku pi tuang the. Khatni, nzianmei nunc guayna, sei hei guanglouna bammei tinmei mpeyna nai the. Kandih ram khou kalala, zai rui thadingmei ganv khou sa kamei tu kumna. nzian nimei tuang riangluai, nzian nimei tuang kaikhunc, nzian nimei tuang mpeyna nai bammei tuang program hei, azuh hei, nsei tingmik kahak hei, mpeyna nai the. Ai ni card mpeyna phang the. Kumhbi zaeng khou ruina, tu kumh puni cho twmei hei, lungning khou kakhatna bam mak khwan the. Kummei tiki nsei hei, gaymei raumei khou guanglouna bammei, nzianmei, pui nei swmei nunc, puchei swmei nunc, apou anei swmei nunc, khatni, tabui san cho kaikhunhmei ta lungsuna bammei nzianmei nunc guayna, nangniw kaganv rey patlouna bam bammei kahak hei, baihmei azuh nai bam sini, hei pi tuang kaikhunc tei thu, ai nzian e twmei lianlou pi tuang the twna ai chaklou e. Kummei zaeng khou ruina, kukmei azuh nai bam sini, tat mak tu nuh makmei azuh nai bam sini, kamung karaeng azuh hei raenglou bam sini, Ravguangc rui nuhloumei tuang twna sa ra khou, Ravguangc rui nuhloumei tuang kaikhunc, hei pi tuang program launa hei, hei khou hei ai guang mak nuh mak khe twna nzianmei nunc guayna tuang huayneymei le kazauna taguanglouna bammei tuang phay kamv kahak ta, kaikhunhmei tuang kaimou khou nang tuang suaihiammei tuang phay kamv ta guang baloumei hei kaikhunhmei khang thu, mpeyna overjoy swmei tuang, mpeyna sa ta ngam makmei tuang, mpeyna syan rui liu ne twna liu bam ngam lang nimei tuang phay kamv the twmei hei salou ni pi tuang the. Mpeyna thunc ku e. Kaikhunc ta lungsu changmei nunc ding the. Kaikhunhmei ta kungmei ups and down kathuic khou nzianna bammei nunc the twna ai chaklou e. Kummei zaeng khou rui nzianmei nunc guayna guanglouna bammei, kaganv rey patlouna bam bammei, tinmei ganv tei tei asut lana, kumna ka thei ramhbaihmei kaguay tei kaning the twlou lana guanglouna bammei nzianmei nunc guayna ta Kaipouc Khrista zaeng khou rui thunc ku pi tuang the. Nsei hei, hei pi tuang kaimou launa khou hei, karaeng kamung hei kasiamhlouna bam bammei hei, tabui tuang cho twna kakhan pumei ganv khou, ramhbaihmei ramh the, nzianmei nunc guayna nangniw tuang ravsuai tei kathay nthay patmei tuang the twmei salou ni pi tuang e. Kahu nungc, hei pi tuang kaimou khou hei ni, hei kummei tuang program hei ni, sin katup ra mak sini na thu, kadak kadak khou silou e. Kummei ganv khou, nsei hei ni, nai dana bam bammei lungc khou nsei thu, na khat ta thu lou guangmei tuang kaduan hei nai bam khwan the. Kumna tiki nsei thu, akai tii ta ni the twmei hei, akai tuang program hei naina bam bammei tuang khou tei, program khou tei, tiguang thuilou khang guanglouna bammei nzianmei nunc guayna tei, sei hei nang tuang ravsuai tei, nang rui huayneylou bammei tei, hei pi tuang kaikhunc khang, o ai, atuang ravsuai khou kalumlouna bam nin de twna kalumlouna bam bammei tuang nang tuang ravsuai tei, kaikhunhmei rui na thay tina ramh mak khe, kaikhunhmei rui na ngam tina ramh mak khe, kaikhunhmei rui na ramh thay tina ramh mak khe, ramh thay bammei tuang kaikhunc rui, hei kummei tuang karaeng kamung, hei kummei tuang cho twna ni bam nuh e. Kummei tiki, nang rui na nzian kung kadanna huayneylouna bammei tei, nsei thu kapuang puang pana kathay nthayna bam thi ke twmei tei, maturity tei tanglouna bam bammei tuang kathay the twmei tuang the. Nzianmei nunc guayna, Kaipouc Khrista zanc khou rui nangniw khou ni duan gay man gaymei suaihiam pumei ta laatowna bammei sw padiu twmei tei, kaikhunhmei zat hang rui salou ni pi tuang the. Anapui Florence twna kau bammei hei nangniw thayna bam khou ni nuh e, thay mak ngam ni bam khou ni nuh e, kalam khou thu alauna swna kamei lungc thau the. Kaikhunc khou hei pi tuang bam khou hei tarat taruina ups and down mpeyna kamei ni lungc a bam bam khwan the. Kummei ganv khou, kamei ni galau swna, lairik laisu nchamc lana, tanna bam bammei ganv khou tei, o, tabui kum param cho twna nzianmei nunc guayna rana huayney khou louna bam bammei tei, kamei tau thu, tabui sa ni chu mapung phana, tampi duanna, tampi duanmei tuang karaeng kamung tei guang tangclouna bam bammei kahak hei ni, nang tuang nzianmei nunc guayna tuang ravsuai tei the. Nchamc cheiloumei puan khou rui ding the. Hei hei, kungmei tuang naina bammei ganv khou, kumna ka thei, tabui tuang cho kamei guang tangcloumei tuang nai bammei ganv khou tei nangniw rui nchamc cheilou the. Chaengluan khou bam puni e, alung nang kumna lungc nimei tuang the twmei hei nangniw rui nchamc cheilou tipui paan khou rui nsei tuang phey ding hei guang ding tangmei tuang e twmei tei nzianmei guayna tei, nzianmei guayna tei thunc kumei tuang latkaeng hei salou ni pi tuang the. Kamei hei ni alau swna lung e, mpeyna ramh thay makmei na swna, ramh thay makmei kaikhunc khou lungc pat tipui zaeng khou ruina, ramh thay mak ni mpeyna lung the. Kummei tiki thu, Ravguangc rui, khatni nzianmei nunc guayna tuang rui, ravsuai tei, Ravguangc rui dawloupui paan khou rui, asei tuang phi bam hei guang takmei tuang the. Hei bi tuang, hei katuang church tuang pastors, deacons nunc, khatni leaders nunc azuh nai e. Khatni katuang church tuang phuamling tuang, kalakpeipu swna bammei nunc, khatni chabuan swna bammei tuang phuam azuh guayna, kumna ka thei Sunday school tuang field khou tei kamei, hei bi tuang area khou tei bam bammei tuang khuang ganv khou ta nganvna, nzianmei nunc guayna, nangniw rui na, kakum kariulouna, katan chamcheilouna bam bammei tuang, phayding paan khou rui na kamei hei ni kumna, asei hei guang ding tawmei tuang ning the, twna kaikhunmei rui na, nangniw rui nzianlouna bammei tuang kahak tei ningtowlou the, mpeyna thuanc kupui tuang the. Hei na ram mak e, kapouc kanei swmei, khatni kata thaylou, howloumei nzianmei nunc guayna rui na ni, katei hei ni, aluna nang kumna lung ning the, twmei hei. Nangniw rui na kasiamh kapuilouna, katei hei, nchamcheilouna, huayney nkhoulouna, guaymei tuang chaeng tei, dinclouna bam bampui paan khou rui, kamei hei ni, hei pi tuang phayding hei guang takmei tuang ding the, mpeyna thuanc ku the, twmei tei, salou ni pi tuang the. Hei na ram kakhang ni, constantly huayneylouna bammei ministry, Living Word Ministry hei ni, mpeyna huayney khoulou the. Heikumna prayer warrior nunc guay rui ni, hapta pum, khatni bu pum hei fasting loulouna, taguanna bam bammei tuang phayding tei ni, naina bammei paan khou rui ni, kamei ni, hei pi tuang phayding hei guang ding takmei tuang ding e, twmei hei, kaikhunmei rui na acknowledge loulou bampui tuang the. Mpeyna thuanc ku e, kumlana kamei, gaymei thu kamei ni kapaengc kazaeng hang ni, chabuan swna bammei ganv khou, alau swna bammei ganv khou tei, latrik laisun cham ta the. Kum bammei ganv khou tei nganvna, nzianmei nunc guayna rui na, huayney nkhouloumei paan khou rui. Si suaimei tuang nailou mak nga guayna, asei tuang khuang ganv kahak hei guang laa tawmei tuang e, twmei salou ni pi tuang e. Kata samei ganv khou tei ni, February tarik 5 nungc hei kalat hei saloupui tuang the, sei kum February tarik 5 nungc hei. Kummei ganv khou, kasaek rui sa e, tingkum khat rui nang tabui sw twna gap louna, saenglang e hei thu, meic riak rap mak e twmei hei ni sana bam e. Kalam kiu thu, ta hu guang dung a bam gaymei guay thu, ganv thay rana the. Kummei zaeng rui na, sa bam sin thay bam kan e, kummei tiki thu, nangniw gap lou du ding the, twna ni salou the. Hei kummei tuang kalak kalu salou e the, tabui sa ni chu, rari rui sini na, how mam am tuang si naimei tuang de, twmei hei ni, hei tei nganvna ni, sa louna bam e. Kummei tiki, alungning khou ning e, Ravguangc khou hei neilou ti the. God will take care. Twna ai alungning khou ningloupui tuang the. Ravguangc na kadanlou company de. Twna mi lungning khou ninglouna. Tagunna bam khwan the. Kaganv hei ai ni alungning khou mpeyna dusina nai di e. February tarik 5 khou salou ramei tei. Tingkum sansaeng December hang karunc kei timei zaeng rui kaganv mpeyna nai di e twna ai ni amu sui sina kaganv tingsaeng sina bam bam khwan the. Kaganv nai de, nai de twmei preparation hei, akhang hei mpeyna relax swmei tuang. Tathun tathimei tuang khat sin nailou mak nga. Relax sw hakna, hei pi tuang duration hei taguanna bam khwan the. Kum bammei ganv khou tei, thay mak liang a tw ni tan the. Thay mak liang a, mi daeng khou pui tuang khuang ganv hei guang ding bam rap twmei ganv khou ni, ai ni aluang khou mai the. Ai, sei thu kaganv hei guang pati ke twmei hei ai ninglou the. Dilou nungc ta nganvna, gingo nunc guang a bam bammei ganv khou, o kaganv hei guang tibi zat the twmei hei, ai ni ninglouna bam khwan the. Kaganv dusi nai de, ram guayna khang space mpeyna nai e twna ning a bammei tei, dilou nungc guang rammei ganv khou, mpeyna, akhang, ta thu, kaganv hei rau si pati ke twmei hei ninglou the. Kum bam bammei ganv khou, Ravguangc khou hei neilou the. Nzianmei nunc guayna rui hei nei khoulouna bam the. Kummei zaeng khou rui na, hei pi tuang karaeng kamung khou. Nzianmei guay guanglou nimei hei, kaikhunmei ta. Bu nei gaanvchuangc rui sau bam san. Kaipouc Ravguangc rui kamei nunc ta lou khang guang ta mak san hei, kaikhunmei thei khou ding bam nimei nunc the twmei hei, ai laalouna. Nzianmei nunc guayna rui. Kaikhun ta lungsu kadanna, kungmei tuang azuh guayna, program mpeyna na, gay ranvmei tuang program mpeyna naina bam e. Kummei tiki, Hei pi tuang kaimou launa khou hei ai ni guanglou lana kadam hei atuang ravsuai hei kalumlou ra ni de twna guanglouna bammei nzianmei nunc guayna ti hei Ravguangc rui suaihiamloumei sw kan di tho twmei salou ni pi tuang the. Florence tuang panty hei chabuan chanu tuang panty hei luai zai kan puni the. Kummei ki thu kamei kam khou di nimei hei mpeyna naina bammei the. Ai lwm e, apou kai. Kaniw hei rav ta thaymei kai, kumna ka thei, Ravguangc khou lwm tipmei kai sw pi zaeng khou rui na, anu apui hei chui mak cho mak bam sini, kakhou guang tak mak bam sini, kumna ka thei katuang shortcoming alau sw pi zaeng khou rui na shortcoming mpeyna tabui sa ni chu, guang tak makmei tuang, ning guang tak makmei nai bam nang pu sini, kasiamh karuailou guay nimei, kasiamh karuailou nuh ramei, apou kai kakhun rui na katatlouna bam company the twmei ai ninglou dat pumei ganv khou alungning khou mpeyna zaeng sw e. Kummei zaeng khou rui na ai December kani guang bam kan di tho, kamung karaeng tuang katingmei kani guang bam kan di tho twmei hei alungning khou hei hei kathan swna padatmei tuang the. Kummei ganv khou nzianmei nunc guayna rui sa ni huayneylou pumei ganv khou kamei rui apou kai khou kam gut pumei ganv khou suaihiammei tuang phay kam tei sana bammei kumna, Genesis khou salouna bammei kumna, Rebecca tuang panty khou salouna bammei kumna, kamei hei ni maansei aching achingpui kani lungc a bam pung e twmei lung guay the. Nzianmei nunc guayna sei hei pou kai tini mpeyna thunc ku pi tuang the, ramh thay makmei na ti hei amei akhang lou ni the twna, akai khang lou ram ni the twna guanglouna bammei nzianmei pou kai tini mpeyna thunc ku pi tuang the. Sinmeipu rui na sin chuyna sin rap pi thei, khulai tu mpeyna guay company the twmei ai tu lwm guay the. Kalang bu thu guay lung guay chingkhiu kumna ka thei tabui tabui tei aniu expectation mak e. Kummei ki thu rav ta thaymei twmei tuang, ravchaptatmei tuang kaikhunc khou handover swlou nimei twmei hei akhang tu mpeyna lungning khou zu zumei nai pi tuang the. Kummei zaeng khou rui na pou kai rui ni sin chuyna sinna bam company the, guang tak makmei zu guay nai bamna bam sini, kumna ka thei nangniw rui na o hei la tei kum salou nimei tuang di ki, sei hei kumna ti tu ti zanglou nimei tuang di ki, o kumna kamei rui na kasiamh karuailou nimei tuang di ki twmei hei guang tak makmei hei mpeyna ni nai bam khou ni nuh e. Kalang bu thu kaikhunc khou ni katei hei ni nchammei tuang duration hei nai ram mak khe. Alauna ganv khou thu khu kuna bam e, school kani kuna bam e. Kummei tiki thu kamei ni khou hei kalang khat luailou lana, kapaeng hang ta lana college ku ta kamei hei kaganv gayna ta the. Hei na ram mak ge, hei tei tabui tabui khou ni kamei malarek lei sun chamna training ni talou ta kamei zaeng khou rui na, ei nang kumna lung ni tei thu nang mei pum phamei tei hei nang chabuan chanu tei thu rav rui nuhloumei ganv khou nang tuang khuang ganv ni guang puni the twmei hei ni ncham chayna bam nimei tuang khuang ganv khou ni mpeyna kamei kapaeng rana ta the, sei luana rei katuang send off nai the tw twna kamei ma guang da rammei tuang the. Kummei zaeng khou rui na ncham chaymei tuang area hei ni, duration hei ni, time kaganv hei ni rau sina, space hei rau sina taw kalou ma bam bammei tuang the. Kummei zaeng khou rui na sei hei karaeng kamung the. Kummei ganv khou kapouc kapei swmei nunc, kapui swmei nunc, kanei nunc, kapei nunc guayna rui sei tuang karung kamung khou hei ni kamei taw kanimei tuang duan khou ni ncham chuyna nchamlou puni the twmei ni lwm guay the. Aniu tuang minister rui ni ncham chuyna nchamlou puni the twmei ni lwm guay the. Hei tei kaikhunmei ram cham di the twmei tei nzianmei nunc guayna khou salou ni pi tuang the. Kaganv hei ni moderator rui ni duina so twmei zaeng khou rui na saeng rap khang kani salou ni thi chau ki thu, kaganv hei aswt ra timei twmei khang ti tang nang mai the, kum bam sini na thu. Meic gaymei rui na kakhang chamlou zimei, kakhang mphunlou zimei, oi nang kumna lung nin the, nang pou nang nei ka khou lungmei hei, hei kumna lung nina de de twmei hei lu ram thay makmei na ti hei sei hei kakhang thu suaihiammei tuang tingmik sw puni the twmei mei khang lwm gaymei mpeyna nai the. Nangniw daklou ri tho, nsei thu o kaning the twlou ri tho, nsei hei nang guanglouna bammei kahak hei mei nowpui ram thay makmei na ti hei katuang chaengluan khang kamei kakam akhat, kakam kathanna kam gut punimei tuang, phay khuat akhat hei ku punimei tuang Chaeng kam hei tagut ni bi zaeng khou rui na hei tuang duan khang hei huayney chuyna huayneylou, ncham chuyna nchamlouna huayney chuyna huayneylouna pu tho twmei salou ni pi tuang the. Aniu hei tuang program luailouna bam sini, hei katuang kamung hei luailou mak khe. Kaikhunmei rui na khou hei kaganv chuamei ganv khou Monday khou ni bam nuh the, Tuesday khou ni bam nuh the. Aniu ni now suan khang ta kai puni e. Kummei zaeng khou rui na nzianmei nunc guayna nangniw guanglouna bammei tuang khang ganv kahak khou huayney ranvna, huayney chuyna huayneylou pu. Nangniw tuang ravsuai tu rui aniu tei hei Silchar phungc kailou nimei tuang di the. Nangniw tuang ravsuai tu rui aniu ta Silchar hang rui na hei kai khou gayna phungc guanglou dat nimei tuang di the. Nzianmei nunc guayna nangniw rui na huayneylou puni the twmei howlou pumei ganv khou, thaylou pumei ganv khou mpeyna mei lung gaymei, mei duh daihmei tuang, mei khang neihloumei mpeyna nai the twmei tei salou ni pi tuang the. Kumlana mei napui hei ni kakhang kage naimei tuang, kamei ni kaikhunmei rui na ramh baihmei salou ta khang thay mak khe. Kummei tiki thu nsai hei banner khou hei louna bam bammei tuang lat bam kahak hei kaikhunmei tuang ncham cheimei tuang duration hei rau ramei zaeng khou rui hei pi tuang Bible chiamei hei phungc ata kandi tho twna salou pi tuang the. Hei ki thu number tuang 6, 24 khatni 25 ta Ravguangc rui kaikhunmei rui nchamlou bam mak sini Ravguangc rui nang ta nchamlou puni tho. Ravguangc rui nang kazauh pan gualou puni tho. Ravguangc rui nang ta suaihiamlou puni tho de twmei latkaeng hei salou pi tuang the. Hei pi tuang banner tuang Bible chiam khou hei mpeyna gaymei hei ai zauc pumei ganv khou nai e. Kummei tiki thu kaikhunmei rui na ncham chei lana, heikumna nang ta tu mei mapung phamei di the, nang kumna lungc nin the, mei pou nang mimei tuang nai pi the thu, nang tian nang mi sw pui the thu, heikumna nang lungc nin the de twmei thu duration hei rau ramei thu hei tuang Bible chiam hei hei rui na katuang kaikhunmei tuang suaihiam swna kamei ni phungc lana ta kamei sw kandi tho twna hei pi tuang Bible chiam hei tiilou pi tuang the. Kumlana Ravguangc rui na khaloumei sw puni tho, kachaeng kam khou Ravguangc rui na galoumei sw puni tho, Ravguangc baanc puam rui kaganv kathuic guangloumei sw puni tho, Ravguangc rui na taanvmei kathuic khou tei suaihiamloumei sw kandi tho. Joseph tuang panty khou kumna kamei rui lungcloumei bam kathuic khou tei suaihiam mpeyna lungc patlou the twna samei kumna Alu Florence ni kamei rui lungcloumei bam kathuic khou tei nang pou, kapouc kai khou guang lungc pumei ganv khou, kapouc kai kakhun khou suaihiam mpeyna lungc pat lungc nailouna Ravguangc ta thuanc kuna, o, gay ding e twna launa bammei tuang suaihiam kiu katuang panty khou loumei, laatowmei sw kandi tho twmei hei Pu Ravguangc, Nac Mpouh Jisu Khrista khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou rui salouna luailou kan the. Ravguangc hymdaihmei sw kandi tho, thuanc ku the. Kaganv hei guangna mathang mathang swna lou khang tiilou the tiki ai kaka khou ding hak dung thiat dat nimei zauc di e. Adjustment saek nai pi zaeng khou rui na, tau hei Word from the Bride Family tau kapu swmei rui na aniu khang lat hei salou kan the. Mathang khou aniu ryanzianmei Mister Gaisilung Gaengmei rui na salou dat puni, hei mathang khou tei nam kathumhmei khou anei Sophia pui rui na kaganvlou dat puni. Mi tei luai kani tu thei kapouc kai lat sa khou rui na Mister Namguipou Gaengmei, kaneimei khou Lungcsu Panmei, kanei rui na ni kumna guangloulou puni the. Kaganv tei mathang mathang swna kumna guangloulou puni. Reyliangmei swna, aniu ta damcloumeipu Ravguangc ta thuanc ku the. Kaneimei swna, asei mi na swmei Florence rui na katampi nai kanimei khou minister swloumei, akhatni zaylou pou swloumei nunc ta ni Khrista zanc khou thuanc kumei tuang e. Khui guang bammei pastor, deacon nunc, chabuan swmei nunc, officer nunc kaguay ta ni Ravguangc zanc khou daina thuanc ku the. Kumna kaganv rui tana bam tipi zaeng rui na, aniu kaganv tei hei sinchu zuina sinchu khang, taw hei moderator na sa bammei hei kumna sa ni tina the twna mi lung khou laalou e. Kummei tiki asei tingmik nga nai pi zaeng khou rui, meic na swmei khang, kaikhunc ruina sa pat bam nimei lat hei, meic lungc khou padikna nai e, kum sini, kaganv mak ge mak ge tw timei thu, meic lungc khou, tabui sa ni cho lungcgaymei kadanmei nai e. Kum bam khwan sini Ravguangc rui nduanglou puni. Ravguangc rui nduanglouna, aniu rui sa guang tang mak sini, nangpu nunc rui sa guang tang mak sini, Ravguangc rui samei, sa makmei latkaeng taram mak nga, nang ta nduanglouna tat puni twmei hei, meic lungc khou nai e. Ai rui sa diang a salou nimei thu, taw hei, nai bammei, nowpouc sw nimei, Newton, Silchar khou lawyer e tu e. Mipu ta kiu ni kalun ni how mak khe, katuang thiak ni takum cho twmei aniu thay mak ge tiki. Lwmmei thu, Florence, nang ta lwmmei zaeng khou rui, lwmmei kiu takumna lwm tu tiki, kakhei kaliak ni, kalun lung ni, ai rui kahaw na di the apu, twna samei khou tei, pu nunc rui nuhlou the. Nang ta lwmmei zaeng khou rui, alu ganv sw nimeipu ta ni lwm the. Nang rui nuh the twmei tei, nangpu kaniw ni nuhna tiipat pi tuang the. Asei hei, nangpouc ruina naina bammei tuang khwan e the. Kadiu gayna bam ni tuang e. Nangpui sw bammei, taw hei, Rachel ta ni, kapouc kai ta ni thuancku lana, kamei kadiu gayna bam nimei tuang the tiki, Ravguangc ruina panty tei laa kan the. Rachel kai kaikhunc ta ni thuancku the. Lui makmei, biu makmei kaikhunc khou guanglou lana, nang rui kaikhunhpui swna tamzan pi zaeng khou rui, nang nunc nai latpiuna, akhatni mi howna bammei tuang the twna, meic khang nang ta ni, akhatni nang tuang kaikhunc ta ni thuanckumei ndauhmei tuang the. Kumna asei hei, nangpouc ruina bam mak bam sini, nangpu nthanmei nunc rui thau ding na sa bammei hei, nang ruina munlou lana, nowthanpouc ruina kapu swna lungc puni the twmei the. Aniu rui sa guang tang dat ni twram mak khe, karam ryanra, karam neihla. Kamei rui kaganv kathuic, kapu kapui ta how nimei ganv khou nang ta how puni. Kapui kapu khou poulou nimei lat tei nang khou poulou puni the. Nang ruina sigay zauc lana, kanei tuang tampy hei talou bam punimei khang ta, nowthanpouc swna guang tangclouna, Newton ta how mak sini, nang ta howmei hei kakaipouc ta how the twna kadihlou pi tuang the. Kapu nunc rui mi nungc tei kadihmei hei mi baihmei khou kadih mak khe. Kaganv tei ni how mak khe, kapui kapu baihmei tei how mak khe tiki, nowthanpouc ai nai thi cho tw tina, kapui kapu nunc rui tiipat ni nungc tei, unan sinlou ding the twna kaikhunc thangc ni ravtanglou pung e twna ning e. Sangay e, meic tuang heikumhmei tuang alu ganv sw nimei, Silchar tuang lawyer swna court khou bam pumei ganv khou, aniu pupouc rui sa bammei kumna, meic na rui kumna the alu nunc rui duna mi tamei tho, napduamlou duna talou kumhmei tuang the. Napduam galouna tamei hei duna ta bam sini, lunghryanramei maeng a han guang a tuzang chamna, neihloumei bam kiu, aniu ruina Silchar kei e tu the. Ariu punimei khang ta nang ta thuancku pi tuang the. Kummei tiki, taw hei Namsuraengpouc ring chamna bammei tuang khwan e the. Asei hei nang thei khou ta sum swna, nang pou ni nang ta bam chamna bam e twmei nang loulou o. Kalam thu nang khang suaihiam tii bammei tei, nang pou rui kaganv kathuic ai nang ta zauc bam de de twna, nang thei khou katuang ningtow tuang ta suam rui nang ta bam chamlou bam the, nang san gay the. Heikumna taanc bammei tuang panty khou, nai bammei panty khou, nangniw tuang Sunday School Superintendent ta ni, nang pu rui sa kanmei tei kumna, kaganv kathuic ningtowna thuancku o. Kalam thu, nang ta maansei swna taloumei hei, Sunday School kalauna ganv khou nang tuang Superintendent, akhatni teaching staff ruina maansei khat swna kasiamhlou pi tuang the. Mathangc khou nangniw tuang pastor, nangniw tuang deacons, nang ruina Silchar bam bam sini ariu e tu the, arammei ta ariu e tu the. Asa apou le akai khou mata khatni sini gulou, achaibung gulou, apu gulou o, Mata khatna sini huayneylou o twna nang kaniw simrui sw khang kage naimei tei laatowmei tuang the. Nang ni, ai ni, ai nang pu thau sw bam sini katumna how ti makmei thu, ai thu kailuangc thang lung the, nangniw thu khui lung the. Nang pou rui na ring bammei tau kamei NCC tuang commander swna, ai college ku bammei ganv khou kamei kaina kadiloumei tei, asei ai ningtowmei nai. Mi kathu ta kumna tiki Lieutenant Colonel khou, Tamenglong High School tuang NCC nunc kai puni the. Commander hei kaima liang the twna salou o. Nang huna sauriu o tw puna Lieutenant Colonel ta ai kuna sauriulou the. Sauriumei ganv khou, o, Tamenglong tuang commander hei kaima liang ni, nang tabui thuang a cho puna, kamei hei apu lau the na sa the, o gay the. Kaniw khang duna kaimei zaeng khou rui bam gaymaimei bam tiilou o na sa the, hei ta thu nang lung gay na nge, twna kamei kaimei ganv khou, kamei rui sai riumei ganv khou Lieutenant Colonel rui na thay ndanna bammei kumna, Mister Kamaliang, come in, come in, come in, twna kamei kau lana, lagunna bam gaymei ni ti the, kata chakhwang swlou the kum twna, tapat datmei ganv khou, Kasilung le, aniu rui nangniw ta lat thau bammei hei, nangniw rui aniu latpiu bammei hei, nang kainac nunc guay ni zaeng ni khat thu nang latpiuna lungc puni de. Aniu maek bam sini nang nai ning hei cho, nangniw khou nang kainac nunc tan siloumei tuang e twloumei tei, asei hei kamei maek bam sini guang a ro tow datmei ganv khou, Namswrang phou ata kum kumlou tu ding e de twmei, ai mi kummei tuang program hei kamei rui saloumei lat tei, asei a ariu mak bammei tuang khwan e the, ai kata ningtow mak ni tuang khwan e. Heikummei tiki, asei ningtowmei hei, nang tuang program samei piumei, nang pui rui, nang pu rui, nang pu thau rui samei lat tei piumei zaeng khou rui, nang asei hei meic guayna rui Ravguangc hu khou nang ta chakhwang swna dungc a bammei tuang the. Nang khang rui kaganv rey pana bammei tuang the. Ning bammei tuang tang guay hei, Ravguangc rui ningmei panty khou, nang rui nthuihna lungc a puipu latpiumei zaeng khou rui, neihla zaeng gaymei phungc guang tina, Bible tuang commentator nunc rui sa bammei tei, Obedience brings blessing, but disobedience brings punishment. Samei piumei hei suaihiam laa taw e tiki, samei piu makmei tei thu, ryanramei khou kai the twmei tei, asei hei nang sa tina, duna ta bam ni, anana lungc bam ni, apu nai e, Ravguangc nai e, nang ning pi zaeng khou rui, asei hei mi guay rui nang ta chakhwang swna dungclou pi tuang the. Akai kaikhunc ni biumei kaikhunc ramh mak ge. Charuangc khou zazaina nthuihmei tuang taanv ta ngammei kaikhunc ramh mak ge. Hei suan khou rui na, taw hei puipu nunc rui mpat zayna mpatlou ti pi zaeng khou rui, taw hei akai hei kapham kumna lungc the. Ningtow pumei ganv khou nang pu kaniw rui, nang pou kaniw rui lungc bammei ganv tuang tei kakhanh pui the, mi khang mikdui pat e. Kalam thu takumna tiki, chana ganv thumh, kaniw rui chwnchamhna lungc kanmei, kaluang thang bammei chana nunc ni chwnchamhna lungc bammei, akhatni kage naimei tuang tei taanv taanc pw khou kaniw rui chang hu luna taanc bammei tuang guay ta luai tina, taw thu, nruai rui kanac ta gumna bammei ganv khou mouc rui kaipuanc kan tina, kanac nunc galou tina kasiamna, tabui khou ziplou ni, tabui khou tulou ni, tabui khou bam ni cho twmei tei kumna akai tuang condition ni kai the. Kummei tiki nang rui puipu latpiumei zaeng khou rui mpeyna nang ta thuanc ku the. Meic lu ganv sw nimei ni, sasuan bammei kai swna nkammei kai the tu e. Aniu pupouc rui sa e, nkammei kai hei ningting e, hei e, thay e. Aniu kinna ramh e sa guangmei hei, nkammei kai ta thuanc kuna bam khwan e, nkammei kai tuang, nkammei kai rui mi tuang alu ganv sw pumei ganv khou, nang rui kahawmei tei Ravguangc rui tiilou pwkhou, kalam thu nang pui nang pu latpiu, nang tuang pastor latpiu, nang tuang leader guay latpiu pi zaeng khou rui nang asei hei nasuan paeng dungc puni the. Mi zaeng khou rui nang pou kai rui kahawmei, Mpouh puanna kahaw e twna nang guang lung sa pat kan ni thei, mpouh puanmei sw kan diu. Heikumna alu kahaw de, akai tho tu thei, alu puanmei sw kan diu twna, asei nang pu thau rui na, nang khang suaihiam tii pi tuang the. Kumna kaganv rui mak khe, mi lungning khou ravtowlou nina, satowlou nina ning bam sini, kaganv rui na, meic ta nuhlou ti makmei thu, heikumna meic lat sa hei kumna salou the. Kumna ki meic rui sa guang tang makmei tei, Ravguangc rui tii nthuiloumei sw kan diu. Satowmei tei, kathay nthaymei sw kan diu. Kapouc kaiguay ta ni, taw Rachel kaiguay ta ni, kapui kaiguay ta ni, thuanc ku pi tuang the. Heikumna dungc bammei, na swmei latpiumei, Rachel, na alu swna, nang lune puna alu swna puan patmei. Asei hei, meic guayna ta kaima khou, kabai guang lana, ai atian ami nai puni the. Akhang suaihiam neilou e tu suai mak nga ai ni, alun nung hei ravchap tana, apu apouc rui lungcloumei ti kumna, apu rui lungcloumei kumna, atuang kaikhunc ni ni lungc pana, ai ni Zeliangrongmei khou, apu zanc din, apouc zanc din, akai kaikhunc din, meic guayna ta zay karuimeipui sw ni twna, ning a kan thaumeipui sw tho twna, mi guayna hei salouna luaimei sw kan ni he. Sai hei, Ravguangc zauzian khou rui, heikumhmei tuang program hei, akai khang sintaw e. Akai hei mansei ni gayna lungc pat de, Ravguangc zauzian khou rui. Tumei ni, nguaymei ni, lungc kingkiuna ni lungc de. Kummei chauki, lungc kingkiuna lungc bam sini, nowkau nowloumei ganv khou hei, Ravguangc tuang nthanmei now suan suanna, mina nowkauna twmei hei mpeyna rau e. Mpeyna rau e, Ravguangc lat piu thay makmei kaikhunc e. Kummei chauki sai hei, mi na swmei, alu rui, kapui kapu lat piu, Ravguangc lat piuna, nthanmei panty khou lungc a, nthanmei tuang now suan suan khang, heikumhmei panty lungctawna bammei hei, mpeyna neilou e, mpeyna nac ta ni thuanc ku e. Kumna, ramhkhana sini, aniu rui nang khang kadilou khang ni mak ge. Ncham tailou thay mak ge, kummei chauki ho, Ravguangc rui nang ta nchamlou puni de. Ravguangc rui nang ta kadalou puni de. Nang pui nang pu pam galouna ta bam sini, nang pouc nang nai ta nang pui nang pu swna, nang lungc ta nin the. Ravguangc zauzian lou tawmeipui swna, lungcchuina lungc ta tho twmei tei, masalou nimei tuang the kaganv tei, mpeyna tinna sa bam e kum zaeng khou rui. Ai latgayna sa khang mpeyna nai de tiki ho, sa mak khe. Kumna Bible bam akhatna khatna khang poulou puni. Sam 45 khou tei, Guangc tuang nowpei le, ai samei hei nking o, nangmei nunc akhatni nang riang nang luai guay ta amuh o, amuhlou o. Nang lun nang cha rui guangc ta tii kahaw puni e. Kamei nang kaipouc e, kumna nang kalat piu nina e. Phu la kaeng hei kumna salou nimei tuang e, Bible khou saloumei ta. Nang riang nang luai guay ta amuh o. Mi panimeipui khou, nang riang nang luai ta amuh o na sa bammei hei, tabui tuang lat cho? Kumna mi riangmei luai ta amuhna lung ni, meipui meipu ta kumna amuhna lung ni cho? Kalam khat Ravguangc rui mi tuang Bible bammei sam tuang de. Nang kai khou lungc bammei lwnlung, nang pui nang pu pam khou lungc bammei lwnlung, hei guay ta amuh o tw tuang de. Mi rammei kai kamv kumei ganv khou, nang ganv kai tuang lwnlung ta nang kathay ni the. Aganv kai hei, heikumhmei kai kha bu la, heikumhmei ganv tu ni bu la, heikumhmei nap tu ni bu la, heikumhmei tuang kheiliak khou lungcmei ta lou ni bu la twmei ta, nang guang rey rap tu khou rui nang ganv kai tuang lwnlung ta nang study sw khang kage nai e. Kumna, mi ganv kai khou lungcmei khou, kaganv kai thei luai luai thaymei ta, mi thaymei kau he, mi thaymei kau the, katuang lwnlung, kakai lwnlung ta kaganv kai khou phungc guang ni tw di the thu, mi thay makmei pui sw pun the, lungcham makmei kaikhunc khou phungc guang puni the. Kalam ho, nang ganv kai thu nang tuang lwnlung ta guang lungc a, akai khou lungc louna nang ta kau tu ram e. Twmei mihmei hei, mi rammei nganvmei kai, aganv kai lwnlung khou ta lungc khang, kaganv kai pumc sw khang Ravguangc rui damclou tuang the twmei aniu guay tei hei. Kumna, mi ganv kai khou, mi ganv kai thiak, kakai rui lou nimei ta, lungc thaymei ta, mi thaymei kau the. Niw Zeliangrongmei ni, mi thaymei kau the. Kaganv kai thiak luai thay makmei thu, mi thay makmei kau the. Mi rammei kai ta sw, twmei sw ni cho sw tam ravmei ni. Kaganv kai ningmei khou lungc timei ka the thu, kaganv kai rui kamauh ta tei pian ni tram khe. Kumna kaikhunc khou ta tam ravmei twmei ta kumna guang tuang the. Ntumei guaymei rui suri kai mi di re, ntumei simei rui na suri kai mi phou e twmei apu apou lat kumna nai tuang the. Kumna, ntumei aniu guay, mi ganv kai khou guang lungc a, lungcchuina lungcmei ta suaihiam the. Twmei thu akai ta akai sw tan tam mak khe, mi rammei kai ta akai sw khang Ravguangc rui damclouna aniu khou kumna lungc tuang the. Zaeng khou rui lu ta, bala sa khang mak e. Nang pui nang pu kai lungcmei lwnlung ta amuhna nang tat tho twmei ni Bible lat the. Nang khang hei tuang Bible bam hei pouloumei tuang the. Tana, Ravguangc tuang suaihiam gayna phungc guangmei pui swna lungc ta ro. Kumna, akai lwnlung tho, mi rammei kai kum mak ge, mi rammei kai kumna akai ravchap tana ni lungc thay mak ge, mi rammei zau swna ni lungc thaymei kai rap mak ge. Kum e tiki nang Ravguangc rui nang tan duanglouna, Ravguangc rui ningmei ta, Ravguangc rui chwnmei ta, nang phungc a ta re tha. Akaimei guayna zau, Ravguangc zau, tikauna lungc puni he. Nang ganv kai thei luan zatna lungc tho. Mi ganv kai thei luan zatna lungc thaymei ntumei, mi thaymei the twmei point dai liangmei the lu. Kumna nang ganv kai khou lou, nang nai ta nang pui swna lungc ni the. Nai nunc ni, kathunc kamauh ta kanac swna lungc pwkhou, kaikhunc tei guay diang tuang the. Amauh de twna ning e tha, kaikhunc na guang tang lak ge, thunmauh kakhou ni. Tiki kamauh rui na ni, kanai ta kapui swna lungning ta naina lungc khang, kapui rui na ni, kanai rui na ni, kamauh ta hei kanac swna lungning kata louna lungc pwkhou, kaikhunc tan chumzaekna lungc puni, kakhat tan zianna lungc puni, kakhat ta chakhwang swna lungc puni the. Heikumhmei lwnlung ta phungc a nang lungc ta tho twmei ta lu khou kadi lam tuang the. Kaganv mak ge ni kum zaeng khou hei lang khou asoulang hei thungc ku he. Nunc the. Mpeyna thuanc ku e, zanmei taw. Lawrence. Ai thu mi pung ana si ning mak ge. thiam hak bam kan tuang tiki kumna apung phana mimei ganv ta tangc tipu the. Mi khang program swlou bammei mpeyna thuanc ku e. Pou kai now la nimei kai ding guang bam dai. Nkai se guang lam mak nga nina. Now than bam tu ni thay mak aniu thu. Kapouc kai aniu hei ni. Now than bam tu ni thay mak ge, tiki. Senom nungc nang lat pat sa ni nai de, twna Florence pu rui pana dinclou puna. Ngaymei ni thakumhmei cho twmei aniu thay mak khe, tiki thu. Aniu thay diang bammei kai dat bu e. Reverend Chunglin twmei hei anei ganv the. Apouc the. Ati hei Khrista khou tina puan thatlamei pu e. Simpaengmei Bible class khang kaw tuang. Kum ganv khou Khrista ta laa towmei khou baanzay thau tho twbu ani kazauh lana mi khou tei. Aringh bam thay nthan thiang a katuang message ka ai laalou pu e. Apouc ni e. Mpeyna thuanc ku e. Heikumhmei Pou Chunglin tow de the ni kamei Florence guang nimei hei. Katow now sw nimei hei. Lu Florence kasan gay rui ning e. Apouc kai nunc hei aniu le khiu giang giang guangmei kai the. Tizi rammei kai the. Nai mak sin tii ram nuh tuang de tiki tu howmei riak ni. Nai bam tina khwang the. Kumna maansei kakau guayna sw bam tini chaukai puni ne pingmei da la khwang e tiki. Aniu tini tii thaylou mak khe. Kumna mi hei latluailouna tiipat khang swmei nungc hei kumna ata kawtowloumei thuanc ku e. Ai hei kapouc kadam kaneimei asai kaima liang kanei, anei kaisungpui liu hei tampui tampu guang tina ni. Niw kakhatnamei de. Tiki kapui biak thu rui anei kaisungpui liu biak thu rui na ai kakaina de tina. Kapouc kaneimei the ai hei. Kaneimei dam ra nuh tuang e. Akhatnamei dam ra kani the. Kumna anei kanei tow rui na nowpu sw ni tuang e sei hei. Anei aning a Pou Chunglin now tei. Ningguang liu tu e. Mi ti anei kanei, anei kaisungpui liu kanei swan rey e na. Apouc Zilakpou, apey Luni Ziliu. Kanei khou rui keymei, alu nei tei. Mi tow nei rui na tow hei tampy duan ni ni tuang. Hei thaylou mak ni cha mak guay nangniw ni. Thaylou ni na oi. Hei thay khang kage nai na. Kumna, Doctor Luni pari pasa ra pw khou. Ai, mi hei. Guay. Mpouh alu nei thu, nowpu sw nuhmei tan khi the. Kumna ki pey tow nei thu, swzi pi tuang the, chaphum chaki the. Tibiu rap ding the twna kumna. Ai mi nunc tei recommend swlou the. Kumna sei akhang taanv tin hak e. Ai rui kalum bammeipu. Akai daeng khou bammei. Ana nkhiumei guanglungmei kai khou. Assistant Commandant pat tuang. Asei Thanksgiving tuang program swna bammei na. Ata kawlou rey the. Tiki, Luni pu rui na nang kapouc be sa mak tu nuh mak khe tu dat si. Thani ta khang nai. Major tei bam mak khe si. Major ga guanglung. Katuang student tina, Assistant Commandant pan pu kiu. Kamei ta kan the. Apey Luni Ziliu kai nunc pui zaeng khou rui na mi tei kamei guangmei tuang e. How suangmei lu na pey hei. Hei kumna, akai tuang pari ni hei rap thaylouna ra bam tuang de pou kai. Kumna now tiipatmei tu, tiipatlou, luailou kan ding thila. La ta rap khang di the. Kumna sw di ka tho. Raclou ni kalang khat thu nai de. Akai pari ni raclou ni e, apouc Zilakpou hei. 1918 khou, Guinanglung khou rui na. Poumei pau rui na kata Christian convert swloumei pu e. Kamei government service sw lena, kapouc kai biak thu pi zaeng khou rui na. Government service sw lena, but sa rui na khui guang SDO sw pi ganv khou. Kamei Lambu ni sw the, Mohori ni sw the, kumna na, how suang thang tor ta pi ganv khou. Apey kau reymei tei, kungsaimei ri khou. Bang thu paguna ri, ping a pagu khou rui na, apey thei tina si. Kana mpouh akhat pualou e. Rampum sinang twna. Nganv pha pat sana, kamei tor ta kamei thei ta thei tina. Kamei guang ta lena, rey nung thu, kaisang khou bench mak e. Paan ni, howmei paan sawpui tuang. Mi khou tei katuang louksai dungc kai lana kap bammei tu e. Kumna kamei hei amei sw the. Kanow ni thei kan the. Khou ruina kana mpouh khat ni thei kan the. Kumna ganv khou amei swna kamei hei Lambuleng khou khui Tamenglong khang bam lana, but sap the tor ta bam ganv khou, how suang khou khum ngai dai naina ngaina lamp study bammei ding khou, but sap ruina, Zilakpou, mi pang khou nang now kada thu twna ta, British tuang order di thena ni. Mei kiu zauliang zauliang ke apey lu ni zil ti hei kahaw pu tei kabaanc tiang guang katun tuang ni ta. Kum ti khou thu, how suangmei apou kaina sa dat ngam mak, British rui now thanlou timei thu. Heikumna apey tei kaw lana, apou hei, hei bam khou tei lungc lana, kana alu azuh puatlou e, mpouh azuh puatlou e. Mi kik tei asei hei Florence guang pi tuang the. Mi kik hei suaihiam kik e. Ai salou ni e. 1918 khou zanc hi thau bammei twmei hei missionary ni guang mak ge. Kumna rui ki apoumei pak, ntai guang tuang Bell Party the holder, kamei retire sw lana, ai Khrista ta laatow the, William Pettigrew tuang message khou ruina, kamei preaching ta tuang. Mi ganv khou tei German ri tan ni tu e. Heikumna ganv khou, German ri ganv khou tei sibai nunc ta Caesar ta guan duak lana, guan nang luang kiam khou rui kamei zanc hi thau pu the. Kumna akai nunc hei Christian sw pat rey ti biang khou ruina, 1922 khou, 21 khou Christian sw the kai kau khou ruina, 22 khou, apu Tingthuipou, apui Guilingliu kanei holy marriage sw tuang se. Mi tuang holy marriage tu non-Christian tuang thiak kumna za the. Sadar Hill tuang association tuang superintendent rui pana holy marriage swlou tuang. Rey nung tuang holy marriage tu kalun thaymei ta. Kapui kapu rui kahaw the twmei ti tei, kapui kapu rui now ta, now than pou lang luna, now than tuang. Now than tuang. Now than pu khou hei, ntumei ni nuh the, ngaymei ni nuh the. Kum tina, nuhzih mei thei, now la nung hei, kaikham thak ra ni kumna thak pat re tu e. Kum bam sini, ntumei nunc tei, kapui kapu rui nuhlou mak khou tei, kapanty sumna lungckianglou thi se. Tian taw ganv tho, mi luai mi tian ni kumna mpey na e. Ni. Arammei karapou khat rui na, lambu khou kathan ni ta. Zalei, mipui tei kum bam bo, alei, mi luai mi tian ni kum bam tho, na sa ta. Aniu sa khou ni nai, nowkaw liang pangu, taanv da liang pangu. Ni, ntaw zau kum bam e, rey nung thu kum mak khe. Zau thay mak sini kapui kapu rui thanlou di thei, kham than duaimei tei ni. Nchangmei twna kham than thanlou lena. Kumna lungchumna lungmei tuang the. Lu Florence nang bhap ta khang naimei hei. Nang rui mi ta ni tuang da aniu mi ta ramei. Nang khang ngai ra bammei hei. Apey Dimualiu twmei hei. Syan patmei lu ta, kai kaw khou lung bam khou rui na. Phay saeng zay ni thumh ta tuang de syan pat kaimei ni. Kham than than lana laguanglou thine. Apey Dimualiu hei mpouh kanei pualouna. Ravpui nunc dina kapanty laa zai kan the tu e. Apou kaiguang thiuna katuang tangkiu daeng khou ding lana. Thingphaan phaana laguangmei mau e, zei sung num laguangmei mau e, kap e ta. Rey nung tuang pari e mi hei. Kum de lana akai Tambualiu twmei ni mi kai de mu e. Syan pat thang. Tau hei Lungba khou rui na lau khwan zip thap plup khuang 6 khou tat the. Tingzin khuang 6 khou tang e ta tan rui. Duak pui saeng e na ni. Kummei ki khiu giang giang e na. Christian na mak ge mei gang khou tei. Tau thu Christian ni the. Phone zuk hei tau tho. Meic lun ni how pui zuk the. Meic lun how mak nga. Kasu tang mak nga mi de, nowkaw de. Kachang mi swna mi lou e. Lu Florence. Nang kaipu lun nang thay bam nu aniu tu thay mak khe. Kummei ki anei taw the. Nang lungchui pi tei. Nang lungchui pi tei. Nang nei khwan ring khat si chu mak ge. Kai han guang zan mak ge. Akai ngamei kai hei. US ni mi lou du. Nigeriamei now ni swlou o. Marmei now ni taw Churachandpur tu mi lou e. Kukimei now ni taw hei nang nei mi lou bammei na. Thangan Surungmei now ni mi lou e. Khat si tang guang bam mak ge. Kaniw lungchui bam tina ni. Kaganv kai rui nzian bam tina ni, ramh khat thu nai themei khou tei, taanv guang makmei hei. Taw thu million charuk chanei kazanc chak dam khe tei. Asei Florence nang bhap ta khang nai e. Nang nei nunc, nang pey nunc, ramlung tei nang thay khang nai. Khristian ta, Khrista ta laatow makmei khou, mi suina mei kin thu taw thu, Khrista ta laatowpui zaeng khou rui mi suina mi khang nai. Ganv khat, now khat, luai the aniu guay. Theihmei rui tam mak san, now suanmei khou sakhi sw ding the. Seilou khwan e aniu tuang church khou, khwan ta sa khou now suan tang pat tuang a. Program gay the si zau hei. Chakan pat rui suri timei thu mi ni mi gay the, now now kau gay the, suri timei thu ni. Program ni gay the. Kumna sa ta bam khou ni peyna nai. Kumna di mi sui khang thu kage nai. Lu nang hei. Ai rui neih khat Dimapur ta bammei alu pui ti hei, akai ngammei kai now khang, Tamenglong lakei ni. Lakei bu ganv khou hei, apou kai, nkaimei kai, aziu rammei kai khou kai bang sw lou tuang. Mi kai khou ni now than pou khou now nsinlou lak e tu tuang se. Nang bai zay ta kan di ke timei nang khou tu tuang. Pastor sw nang than pou ngam tuang di ne, Jacob twna. Hei kiu kazauh haeng the. Nang kai kalingmei ganv dai khou thu tu e. Kading khou appointment ai la ra mak khou thina si. Abaanc khou pan sinloumei kiu. Atowpui hei kabaanc zung tam mak ge dui twna. Atowpui hei kaphay zung tam mak ge. Kamik suai mak ge. Ntaw hei nang khou sinlou puni the. Nang kai makua swna makua lou tho. Kaphay zung, kabaanc zung ta puni nang kai riu twpui zay na mi hei. Sei apou kai khou ni salou ni o. Ai mi chang thu kadi lak kho. Tiki thu tap tu tap ka mak khe. Kumpui zaeng khou rui na, Khristian akhat rui nowkawmei mi mei twmei hei, akhat tei luai the. Aniu hinzin mak khou ni mak ge. Reverend kai e, nang pou, nang pou pou hei. Theophil Mau ya. O, Theophil pastor de de ding e. Deacon ni. Ai, nang biluang thu tu pulak he. Aniu huay pastor kai ni agay du. Ni. Pastor kai ni agay du. Evangelist kai ni agay di. Baihmei tu thay mak kha di ka tho. Si luaimei lu khanmei nina ata lat salou twna sana. Lu nang ganv tu kummei cho tiki theologian nai twna sa. As nang biluang thu tu pulak khe na salou twna. Tu ni tu mak chang e ta. Ravchaptatmei kai guang kummei thu suaihiam de. Mi nang rui kada tu ra mak ge. Nang nei ta puan pat mak khou rui. Ravguangc rui sam suilou tang tina the. Aniu tuang leikai bang pigiri thang. Tangkhulmeipui Burma border tu rui duiluanmei karapou now guang sw bammei na. Ana kha try guna worship guna ralou e. Nang nei ta puan parap khou rui na sam suilou tang tin di ke, tu tiki. Thay mak ni the pou, twna. Hei thay mak dari thu. Lung suina lung thu. Sam suilou tin the, twna. Burma border khuimei guangmei ni ran hak ni. Ravguangc rui na kadaloumei twmei kummei tuang de, kummei zaeng khou rui na. Nang mi suina mi khang nai. Salou ni e. Abraham rui na Sara ti hei. Kamei hei nkhiumei ding e twna kaziuna piu e ta. Bible la dem e. Abraham rui na ni. Abraham rui na Sara ti hei. Akhang suang kamei suanmeipui ding e. Ata nzian changna kamei kakai adaeng guang tuang ding e twna. Kamei kadanna. Uina lung e ta. Kum khou Sara rui na Abraham ti apou bauhmei tu ta. Pastor kai nang kaipui rui nang ta apou bauhmei tu bang khou lak e. Ni, apou bauhmei twmei ni zauc nu. Kakhatlou tiamei e. Aniu now rui, aniu ganv ta apou bauhmei tu bang bo. Menglong khou lou kumna kum mak ga. Hang kakai zauc zang ba guang na. Seitaan a. Ni Seitaan ni guang dat pu the, twna kanow rui sa di ke. Ai Seitaan ta nang ravdawpui. Apou bauhmei sw ni phaan tei. Ni. Mi Seitaan ni guang dat pu san the di ke. Ai Seitaan ta nang ravdawpui. Christian kaikhunc twmei ti kum ni ram khe. Kasut thayna lung khang ge nai. Atawpui akhat ta, ataw now khang la da re. Aram dai luangmei ta. Apey dinc pat reyliu twmei hei aniu Christian sw mak khou, akai thangc mi keylou e ta. Pou kailu hei, risi kailu the. Karapei, akai khou lungc kianglou ta, mpouh kanei puanlouna kamei mak kan the tu e. Ai rui sa e, reception khou, alu nang lungc rau riu. Nang pey rui na mi tuang tampy duanloupui tuang e. Nang pey rui ramh baih ta kan se, nang rui mi tuang tampy guang suk tapui tuang e. Nang lungc rau riu. Nang tuang tampy sw lungc o, ai kadilou e na. Tau lungc sina lungc bam e. Tiki thu mi hei, apou kai rui na, ataw khou kadi ni thau e, tiki thu mi, nang ning sw tu da ti power silang de suai bini. Kai ngamei lu hei leina tu leina ni. Leina tu bau mak ka tu e. Ni thaylou tho. Hei tei nra zauc tho. Kumna, mi sw tei ngamei pui kum padi buai twmei ni pou kai ni thaylou lo. Pou kai ni thaylou khang ge na tuang. Tiki anei thu katsi kaguang mak na ni. Kamei ni lungcsuai kang e na ning e. Lu re. Nang ravchaptatmei pui sw lungc o. Nang lun ni gay e. Nang sa nang ruai ni gay e. Latrik ni hei bam khwang e. Kumna tiki lung riak twmei thu nai the. Howmei, aniu howmei riak hei. Howmei thu sing khou lungmei thu, taanv ranvna taanvmei zaeng khou rui, nap tu tang rap tu tei, kapou kanei khang, pou nai sui, twna chabuang puan tii pui riak the. Mi sing khou tuang riak e. Nzaeng thu kamam ni thay mak kha. Mi ni nang sw pi tei. Kumna tiki sa zaeng mak sini kata siamruai swlou kazimei tei sung kha ge nai. Kumna tu thei, apey kailu hei, apou kailu hei gay puni e tw puni e. Kumna, Assam bi hei kathiak tu bai mai. Ngamei kai, ngamei kai kabang ni bi zau. Kamei kai kabang the nang kai, nang khwang sui thay mak khe na kasing chang mak khe tu a. Sing ta bammei Tamenglong khou bammei li ni. Ngamei dun twmei pu kiu, kai bang phu pa la khe na, kamei kai khou bang ti bi za thi si. Aniu kai khatna ti ke na bang ra. Bang nang zanc tu kumna ngamei dun te. Ala la, nang kai tu thak ti di hoi twna sai ta se. Hei ni ni thaylou lou tho. Ai sit zai kai khou. Pou ding bung rui sai. Bang thiam pou. Hei nang kai ngamei kai thiu na sau na. Kum di bang thiam pou ra khang sa galou rap tuang ni. Salou timei tei ga lak na. Khuak tuang hei mi za tei. Hei tini sw lang nang e. Tiki thu akai thu. Reverend kai guang lungc puni. Evangelist kai guang lungc puni. Kummei zaeng khou ravchaptatna lungc tho twmei tuang latkaeng salou ni. Ravguangc ta ping a lungc o. Niamh a lungc o. Ravguangc khou bammei twmei ram guayna ngam tu rana lungc puni a lu le. Nang lun gaymei, nang lung ni gay nina the. Nang pumc luan gaymei, nang kheiziang ni gay nina the. Kummei lungc e thei, Ravguangc rui siamlou puni twmei tuang lat bammei salou ni pi tang e. Sa gay mak khwan the, koulou pu thu tei, thungc ku thi tei. Aniu ta dammei Ravguangc ta reyliumei khou thuanc ku e. Kaneimei khou nzianmei Alu Florence tuang send off tuang function khou minister swloumei, khatni nzianmei church tuang leader, puinei swmei, riangluaimei, poutow pumaek kaguay ta thuanc ku e. Kumna apou kai, Newton kai family guay ta ni kumna thuanc kulou e. Kumna sei hei kagayna kaguayna ta ai sa lak e tiki thu, khat kaneina, latkaeng khat kaneina salouna luai ni. Kumna sei Newton kai tuang pary hei kingmei ganv khou apou kai hei ramh thaymei kai the. Aniu tuang Christian ministry khou talou reymei worker pang khou sini kazanc naimei the apou kai hei. Kummei ganv khou apou kai tuang pary luan kingmei ganv khou meic towpui hei guang lung nimei khang ni meic duan man mai e. Kumna apou Chunglin, Chunglin twna Reverend Chunglin twmei hei kahu nungc rui na aniu puan pat mak khou rui na kaniw tuang panty hei Ravguangc tuang laupuk khou tan tanna guangmei maansei nunc the. Kumna kamei rui puanclou datmei tuang kikto guay ni taw thu Ravguangc tuang ministry khou lungclouna taw bam e. Theophil Kamei, mi hei ni Alu Florence Newton kapu the. Florence gaanv pu sw nimeipu Newton hei, Newton pu the. Kumna kamei ni taw church tuang ministry khou bam e. Hei zaeng khou ruina mpeyna nangniw ta thuanc kumei ndauh e. Heikumhmei ramh thay makmei meic na meic tow ta nangniw tuang thuanc bau khang swna lungclou ni na, kaulou ni twna guang asa bammei hei mpeyna kaman kumhmei puat di the. Thuanc ku chang e, kumna nangniw ruina ningchuilouna meic towpui Florence hei taw hei, chabuan panty ramh thay makmei panty di e tiki tu dungc thangc kakhwan ni chu makmei bam hang ruina kathuanc kabau khang laalou ni the twna guangmei hei, mpeyna Ravguangc zanc khou rui nangniw ta thuanc ku e. Kumna taw hei Florence gaanv sw nimei Newton kamei ta ni kamei pou bam mak bam khwan sini kata ni thuanc ku e. Mpeyna thuk khang a kamei ruina phuang bammei khang ti hei, aniw ruina kapou kai zaeng rui ni ramh khatna sini swlou dat ngammei tuang ni mak ge. Kummei ki thu thuanc ku e twmei lat hei na thu, salialou nina, nzianmei kai kaikhunc khatni kumna salou pu tuang the. Kumna pou kaniw rau ri mbai ta kan bam khwan sini, kaniw rui talou bammei tuang laupuk tei ntaw hei gay hakmei khou taw hei Cachar district khou ni taw thu gay hak nga kum patna bam e. Hei zaeng khou ruina pou kaniw ruina kaniw tuang vision, kaniw rui manloumei mang tei taw thu reality khou taw guang lung a, taw thu gay hak Christian sw patna ni taw bammei hei apou kaniw pan e twmei ta ni meic gayna thayna bam tuang de tiki salou lianlou pi tuang e. Kumna tap tapna sa kei kani the, lu Florence tuang panty hei ni, meic lung thu du thangc, aniu nduangmei lat khou sasui ta singdiu thangc twna sa e. Dungc nganvmei hang lungc tat nimei ni, kakhwan karing sw makmei hang lungc tat nimei khang ni mpeyna meic duan khou ranmei the. Makuatmei puipu ruina thu machei mapung pha thena makuat patlou the ki thu, lungc guang nimei family khou akum puni cho twmei hei meic duan man e. Mantaw ganv khou kabam kabam dungc nganv dungc nganv bam sina thu, now kau now loumei ni kumna kauna lungc bam timei thu, kakhwan ni thay mak, kalun ni thay mak, kariang ni thay mak tuang makmei guang lungc kariu ra twna mpeyna kungmei tuang ni nai e. Hei zaeng khou ruina alu Florence hei asei aniu pam khou rui tat pat bam khwan sini na thu, asei hei nzianmei nunc guay ruina kalum ni kalumlou pu de tiki thu, alu Florence tuang panty hei nangniw ruina kakuam kasuilouna makuat suina makuatlou mak ge tu thei ntaw thu, alau ni laupui zaeng khou rui kasiam suilou mak ge thei, lungmei luan hei katina guang tang lang nimei tuang nai e. Hei zaeng khou ruina nangniw ningmei ni tang chang pulak e kum sina thu, nangniw piu chuina piu lana, kaikhunc hei duanc chuina duanclouna, chaengzay ntulou pu o twmei latkaeng hei kumna advice tiilou nimei tuang e. Kumna kamei lungmei riak thu kaikhunc khou tumei tuang ta nimei thouc hei thaymei nunc ram mak ge taw hei. Lairik cham ta kan khou ruina chammei tuang lungc nimei riak ni thay mak khatna sini, kumna lungmei lulung hei kapham swna kumna lungc guang timei thu, kapui kapu ni nchamlou nak mak khe, kapou kapei nunc ni nchamlou dat nak mak khe. Kumna suti guang khou na kha kadak khat khat khatna bam twna kaniw tian mi kumna sw tan zut kanmei panty hei mpeyna nai the. Hei zaeng khou ruina asei hei lu Florence hei nangniw baanc khou tii patlou the, kumna tii patlou bammei hei nangniw ruina nangniw tow nac ni swna ni makuatlou nina di the. Nangniw thunc mauna ram khe, nangniw nac swna ni makuatlou tho twmei latkaeng hei ni kumna tiningtowlou ni the. Ram thay mak ge kamei hei laupui zaeng khou rui ncham chayna ni lungclou o, ta nimei riak ta ni, sa nimei riak ta ni, sa chuina sa lana chaengzay ntuloumei tei kumna lou nipui zaeng khou rui mi latkaeng hei ni kumna saloupui tuang the. Magay nimei chaeng khou duan guay hei katuang panty ta nangniw rui chaengzaylouna, lungc chuina lungc lana, singkhiuhmeipui swna ni lungc nganv ni bam khang nangniw ruina kasiam karuailou pu o twmei latkaeng hei kumna salou ni the. Masei hei lu Florence ta pat nimei hei ningloumei ganv khou heikumhmei lun rui thu, Ravguangc tuang laupuk khou bammei nunc, ministry, Ravguangc tuang ministry khou bammei kaikhunc khou guang lungc nimei twmei hei mpeyna kungsi the. Gingo ni guang puni, riangluaimei ni guang puni, kumna mi tuang taanv khou hei field khou mpeyna guangmei ganv khou kaniw siamruai ni sw ngam makmei tuang nganvna pat puni ni twmei meic duan manmei mpeyna nai e. Zaeng khou ruina kalulung hei nangniw ni thayloumei ta lou nimei zaeng khou ra, kumna ai nduina kumna salou tuang e. Masei hei, alu Florence hei, katuang tingkum ni gay hak ramei tingkum ram mak e, kummei ki thu, lungning khou kalung, kapumc lulung swna thu, maansei khat mapung phammei lulung khou swna mi thau nimei khou hei, mi gayna kalumlouna Ravguangc zanc khou rui, suai samlouna kata, suaihiamloumei tuang taanv tei kagayna talou suina talou pu o twmei latkaeng hei ni kumna salou ni the. Kumna alu Florence ni sei tat pat nimei chaengluan hei nang phay zat kamp pat lana, nang tuang lulung khou nang ruina lungclou nimei tuang kaikhunc khou tei guang lana, maansei rui khan latloumei pui sw mak nga, singkhiumei pui swna lungc o twmei hei nang pou kai azanc rui ni salou pi tuang the. Tingpuimei ruina lungc o, mbaanv thayna lungc kan diu twmei hei nang khang suaihiam tii pi tuang the. Lungc king kiuna mi tuang mbaanv kandih ram, dui nai san, mai nai san lungc bam nimei kandih khou hei, chunza nga neilouna panty rori gayna, singkhiumei pui swna lungc bam pu o twmei hei nang khang suaihiam nang pou kai zat thangc rui tii pi tuang the. Aniu kahu nungc ram khatna sini nangniw ta nzianmei tuang taanv talou mak ge ki thu nang kamp thau ni khou thu, zat kamp pat lana nang lungc guang nimei kai khou tei lungczuina lungclouna, nang ga nang nac kai riam zayna nang pou nang nai tuang siam rui swna, nang kai nang kik king a lungc a bam o twmei latkaeng hei kumna salou ni the. Sei tat pat nimei chaengluan hei, nang chaengluan hei neihla zaeng gaymei tuang chaengluan ni sw tho. Neihla zaeng gayna panty lungsing a lungc lana, maansei ching chingmei pui tuang panty khou lungc lana, simrui swmei tuang taanv khou Ravguangc tuang guang kandih khatni mbaanv guang kandih khou ni lungcching khiumei pui swna, panty lungsing a lungc a bam o twmei latkaeng hei nang khang nang pou kai zang rui suaihiamloumei tuang the. Mpeyna thuanc ku the, guang bam gaymei maansei kathuic khou ni suaihiam Ravguangc rui suaihiamloumei sw pu diu. Kumna guang bam gaymei kathuic khou ni Ravguangc ruina khoulouna, meic gayna khou mi tuang suaihiam tuang, blessing tuang suaihiam hei meic gayna lou towmei sw kan diu twna, ai mi tuang latkaeng hei duimei lat swna salouna luai kan ni the, meic gayna ta thuanc ku the. Now paipui, chamei pai, kakai piang ruina tau kapu swmei, kanei swmei, khatni kapouc swmei kaniw guay ruina kage nai rammei tuang lat tei sa chuina salou kan the, kaganv chana loulou khang tani thuanc ku e. Sei tuang program hei ntumei tuang program khatni ntumei kai ruina sa nimei ganv khou moderator apiang ruina kaganv hei lou chui la khang salou ra twna katina kaniw duan manmeina lat hei kumna sa kai kan the. Kaganv kalam thu tau hei nganvmei kai piang hang guang bammei nunc guay hei ni zauclou puki kaniw hei program hei kaganv chana lui tu thu kai han da nimei tuang lungning kani nai bammei ta zauclou nga how pat the. Kaniw rui swna ho akhou kumni na nu samei tuang ram ding e. Kaniw ta zauclou puki kaniw lungning ta how patmei tuang nai thena ai kaganv tei kumna sinchuimei khou twna salou din the. Kaniw ningmei ta ai talou mak thani ai ni Silchar pi hang ngin kai katup tu rama. Thai thang try kai dam ganv khou ganv tu simei rana ki da bam punimei ta ping ai. Kaganv hei kumna salou tina the, kai the, thuanc ku the, kaganv lou chuina loulou the. Kumna mathangc ta gut da khang sw khou, ntau hei aniu khang special song, nuh kaimei lu hei kumna aniu swn cham puni. Kalou tani program kahaw mak khou, lu guang ding a swanna bammeipui Miss Guililiu Gangmei, kamei hei mpeyna khang lu swan chuina swanna bammeipui e, kumna kakhou rani tau hei nuh kaimei lu tei aniu king cham dat puni, kamei kaganv hei guanglou lou puni tho. Hello, check. Nzianliangmei nang ta asei, aniu rui ntam puni the, tu e. Chulu swmei Florence kakai kakhun mei guay tuang khin swna ai swlou khang the. Nang duan rui nu makna, ntampui baan hamh pat ni the. Ri kanmei ganv na di, gay cho neihla chammei lu swan chammei. Nang ta aniu tam ni mak ge, kaganv katui bam cham ni e. San khou patmei katui na khou, chuzaengna lungmeipui sw o. Ravguangc hym ndauhna lung tho, aniu rui nang khou kadi e. Aniu guay ntam bam sini, Ravguangc rui chwnmei khou lung tho. Nang rui tatpui bam katui khou, Ravguangc rui duangloumei sw diu. Duan gaymeipui swna lung tho, Ravguangc rui suaihiamlou diu o. Lungsingmeipui swna lung tho, suaihiammei lat rui kadi e. Tuai gaymei tu sa lungc ta tho. Thuanc ku e Miss Lin, kamei rui na gaymei lu, aniu khang swn chuyna swloumei, karuh khou Ravguangc tuang suaihiamlou tawmei sw diu. Kumna mathangc khou aniu tagut da kho, tau hei words from the groom's family. Nganvmei kaipiang rui na aniu, kaniw khou rui na lat salou nimei ganv tei tiilou puni, kaniw khou rui na kaganv tau hei lungclouloumei sw kan ni tho. Reyliangmei khou, aniu ta damcloumeipu Ravguangc, Jehova Ravguangc ta kangamv mana thuanc ku e. Kumna asei hei, hei rui zanmei atow Florence tuang bridal shower khou guang karina bammei, aniu tuang minister, moderator, hu khou pastor guay, deacons guay, oja daihmei guay, puinei swmei guay, ruprian swmei guay na ta Ravguangc zanc khou salam ti e. Asei hei akai khang thu, mpeyna neihlamei timik the. Ai hei Nowthan Pou the, azanc hei Tahembang Panmei Ahiamna sa e. Kumna suan khwan sinina aniu Jiribam Baptist Church khou deacon swna phungcna bam tuang the. Kumna apou kai ruina, nang ni Nowthan Pou swlouna dei, chumzaeng ruina thay mak sinina, kumna guang gui guina guang ta bam tuang the. Asei thau dingmei thu, lat gayna sa ra mak khe tiki, apou kai ta, kadai swna Florence ta puanhmei, chakhwang swmei, Doctor Anepou khatni kakai khunmei, kapu thau kaniw guay, kapou swmei guay ta thuanc kulou nina thau ding tuang the. Kandih khou na lu lungc pat makmei thu thay mak khe. Ti lungc patna mi pat kamei guay thu, mi tuang timik hei mpeyna sentimental swmei timik e. Mpeyna nzian lungcsimei tingmik the. Asei hei lu Florence kapu kai ta thuanc kulou e samei thu, thuanc kulou ni e samei thu, apou kai ruina Newton kamei ruina Florence hei kahaw the, kapanty khang kakhampui sila ni the twmei hei kaikhunc khou poulou the. Kumna aniu guay dungc kariu the. Lat chambui the. Nang khou latchang laa pan the ni twna aniu guay sam ganv khou guay apanty khang la ni the twna samei zaeng khou ruina pou kai khou guangna than tuang the. Thanmei tuang ganv khou hei, hei di kam, alauna khou ruina makuat suina makuatlouna, sangdai thauna school khou ruina college, college khou rui training tana sw bampui ti hei, Ravguangc zanc khou neihlana tiipatloumei hei kai guay kanganv makna thuanc ku e twmei hei salou nimei tuang e. Mi na ram makna, thowkumhmei thu aniu guay ni alau sinina, kumna now than tatmei tuang ganv khou hei, taliang kathumh nina de, saliang padeih nina de, saliang panguh nina de twmei hei mpeyna sana, kariak tathuihna diki twna saloumei kai mpeyna nai ding e. Kummei cho tiki alu Florence kapu kai, kapui le kapu na ram makna, kapu thau guay kapou guay ngana guang kaduailouna, akai rui samei tuang ganv khou akai tuang ryanraloumei guay hei, ryanra nimei guay tei kakai ruina chaklouna thay hulouna, heizumei tuang step tei takeilou makna, duina na luaisinna, akai khang nuhloumei tuang the. Mi hei kakhanhmei tuang ganv khou doctor, chakhwang swmei anepou khatni kakaipui, kapou swmei guay, kapu thau swmei guay hei ravchap tatmei kai kaikhunc tina e, Ravguangc tang pingmei kai kaikhunc tina e twmei ni howlou e. Mi khang tw ruina daina thuanc kumei tuang the. Heikumna kala tei kapou guay ni Newton lam khou saloumei ni nai the, thay makmei ni nai bam the, thaymei ni nai bam the, thayna salou mak kha ni mpeyna thuanc kumei tuang the. Newton hei kapu zanc hei Theophil twna salou the, kapui zanc hei Rebecca tw the. Theophil hei kamei kai the, heikumna Rebecca swna kapui hei achailu hei guanmei lu the. Kapou hei ai salou puni ni, mathang mathang kawlou ti howlou puni de. Heikumna kapou hei kala sa kamei the, sai kaniw guay ra salou kamei the. Kapou hei aniu tuang church khou ni pastor sa ngana swlouna mak kan tuang the, Reverend Chunglin Kapmei samei hei. Kumna kamei rui poulou dumei hei gaanv kathumh nai kakai twna thu mak ge, twmei mak ge. Kum tuang kandai liangmei hei Theophil kiu the, asei Newton pu the. Kamei hei aniu tuang church, Jiribam Baptist Church khou taw taw hei deacon swna ni phungna bam tuang e. Kumna kaneimei khou ramchungmei sa di khou Reverend Philemon Kapmei, kapu tang ni kamei ni taw pastor sw bamna, aniu tuang Jiribam Baptist Church khou pastor sw bam tuang the. Heikum twna kanapu khiumei Oja Philip hei, kamei hei aniu tuang church khou ni treasurer swna lwmnuhmei sw bam tuang the. Kumna Jiribam Model English High School khou tei ni kamei principal sw bam tuang the. Tiki rih swmei ganv khou rui mi tei school tei lan khang problem na tim zaeng khou rui taw hei Jiribam hian pana duipang khou the, kasar pak the Jiri ga sai khou tei Holy Hearts English School khou tei kamei taw ni principal sw phungna bam the tuang e. Kumna Ravguangc tuang lapu khou thu kakai guay hei kumna talik sik bam ngammei kakai chana guay hei. Heikum zaeng khou ruina zauhmei tuang ganv khou hei di kam Newton kai khou guang lungc phu hei lung gay thuy nga thu nai pula ge twmei kan ai ruina meic guayna khou salou ni tuang e. Asei hei ngangmei guay khou kian katina ni introduce swmei din khaloumei ni kummei tuang ganv nge laalou puni. Heikumna asei hei lu Florence ta tiilouna apou kai mau khang tiiloumei twmei hei aniu guay now than pou ni zauckauhmei the. Mpeyna ni la tuang the. Mi hei tingpuk kauh thangc gaanchuangna ta laatowmei riak di the twna kai la sa bam tuang the. Tabui zaeng khou ruina the thowkumhmei ruina, lani sinina, than bam sinina, kabu kanei, katingmik reylou bam sinina, laatow ngam mana taanv kamei azuh nai e. Kummei cho tiki asei akai khou thu Ravguangc zian pang khou ruina, kamei rui kangui the, atow ruina kangui di the twmei hei, sa tow rap, nuhlou rapna asei laatow nuhna bammei hei ni. Ravguangc tuang zauzian the, mi hei akai khang thu, tingpu kauh thangc dai bammei gaanvchuangc a laatow tuang the twmei hei kumna salou ni tuang the. Asei hei alu tiipat timei zaeng khou ruina, kaikhunhmei guay thu mpeyna chwnsi changsi bam kan the. Heikummei cho tiki, asei hei kaikhunc ruina hei di kam makua chuina makualouna, Ravguangc ma khou ntuna phungc guangna tiipatmei tuang thay tei, maanmei ramh mana kaikhunc khou ni bumei tuang suaihiam ni phangmei sw kan diu twna, abiak thu ruina kumna salou dat nimei tuang the. Introduce ni twna salou the kai pung e da ni. Kala sa kumna asei hei Newton pui ni nga bam the, Newton na puanmei the. Mi kai hei sanrei kanei, alu, pou khatna de, kakai hei na ganv thupna de. Kumna alu gandai liangmei tei Gracie sa e, Gracie tei mi kan the. Kumna taw hei nana Precious na bam tei mi ma hei, tang hei Newton twmei hei the. Gaanvmei khatna the mi kai hei. Kumna introduce mam khou ta twna salou dat ni he. Newton samei hei thay ti makmei ding thu, thay makmei kai kumna mi ta kani ding sw ni dan ning bam tuang thu ding, nai nuh ding e gandai guay makumhmei chum de. Tiki ai ruina meic guayna khou sa thanlou ni e, atow Newton hei tuzang bammei ramh mak ge, nisa sinswmei ramh mak ge, katuk karan sw mak ge, twna khatni balauna sw guangmei na ramh mak ge twmei hei ni, asei hei meic guayna hu khou ai ruina kaudauhlou ni tuang e. Kamei taw taw hei ni, aniu Jiribam Baptist Church tuang active members bammeipu de twmei hei, heikumna meic guayna lungcgay bam pu riu twmei kang kumna salou dat ni tuang the. Kum thei chailu, aseipi Rebecca Newton pui tei zauzian thau dinglou pu o. Kumna thei biak thei ni twna zauc kari khat tulou o, mi hei Newton pui the. Kum thei kadang dumei lu, gaysinmei kan zauzian thaulou tho, mi ruina Newton pui kachai muni puanmei the. Mi tang dat khou, asei hei Newton pulau, Oja Philip, Philip Kamei, zauzian thau dinglou pu o. Thei biak thei kari khat tulou o. Kamei hei alau the ti kapi ki tira gandai lui tina the. Mi tei gandai tharumei de. Mi tang dat khou Newton pui le puanchamhmei, Khiuliangmei, Gaanvmei, Tarapur Baptist Church, Silchar khou pastor bammei ni ngang bam e. Kamei ni Nothan Pou khou the zauzianna pastor Gaychalung thau diuna pu o. Thei biak thei zaulouna pu o. Thangc khou the. Heikumlana Newton pulau khat ning ganv dat di hei aniu pang khou. Hei ni Newton pulau khat the zauzianna Angampou tei thau dinglou pu o. Kamei rui New Alipur bammei the. Mi tang dat khou kai muan tho. Muan bam di ni. Solomon hei Newton kapui gandaihmei rui puanmei the. Hei ni zauzianna atow Solomon ni thau dinglou pu o. Thei biak thei karilou o. Kamei ruina tharei khou thu Alipur bam tuang e, Alipur Mission khou. Tiki taw taw thu Tarapur khou tei bamna tina the. Kaikhunc biak thei ni twna introduce swlou khwan swlou tuang e. Heikumna asei ram nungai hei, kum tuang ram nungai cho za dam tuang khou, lu, atow Florence ruina, Ravguangc ma khou ntunna lungcguang timei zaeng khou ruina, aniu guay ni kariu tu tuang the, akai ni zauc kau phang tuang the, tw salou ni e. Hei tei na ram makna, atow Newton kian, Ravguangc ma khou ntunna lungcna, zinzin zap tuang makna, swlou tim pang khou ruina asei hei, aniu guay ni kumna dungc towmei tuang the, mi tuang kamung han lang towmei tuang the, twna ni salou ni e. Heikum dana, thuan kadaw nungh kiu, mauh la khang, mauh ta duakna kagei puni the. Mi khou hei ai ruina, apou kai khou bammei guay ti kan salou dat nimei thu invite swlou e. Numei guay keylou pu o twmei hei. Holy Marriage ti kan zauclou khang ni, mi tuang now suanmei tuang mung ti kan zauclou khang, nuh themei guayna zianlouna kagei pu o twmei hei. Newton pu kai biak thu ruina ni meic guayna ta invite swlou pu tuang e. Lungcsi bam sinina meic guayna kei mak tei, nuhnuh khang chamdalou bam puni de. Kumna meic guayna kei nuh guay keylou the ni nga dat khatni nuhnuh khang chamdalou puni de twmei kian meic guayna salou tuang e. Kumna zauzianlouna kapou swmei guay, kapulau swmei, kapu thau swmei guay, kanei swmei guay, karup ran swmei guay ni, nuhmei kam thu kumna keylou pu dau twmei kian kaikhunc bei thangc ruina kumna invite swlou pu tuang the twmei hei meic guayna salou dat ni tuang the. Kumna alu ti hei Florence hei lung gay thuy mak ge. Maansei hei, taw hei kapou sw nimei, Oja Theophil khatni kapui sw nimei, Sapi Rebecca, Sailu Rebecca ni Ravguangc ma khou tuna bammei kaikhunc de. Heikumna meic guayna lung gay mak khang mak ge. Aniu la khang kiu sa kana, kha hei, aniu tamei lung thu kho sa kummei ni. Kha, aniu thu kha sa e, tiki khou thu kho gaanv sa bam ding e si ni. Heikumna kha hei, rou hei thu twna sammei the sini. Rou hei sammeimei kha the. Heikum cho tiki suangmei tei ruina, suang suina suang rui the kumna tugay ra puni tuang di the. Heikum twna kapou le kanei ruina kumna suang suimei ta the suang lana, makhou bam kani de twmei kian, meic guayna khou lung gay bam rio twmei kian kumna salou ni tuang e. Heikumna Ravguangc ta pi makai khun swmei zaeng khou ruina, aniu guay lung gay khang mak e, kumna Florence, kapui be sa dat puni, ai hei Florence pou ni the. Kapui hei paanmei lu the, kumna ai ni paanmei kai the, kumna lung gay khang ni mak ge, aniu guayna, meic guayna zauc karina bam puni de twmei kian, meic guayna khou salou katam da ni tuang the. Florence, sorry, Newton kai hei, thourey ka thu aniu, Jiribam khou kumna lungcna bam tuang the, ti taw thu, chara guay tei kumna lungc phak pat dat timei zaeng khou ruina, ntaw taw kakai hei, Silchar khou kai swna kumna bam bam tuang the. Kakai bammei tuang address zanc tei ruina, Shivali Park twna sa e, mi khou tei bam tuang the. Heikumna nowsuan nimei ni, Jiribam khou suan tram mak khe, Silchar khou, North East India Baptist Bible College and Seminary, mi tuang bam khou tei, mi tuang chapel khou tei, suan puni the. Kumna Silchar khou suan puni the, Silchar khou lungcna bam puni the, twmei lwmmei bam bam puni the. Kumna meic guayna ruina, mi tuang kala samei tei kumna invite swlou kummei tei kumna, kainuhmei guay ni kailouna bam tho, nangniw tuang suaihiam, nangniw tuang ravsuai, kaman kumna ravsuai ni khauna bam tuang the, twmei salou ni the. Kumna akai guay gayna ni, sa khang ni mak khe, ti apou kai ta kanganv makna, thuanc ku e, twmei la sa dat katuilou ni e, kala samei tei kumna, gualiang kanei kathumh tuang tei swlou makna, gualiang padeih pungh tuang swlou makna, sa gualiang gat kanei khou ruina, akai ruina puni ding e, hei san tamei lung Silchar ta kai tang lak puni ding e, twmei thaylouna, kaganv chana, nuhlouna, latluailou khang ta ni, thuanc ku dat the, Ravguangc na kaikhunc khou ni, gatmei tuang makmei tuang suaihiam tei, tiilou tat datmei ni sw kan diu, twmei ni salou dat ni tuang the. Taw hei, kaikhunc bei thangc ruina, ramh thu phungc guang ni mak ding the tiki, kaipatlouna katina phungc ngang e. Mi tei zauzianna kapui Newton pui le, kachai lu, silu tei nganlou tho. Katina phungc nganglou pu o. Mi kaipat hei, meic guayna khang thu tiilou ni tuang the tiki, lungcsimei zaeng hei meic guayna khang thu plak khe. Sei khou hei, kawpatlou rui, kawpatlou nimei thu, meic baihmei guayna khang kawpatlou plak khe tiki, Florence kapu, Florence ta puanhmei kapu Doctor Nepou ta kawlou rey puni e, mi tang the kapui Rachel ta kiang kawlou dat puni e, kumna palou thei kanei khang tei ni kaipatlou tei tiilou puni e, mi tang thu baihmei guay thu, kaikhunc biak thu rui meic khat patlouna, kaipat hei chamdalou bammei kati thei chang kaikhunc thangc guangna zatlou kadat kandiu khang na ni, chamdalou bam e, mi tei ni meic khat ni kaguang laalou khang chamdalou pu o twmei kian salou nimei tuang the. Kummei thei zauzianna ai rey liammei khou alou ni the. Florence ta puanhmei kapu Doctor Nepou, zauzianna palou khang na luimei kaipat ni palalou na ro twmei kalou ni tuang the. Balou tu. Kapui ni bam di ni. Kapui ticket, bam di ni. Balou thu. Thuanc ku the. Zauzianna kapui ticket palou dat kham pu tho. Balasimei kaipat na sinina palalou dat pu diu khang kaw tuang the. Khou hei, dingkrilou kham di tho. Thuanc ku the, pana laalou mak khang tw ruina. Kumna meic guayna thu khat khat kaw pat the kaganv maanmei ni bi zaeng khou ruina. Khou kaipat lang da ram biu tuang tha ram mak ge tiki mi hei kaikhunhmei khan ruina palalou dat pu o. Kummei thei kaganv tei laloumei sum the, palalou pu tho. Kanei guay palou the, thuanc ku the. Kata kana zatlou tho. Biumei kapat ram khe mi hei. Guay, thuanc ku the, laalou khang ta, namei ni keylou du nuh the. Gaanvmei kai, kaikhunc bek thirina kaganv tei thu mi khou rui lou ni the. Kummei guayna ru khou ni, Ravguangc tuang gat makmei suaihiam tei, naimei sw kan di tho, twmei lat salouna lou ni the, thuanc ku the. Thuanc ku e, gaanvmei kai piang rui na, salou nimei, talou zimei tei, talou kan the, kumna mathangc aniu tuang program khou taw gut da kho. Tau hei, act of gratitude twmei hei, naina bam e, twmei kai piang rui na, Mister Aphun Gaengmei, kamei rui na kumna kaganv hei guangloulou pu tho. Mi tei luai kani tu thei, mathangc da khou, Women Society rui na ni kaganv hei, loulou nina bam e, kaniw, tu mi pan nimei, twmeipui khang hei, lat kadilou nimei, salou nimei, lat hei asaekc nai pu zaeng rui na kaniw kaganv nai guangmei theilayna program khou hylou mak sini, tiilou puni kaniw rui ni, mi hei luai kani tu kaganv hei guangloulou pu tho. Lat e gayna sa lak khe. Sam za de na ta sam rap ni tuang the. Kumna sei, mpeyna thungc ku ning the. Na sei guay lun howlouna, mpeyna pian hak e. Tabui swna ki, asei program ram gay le, hei zu swna tang palang nina, mi duan man hak tuang the. Mei ki masei nzianmei, charyn e, kai ta nzianmei, meic gay hak guay twna kumna chaklouna, mpeyna thungc ku the. Kumna guanglou bam gay, guay khou, Ravguangc rui suaihiam gayna tiilou sw di tho. Mei ki, sei hei, lat ni sa lak khe, sa gay lak khe, kummei ki, kaikhunc pat thangc rui, masei saekc nga gang tho aniu, neihla the, twmei tuang thungc kumei tuang, ram khat sini ramh e, kummei ki, nzianmei tuang, thuanc ku e, twmei tuang se khatna rui tiilou ni tuang e, hei tiilou nimei ai, azanc e, kumna, mi guayna khang tu tiilou ni the ki, mi guayna khang tii tangc chang mak khe, kumna, asaekc khang a, kumna, palou ni the. Aniu rui chakhwang swmei, aniu tuang pastor, Reverend Doctor N Kamei, khang the Reverend the, Reverend Pastor Chingliang the, Reverend Meithuang Amang, Pastor, BIF, Living Word Ministry, Women Society, Men Society, Sunday School, Galiliu, William Sung, Abuanpou, Meiru Thai, Gloria twmei hei kaniw guayna khang e, kumna aniu tuang kaikhunc pat thangc rui, kumna nzianmei tuang se khatna tiilou ni e, nunc guay the kumna guangloulou pu twmei kumna salou ni tuang the. Reyliangmei khou aniu tuang pastor, ta aniu tuang minister swlou nimei, aniu tuang pastor Reverend Doctor N Kamei, aniu tuang pastor the. Kumna mathangc khou Reuben, aniu tuang moderator swlou bammeipu Reuben khang. Kathumh rui ntau, aniu tuang pastor, Pastor Chingliang, ram Chilun tuang pastor. Mathangc khou rui, arammei tuang pastor, Pastor Meithuang Amang. Mathangc khou rui, arammei church tuang BIF, TBC tuang, BIF. Mathangc khou rui Living Word Ministry. Living Word Ministry pat thangc ni guanglou pu. Mathangc khou rui, TBC Women Society. Mathangc khou rui TBC Men Society, Vice President pu tei guanglou pu tho. Mathangc khou rui Sunday School, Sunday School, TBC Sunday School. Mathang khou rui, mi kan, mi napui, Galileo. Niu khang lu suan chuina swloupui kan the. Mathang khou rui asei tuang ngai tuang chairman swloumei Gulian Sung. Ngai tuang chairman pu tini. Pat pu ta. Pat pu bam khou. Mathang khou buan pou. Aniu e kathei thangc tadi bang kalou the. Kumna Meiru Thai. Meiru Thai. Kailem tei taanv tadi rap twna. Bam nang tei mung the kum tei. Aniu kang thu nzaeng ti ta kan the kum thei. Mi napui chamei Gloria twna. Gloria. Thuanc ku the, hei lang ti the, aniu kakhun pat thangc rui. Mi guayna khou thu tiilou ni the ke, hung tang chang mak khe kum zana hei, talou nimei lang thu kakhun pat thangc rui hei khou, luailou the, thuanc ku the. Sei hei, ata na di the kumna sini, aniu tuang society tuang swna aniu tuang leader pui la khwan ta guang puni na, azaum tuang ke how mak khe na kumna, guang da bam puni thay mak ke how mam zaeng na kumna dinglou ni the kumna, aniu rui TBC mei rui na, TBC mei lu hei mi pat nimei ganv khou, ramh tiilou mak si thau ding a, aniu tuang takaina bammei nzianmei riak ta kumna, naw liang guay khang kadi kanaloumei tuang lat tana kha salou ra bam tuang the. Nsei mi na swmei Florence ni, mei guayna ni sa guay kan the ki kamei hei rey reymei pui de. Lalu gayna ni lung mak ge. Kumna kakhutmei rui na, ncham chuyna nchamlou ti the ni kumna lungc chuyna lungc ta kam pung e twm tei ni lwm gaymei nai the. Pui nunc guay rui na, aniu nac nunc mi pat nimei ganv khou, ani anac pui mi pat nimei ganv khou, kap lak ge na kalum kalum guang tuang de kali lang a ani, hei nung ta, se num nung ani kaplou guay the. Kumna sei ni, kamei duh hang ta kanim zaeng khou rui, kakhutmei khang swna thu peyna kha, tina ra kha mai the, kamei ki, ngaymei kai tuang background, hei chang ta sw bammei guay ta howlou tiki, kha si lung gay dam mak khe. Kumna ta kapu lau ni guay ta aniu thay chuyna thayna aniu kaina swna, landiu bammei pang ni ta pastor sw da bam ma peyna, dingtham khang ta peyna neihloumei nailou e. Alu rui na tap panimei ganv khou, baihmei guay aniu tuang minister rui pri ni rou chuyna rou kan puni de, dingthaumei guay rui, puipu nunc guay, pou pey nunc guay rui na ncham chuyna nchamlou kan the. Aniu rui ramh ncham bam khang ta ni aniu ncham bam biumei ramh mak ge, kamei tiki Ravguangc tuang latkaeng khatna ho, palouna salou kadilou ni e tuang the. Aniu khang suang ta thu, lau nunc guay rui educated ni sw the, ramh riak guay ni thayna lungc bam tuang ni the, lungc reymei puipu nunc khang suang sini kamei ki, kadai nunc guay rui na ncham chuyna nchamlou kamei, lungc riak nchamlou kam ta anu rui na mun chuyna munlou tha, lungc chuyna lungc ta kam puni twmei lwm gaymei nai the. Aniu tuang lat swna, society tuang lat swna ai Bible bam kha kumna palou nim tuang the. Niamhna ningting kazauhna kamei lat sa e, tuang e pui gaymei pang khou ta. Kumna kabangc khou ta pa kei da ri tha. Kanac nunc rui kata thuanc bam e, kaganv rui ni thuanc bam e. Now gaymei peyna nai e tiki nang hei akhang gay liangmei e twna salou e. Kumna mangui zauc hei meic guatmei de, lwnchau gaymei ni amaan kani de, kamei ki ringhpouc ta, champouhmei pui ta thuanc bam puni twm ta alu rui na, alu Florence rui na, heikumna lungc e tha. Suaihiam gayna lou tawna lungc puni the twm salou ni the. Aniu tuang lwnchau gaymei ho amaan kei nuang kani de. Meicpuimei pey sw kei tha kumna amaan nuang de kamei tiki. Nang tuang gaymei ta kakhutmei rui na, ai khui sa haplou nimei Bible rui salou e. Kanac nunc rui thuan makmei, kaganv rui ni, kaganv rui thuan makmei, kanac nunc rui ni thuan makmei tw ki. Ai lu khou sa haplou ni tho. Nang pou nang nei rui thuan ni pui swna lungc tho twmei ta sa haplou ni tuang the. Bible la piuna ta rui the nang suai ni tarapmei, nang duan gayna lungc puni de twmei salou ni tuang the. Nang pui nunc aniu rui ramh khatna si tiilou khang mak ke. Hei tuang box la na kha nzianmei lou padik nga tin di tuang he. Pou tarap mak ge kamei ki nzianmei ta. Nang ta nzian e, chakhwang swlou e, ri nga mak guangmei tei twmei tei. Nzianmei tuang kaipatlou na hei nang bana kumna guang hamlou pu tho. Pui nunc women society pang de the. Pui nunc guay ta ningtowna piuna ta bam thu da. Women Society pang rana, kage naimei latsa khatni kage naimei tuang taanv talou kan the. Mathang swna aniu tagut dat khang sw kho. Tau hei special song, Miss Gloria Gangmei kakhou rana aniu king cham dat puni, kamei rana kaganv guanglou lou pu tho. Meic guay ta reyliang khou, Ravguangc ta dai thungc ku e, mei tuang opportunity guaymei tiilou khang ta ni. Kumna ai ramh ti palou khang nimei khe ki, lu khatna swlou puni. She gives you her heart, don't you break it. Let your arms be a place she feels safe in. She's the best thing that you'll ever have. She always has trouble falling asleep. She likes to cuddle while under the sheets. She loves pop songs and dancing and bad trash TV. There's still a few other things. She loves love songs and babies and likes giving gifts. Has a hard time accepting a good compliment. She loves her whole family and all of her friends. So if you're the one she lets in, take it. If she gives you her heart, don't you break it. Let your arms be a place she feels safe in. She's the best thing that you'll ever have. She'll love you if you love her on days when it feels like the whole world might give in. Stand side by side and you'll make it. She's the best thing that you'll ever have. She'll love you if you love her like that. Kiss her with passion as much as you can. Run your hands through her hair. Whenever she's sad, and if she doesn't notice how pretty she was, tell her over and over so she never forget. Take it. If she gives you her heart, don't you break it. Let your arms be a place she feels safe in. She's the best thing that you'll ever have. She'll love you if you love her on days when feels like the whole world might give in. Stand side by side and you'll make it. She's the best thing that you'll ever have. should love you, feel love her like that. Should love you, feel love her like that. Should love you, feel love her, should love you, feel love her like that. Should love you, should love you, should love you. Should love you, feel love her on days when feels like the whole world might cave in. Stand side by side and you'll make it. She's the best thing that you'll ever have. Should love you, feel love her like that. Thungc ku e wan ta. Miss Gloria Gangmei, kamei rui na lu chwn chuina kachai, sai hei mi pat kanimeipui khang. Kamei nzianmei kalungning sing rui nzianmei kadanmei tei naina, sai hei lu nuh gaymei, khatni kabuak gaymei kamei guang swlou the, karuh khou ni Ravguangc tuang siam guna lou tawmei sw diu, mathangc da khou aniu, tau hei, Words from Bride to Be, sai hei, chammi pei Miss Florence kakhou rui na, aniu lat chu cham puni the, kamei rui na kaganv tei, ma kunglou loumei sw kan di tho. Mpeyna Ravguangc ta thuanc ku e, kalam thu kamei rui katuang suaihiam asei hei ni tinthuilou dana bam bammei khang ta. Kazauh, katuang zauzian hei tak makna tingmik thui tiilouna bam bam e. Kumna, Psalm number 145 tuang verse 9 khou ta saloumei kumna, The Lord is good to all, He has compassion on all He has made. Twmei la hei akhou ni tinthuilouna bam e. Asei e tanzian diangna guanglou bammei, apui swmei, apu swmei, achu akuay no, kumlouna anei apou swmei guay ta ni thuanc ku e. Nangniw tuang hei di kamzianloumei, nangniw tuang suaihiam ravsuai, suai chamlou khang a, aduan khang Sorry. Hei nai khang guanglou bammei ta ni, hei tei kungliangmei the twna. salou ti tuang the. Hei, alau mei tina ta thu thay makmei ni nai bam khwang he. Tiki guanglou bammei, apui le apu ta nzian tina guanglou bam tuang ding e twmei. Ravguangc nangniw guayna ta ni kaipouc Ravguangc zanc khou ra thuanc kumei ndauhlou tuang e. Kandih ram khou, kandih ram khou thu puipu hei, meic mik ra howmei Ravguangc di the. Kumna apui le apu ra puatmei khou ai kaneimei e. Kanei tuang ramzian, kanei tuang ramzian, kanei pum. Kanei tuang ramzian kaphum akhou ni tiilouna bam e. Kanei tuang ravsuai puni, kanei tuang ziandui puni, kandih khou kage naimei lang ta akhang ni kanei rui provide swlouna tiilou tan talou bam e. Apui kanei apu khou ra, ai peyna ram gayna lou taw e. Hei lungc khou tei, hei lungc khou tei, guanglou thay o khatni meic rammei lam ru riu twmei tuang a, hei ni guay hakmei tuang e twna, ai, twna ai lou taw, lou lou e. Achai lu, sorry, achai lu khatni akai nac nunc guay hei ni khat le khat ta peyna nzianna lung e. Agi aguaymei tuang, agi aguaymei tuang ni, agi aguayna lung bammei tuang zaeng na khatna sina ariulou mak ge hei e, apui kanei apu ram guay kumlouna Ravguangc tuang zauzian ning e twna ai thuanc kuna bam bam tuang e. Kumna akhang huayney tak manga neilou bammei Living Word Ministry tuang prayer warriors guay ta ni kanganv maengna thuanc ku e. Kani nangniw tuang ravsuai pan khou rui, ai heikumhmei tuang nga lou taw bam tuang e twmei. Panty lungsingna, Ravguangc tuang warriors swna lung bam kandiu twna ai salou nimei tuang e. Kumna every first Tuesday of the month khou, kaniw rui fasting, kaniw rui month khou fasting loulouna bammei pan khou rui donors pang hei ni suaihiam gayna lou taw e. Atuang Thuanc ku e, nangniw tuang ravsuai puan khou rui, ata heikumhmei panty khou zaylouna bam tuang ding e. Atuang chabuan nunc khou ni salou dat ni e twmei thu, ai ni kapaengc tana, kapaengc hei kaganv gayna bam tanmei zaeng khou rui atuang, ai ni, atuang thau taanc chui mak nga, taanc chui mak nga, ai ni ma taanc ngam mak nga, bam khwan sini, nangniw rui mei swlou pu riu twmei ta ai zaeng huay ni tuang e. Hei tuang program khou nangniw rui ni, nangniw rui na, khou chuina khouloumei khang ta thuanc ku e. Khat dat rui na, anei khat ni atuang in-laws tuang family zat heng rui na, ningkungna guang tanglou bam khang ta ni mpeyna thuanc ku e. Kumna anei guayna tuang kaikhunc rui ni guang tanglouna bam e, guang tanglouna bam e, kaniw tuang ravsuai, kaniw tuang ravsuai khatni kaniw tuang kaipat, kaikhunc khou na rap, kaniw tuang ravsuai khatni kaniw tuang kaipat na rap, kaikhunc khou guang tanglou, sorry, kaikhunc khang guang tangloumei khang ta ni thuanc ku e. Khamhmei khou atuang lungc ku nimei tuang duan, atuang lungc ku nimei tuang duan guay khang zialouna huayney chuina huayneylou pu o, huayneylou pu o twna ai zaeng huaylou ni tuang e. Nangniw tuang ravsuai puan rui na atuang panty mei bungc swna ai, mei bungc swna zaylou bammei, zaylou kan di khang rui, meic guayna ta thuanc ku e na ai sw kei sw kuna salou tuang the, thuanc ku the. Miss Florence kakhou rui na aniu lat kakhou rui na samei tuang lat kaguay ta aniu chwn chamlou kan the. Kamei rui na puipu latpiuna, Ravguangc tuang latpiuna, sa hei chabuan panty ri ngam lana, guangmei tuang suaihiam tei katuang panty khou lungcriuna duan gayna lungctatmei sw kan di tho twna ni aniu bam gaymei tuang piang rui na wish lou ni the. Kumna mathangc tei hou ta gut dalou kho. Tei hei katitna program khou hei hilou bam khou tei kai kai kukumei asaekc nai puni the. Reymei khou pastor rui na, minister rui na guang a, Ravguangc tuang lat share sw makmei hu khou blessing song hei aniu tuang BYF Town Baptist Church rui na salou rey puni. Salouna luai kan ni tu thei, aniu tuang minister piang rui na aniu khang Ravguangc tuang lat hei share swlou dat puni, kumlana mathangc khou act of blessing ta ni kamei rui kumna launch swlou dat puni the. Ntau hei BYF Town Baptist Church rui na special blessing song hei guang a salou puni tho. Aniu lu suan makmei mo khou latkaeng khat kaneina kha kumna kaganvlou ni e. Ravguangc ta kanganvmei nga thuanc ku e, kummei tuang program gay kanmei program hei tinthuilouna, khatni meic kaina swmei Florence ta ni mpeyna thuanc ku e, kalam thu kamei pei rui na gayna lungclou twna kummei tuang program gay kanmei tuang program hei laenglouna bam bammei tuang e. Puipu rui na, kaikhunhmei rui na laenglou ni bam sini, kamei pei rui na kummei tuang program hei phungc palou mak ge tha, aniu kumna guang kaduai ngam mak ge, kummei tiki mei pei rui na mi tuang program gay kanmei tuang program hei laenglouna aniu guang kaduai lana mi tuang program kakhang suaihiam neiloumei tuang program tinailouna bam bammei Ravguangc ta khatni kamei pei ta ni kanganvmei nga thuanc ku e twna kumna salou nimei tuang the. Aniu chabuan nunc zat hang rui na ni kamei le, kamei ni sa kan the, kaniw hei college hang ta lana kumna kapaengc kazaeng hang ni tatmei ganv ni gay the, kummei tiki guangloumei ganv khou thu, aniu kamei le, a short period of time together as a youth ni, chabuan swna bam bammei tuang kaganv, nduinamei tuang kaganv khou aniu ni kamei le twna kumna program ansa khei ni kumna taanv chamlou, guang kariu nchamlouna kumna swlou the. Kumlana, mei thu kamei rui na chabuan swna bam bam khou ta rui na katuang another step taw dat nimei tuang panty swna kamei ruina taw datna bam bam ni the. Zaeng khou ruina chabuan nunc, nampoummei nunc kaguayna ruina nang khou, nang tuang duan khang best wishes aniu ruina tiiloumei tuang the. Kumlana kalou ta Living Words Ministry kawmei ruina special number guang suanmei ganv khou ta kaniw latkaeng akhat, zanc phuak akhat phuak palou kan e. Living Words Ministry hei kapouc ruina mi tuang ministry hei phungc palouna bam bam tuang e. Sei nganv hei mi tuang ministry hei gayna ta kailouna bam bam tuang e. Kazanc ta Florence twna kaw nimei phaan ta Floria twna kaw palou kan e. Hei a gay hakmei zanc e. Latinmei lat khou zauc dat tiki Florence le Floria hei nchammeimei de hei a. Kumna same meaning kumna sw e. Kumna Sara Abraham now Sarai tw bammei tuang e. Kumna tiki ntau thu nang Sarai ramh mak khe, Sara sw puni the twmei kumna Florence khang ni zanc phuak kathanc sei hei Flora twna kumna phuakloumei tuang the. Mi tuang Sara tuang meaning khou ta kumna ai kumna lak akhatna khat kumna salou ni e. Katuang meaning ruina noble woman, ravchaptatmeipui, chakhiu chakhei thaymeipui, kaikhei liak gaymeipui, manguipuimeipui e twna Sara tuang meaning khou ta saloumei kumna katuang Florence tuang Floria twna bam bammei kiu ni mi tuang meaning khou ta, mi tuang Sara tuang kabo khou ta ruina kamei ni gaymeipui, noble woman, heina ramh makmei kaganv kai khou princess swna lungc a bam bam kan di tho twna kumna salou nimei tuang the. Kumlana aniu chabuan nunc zat thangc ruina kakhang ramh khatna sini tiilou khang mak khe. Kumna tiki mi tuang Ravguangc tuang latkaeng khou ruina katuang duan lungc ku nimei ganv khou mi tuang Ravguangc tuang latkaeng ruina kaganv kathuicna khou zaylou tan talouna kaduan gaymeipui swna, khatni panty rari gaymeipui swna, khatni kaikhunc duanmei ganv khou nowpu baanv sa lana meic aching achingpui swna lungc ta kan di tho twna nang chai khatni nang chai pang khatni nang pam, nang poumei pang ruina mi tuang wish khatni mi tuang gift hei kakhang tiilou ni the. Puanglou lou pu o. Khuay rui luailoumei sw ni the, hei niu special number hei tau kumna swlou ram ni the. Ravguangc ta thuanc kuna, sei hei apou kai ruina guanglou bammei kathuicna, hei e, hei e tw khang ai sa lak khe. Kumlaki guanglou bammei kathuicna ti hei abiak thangc rui chakhwang sw e. Pou kai rui chakhwang swna kawlou twna chakhwang swna guang gay puna abiak thangc rui ni chakhwang swlou e. Meic guayna khou Kaipouc Ravguangc tuang suaihiam zauzian mbuna tiiloumei sw diu o. Mbu layna sei hei lu Florence tuang Send Off Blessing khou akhang ni kaganv gaymei tiilou mak khang tei pou kai tei ni thuanc kumei dauh e. Pou kai rui ningmei gay raymei na bam kan de na kumna ning e. Kumna sw tiki katuang pastor na the tw twna akhang kadauh chamei tiilou tu khang the twna ai kumna lana chakhwang sw e. Ravguangc ni siam gayna tiiloumei sw diu. Mbu layna lu Florence Gangmei nang ta thuanc ku e. Kazaeng thu phuamling mei lat, akhatni nang tuang society tuang lat, aniu chumei na khwan sini pastor deacon swna bammei lat, nang tuang Sunday school tuang latkaeng khatni puipu nunc guay rui nchamloumei tei piulouna sei hei, mei tuang program hei laeng patlouna nang ikumhmei tuang lulung khou kumna ti kumhmei tuang kaikhunc dualoumei khou duan khang swloumei khang tei aniu mpeyna, we are proud of you. Aniu zauc thuk the, aniu neihla e, thuanc ku e twmei tei kaluaina ndauhlou dan tuang e. Hei rat mak nga kapu swmei, kapui swmei, kanei swmei kaguayna rui ni na nunc guay ta ncham chuyna nchamlouna, heikumna lungc ni ne twmei nchamlou bammei khang tei nina thuanc kupui tuang the. Guang dat nimei tuang ganv khou hei khang suang sini mbuna alau nunc lungc ku dat puni di e, gay raymei ri ngam raymei tini kumna tiilouna bam puni twmei lwm e. Heina rat mak nga taw hei abungc Newton kai kaikhunhmei tei nina thuanc ku the. Apu kanei apui tei bam ranv ni the, gay ni gay ranv ni tuang thena kumna ninglou the, kumna cho tiki kanei ni kanei tuang panty tei kan the. Kumna apou kai khou ni, apou kanei apui tei nina kanei tuang panty tareyna buang kan the. Kumna cho tiki nthukna thu, taw hei, chana nunc guay ni doctor nunc nei kai ni bam da gay e. Kumna akai bak thangc tei nina mbu layna taw hei, kapu nunc guay, Philip ni the, Theophil ni the, kaniw guay gayna bam gaymei tei how dat puna mpeyna thuanc ku e. Kumna mi tuang apou kai le apu kai tuang history hei zauc the, kathan ramh the, chang guang di the, mpeyna neihla hak e. Kumna ai ni ramh thay mak sini, kai lana apui kanei apu daeng khou tei try keylou, preaching keylou twna katow phangna, mei tei nina nzian hakna, kana ta kumna lungsu hakna lungclou e. Kummei ki kandih tuang ruanri e padatmei ganv khou chaeng simei le, suri patmei karara khou gaymei naimei kang ganv khou tei, aniu Town Baptist Church mei ni pang pang kai dat luai bangna bam kan khou ruina, panty tei kumna ta kan tuang the. Akhatna khat swna, TBC mei ti hei thu, apu hei ni kalung ning khou nzian changmei, katuang phwamling de twna ninglou bammei poupei nei e twna ning e. Kalam ta apui ni khui na duan nu khou ra pou ka khou rui mi pat e. Kumna kana gana hei sam sa de the, pou kanei, pou kama liang kanei alu ganv da the. Kum twmei thu na hakna ninglou khou tei, aniu ta ata ni mphauhna nzian hakna kung hakna kumna lungclou tu ding e twna kumna ninglou e, kumna thuanc ku e, Ravguangc thu saremei zauzian e. Kumna kamei ruina karara khou pu rui sa tuang e. Nangniw ruina, aniu ti hei RMBA khou ruina baihmei thena ninglou bam tu kummei cho ki, TBC mei kanei thu cham kalou khou ne, na chana. Apu le neimei tei thena ai ni ningmei kiu twna, nai hei pari tei kumna ralouna nuilou da dana, gay hakna, mei khang rav kalumna suaihiam tiilouna bammei pou ding e. Kumna sei hei, sa bam kumna, poupei nunc guay rui taloumei tuang changluang khou tei sei hei tagang dat lana, abungc Newton ruina, alu Florence ta la ni thena guang datmei tuang phay kamei suang pwkhou Bible khou hyloumei tei, sei hei guang tangna bam the twna kumna ning e. Abraham kaikhunc tuang pari tei ra dat pui the, Jakob kai tuang pari tei Ravguangc pui the, Isaac kai tuang pari guay tei ralou pui the, suiak datmei ganv khou, nchamh ra rana guang bammei tei howlou the. Hei zaeng khou rui ai sei hei pary ra gay lak khe na kummei ning e. Apou ruina gaymei raclou kan the. Mpeyna neihla hak e, thungc ku hak e. Apou ruina pary guay ta raclou kan mak khou tei. Kumna kaikhunc duanmei tei, meic guayna ruina thay bammei tei the, sei hei aniu puipu swmei nunc guay kaikhunc dungc guangmei tei, akumhna dungc guang tu cho twmei tei aniu thay bammei tei di the. Meic kasa ruina taw pou rui sa kam khou tei, twna ganv khat ta sini ariu zay makna, kapui kanei kapu rui latluai rau twna, kaikhunc rui latluai rau twna, mi kamei ni nai tuang the twna sa bammei tei, mi kiu ni kum changmei ni kumna nai tina the. Ansa ruina, kaneina kha, nziannamei baihmei rui thaylou makna, lungc kanmei ni kumna nai kanmei tei ni kum how the. Mi kasa kumhmei ruina, kasa now khang thena, thanlouna, mi ni thena thourang swlouna bam khou ruina, pak ta kan tina, ngaymei kai ni, tumei kai ni, kapna bammei kai ni, kandih ram khou kumna lungc towna kumna lungcna bam tuang the. Kummei cho tiki sei hei, doctor kanei khang ni the, TBC mei khang ni the, kaikhunhmei guayna khang the. Kumna, apu kai khang ni twna, sangaymei, laatowmei kiu thu, Ravguangc rui nzianlouna, kaikhunc kanei ruina, kumlu khatni twna, nriatlou bammei tuang, ariulou kamei tuang timei khou ta nriatlou kamei tuang timei hei, nsei guang tangna bammei hei, Ravguangc tuang charynmei zauzian e twna kumna ning e. Kumna alau nunc guay rui ni, salou kamei khou tei, faithful swna, kaniw rui nina nsei nganvna dingna bammei hei khang ta ni thungc kumei ndauh tuang the. Ravguangc tuang charynmei zauzian e. Kumna meic guayna tuang ravsuai tei Ravguangc rui dawlou twna the twmei kumna laatow the. Kumna ai gayna sa ra khang mak ge, kum cho tiki taw hei, nzianmei nunc guay ruina sa towlou nimei mpeyna bam kanena ai ning e. Asa sa nunc guay, apou nunc guay, apou nunc guay ni sei tuang timik na di ki salou ni e twna ning bammei mpeyna bam kan e twna kumna ninglou e. Kum cho tiki meic guayna chakhwang sw bamna khwan the. Kumna ntaw Living Word kamv rui ni lu gaymei kumna swlou kan the, TBC khou rui swlou kan the. Kumna alu khat rui nina kumna lu gaymei tei kumna swlouna mpeyna thungc ku the. Kumna pary gagaymei ni kumna raclou e kan di the. Kumna ai baihmei sarak khang mak sini kalum kariuloumei tuang dam tei kumna laa kho twna kumna ninglou the. Ravguangc latkaeng khou khatna kha palou rey kho. Thaureymei Bible 29 khou tei, chapter 29 khou tei, verse 9 khou tei ruina, kumna pa zauc e tu the. Now nganv ruina, now ariumei akum ariu kan to twmei khou tei khatna kha kumna how e. Apou ruina sa kanmei khou tei, seilou thu telephone khou rui now ariu the ni sa e. Khat khat ta ariu mak sini telephone khou rui ariu the. Ganei ariu tow mak sini telephone khou rui lwn ni ariulou the ni kum sa e, kiu ding e. Seilou thu kum bam ni the. Kumna lungc bam reymei taw hei kan thau thu swmei nunc guay thu, mi tei ariulou mak, ariulou kan mak khe. Telephone khou rui lat kachuna latluaimei ni nai kan mak ge. Kumna twna telephone khou ruina twna nganv lwn how lana, ei thu anow sw nuh the, thu aganv sw nuh the ni lungclou kanmei ni mak khe. Kum gen taw thu telephone khou rui kalun zauc lana, hei thu aganv khang gay the, hei thu anow khang gay the twna selection swna bammei ni mpeyna nai chang ni the. Heina ramh kalun how mak sinina kumna telephone khou rui kachuna guang ra bammei ni kumna nai bam gay lena bo khou nu ni latluaina gu mak ni nunc ai ni puipu khou salam u thang rui latluaina gu ni the nai thu bam kan ni the twna eina bammei ni nai bam gay kan thena kumna ninglou e. Hei kiu kakhang kakhang ariuloumei tina the. Kakhang khang kadaw samei, twna khang puni, nganv khang puni, twna khang ni nganv ariuloumei, nganv khang ni twna ariuloumei, kakhampui khang kakhampu khang ariuloumei kiu Ravguangc rui tiilou tina khang the twna kumna ning e. Kumna reydau tei ni kumna lungc gumei, puipu nunc guay ni kumna lungc gumei tei kumna guang kan the. Mi tei kumna Bible khou Ravguangc tuang lat khou ni zauc datmei ganv khou tei, ai kala sa kumna pou kai, kanei pu kai hei, zauc pumei ganv khou, kathan nam the karanv kumna ta kaina, rey nungc rui nzianmei tuang reng khou tei kumna taguangna bammei tei, raclouna bam kanmei tei kiu chang ning e twmei kaluaina salou datmei khou tei, nowkau lamei hei kareng ta suina laa datmei kumna gay the karana ruina, kapang thang ruina nzian lana ariulouna laa guangmei kumna the, kaikhunhmei ruina thanlouna lamei kareng ramh mak sini nzianna bam the twmei tuang khou rui lamei hei guay hei bammei kaguayna hei, lungc guangna bammei guay hei kakhang kakhang Ravguangc na tiiloumei tuang luan khou ariulou khang tiiloumei tuang luan khou tei ruina, laa guang bam tuang the, nowkauna laa bam tuang the twmei hei kumna ninglou e. Kumna mi khou tei kumna salou e. Ai tachat khou tei kum, lauziu pang guay, guang kadui pu khou, ntauh pak hei kalat pana dui tizang nina de twna kaniw rui daw the. Karuh khou tei ai pa mak khe. Kumna Jakob rui kaniw ta kachu bam khou Rachel kapu tuang lauziu pang gangna guang tang the, kalam thu kamei lauziu gangmei pu e. Jakob rui Rachel ta khatni kapui puining Laban tuang lauziu pang ta tei how pu khou kamei rui dikhun gumloumei ntauh pak tei kalat pana lauziu pang ta tizang the. Kamei rui Rachel ta kaputna kap the, Ai hei nang pu tanpui Rebeka na e, twna kamei rui sa the. Khoutei Rachel tei pak tana hei tei kapu khou paulou the. Laban tei katanpuina Jakob cham tei chu pu khou kamei kata ariu khang paguangna kata pam lana kaput the. Kumna kakai thangc nduang guang the. Pakamei rundi guay tei Jakob rui Laban khou raclou pu khou, Nguay, nang hei azei di the, azanc di the, twna Laban rui sa the. Jakob rui mi khou tei bu akhat bamlou the. Khoutei mathang mathang kei the na gay puni, kummei cho tiki bu khat tei thu, kanow kana khang la ni twmei tei kamei sam nga free swna, kamei hei icham chamna, ginna khat swna, hei kai khou tei kapouc kai khou tei guangloumei tuang pary e. Mei guayna pi bung kai the mei ta kha Ravguangc khou pumtan nai khou. Kaipouc guayna tuang kaipouc, Ravguangc Poubauhmei Jehova le. Sei hei Ravguangc na rui nzianmei, aniu rui nzianmei, Florence Gangmei, akhatni Newton, kanei ruina kaikhunc duinimei tuang e guang pui zaeng khou rui sei hei kaikhunc kanei, apouc kai khou, nowpei kai khou guang kariu dat lana, aniu nzianmei guay ta, kaikhunhmei rui nzianmei guay ta kawlou puna guang lana, suaihiam neiloumei tuang tiimei khang thukmei tuang, machutna rigun muna bammei tei, khammei namei tuang mana, tingnei ni zaha zareilou. Kumna hei pi tuang town khou taanv tinmei azuh nai bam sini, kunglangmei tuang, TBC khou ni, khatni aramh Jiribam tuang church khou puni, kumna kathei khui kaning kagaymei nunc khou puni, poutou pumak chana puna nzianmei nunc khou khatni, khamloupui tuang mana, sei hei guang tanglouna, aniu hei kumhmei tuang thunc kumei tuang kadam gaymei laa tow mak khou lui mak na bang ai ruina. Kumna pat kaning e, kum e twmei Ravguangc na tuang latkaeng khou hyloumei lat tei, ranimei ganv khou bumaengh kazauhna, na bang ata ni kachulou pu o, kumna guang bam gaymei, kaguayna tini Ravguangc na tuang bumaengh ruina, meic guayna ta kachulou pu o twna, Kaipouc Jisu Khrista nang khou thunc ku nei tuang e. Amen. Nowkaw nuh lamei tuang rundi khou kumna, pastor nunc guay rui, kumna kathei oja nunc guay rui, nangniw rui, Bible khou kathay lana, kumna rana bammei tei the. Kumna puipu nunc guay ruina, nowkaw nuh lamei tei ni taw sa kamei kumna, now thanlouna, twna samei tei, aniu khou thu, aniu bik thangc thu, ntatlouna twna sa e. Ntatlouna bammei tei, kumna how e, langbangc khou rilou bam e. Rey nungc thu ramh kakun kakuai thuidu mak ge. Kai taimei room kaneina khat de, kai zau le kai nungna khat de, kai hiu le kathumhna khat de. Kumna alau mak khou, lungcthau mak khou thu, kai zau khou tei, guak ni lungc de, nrui ni lungc de, maansei ni, ze bammei ni nai de, mei ni swlou de. Kumna kai nungna twn de thu, nabuan sung tumei tuang swlouna, meicpui meicpu na ruina mei twn tei, ze bam e. Kumna kai hiu pat dat pu the, guak ruina zipmei bam ni na gayna akai khena bam di ni kumna rey dau the. Twna sa nuh the, tingkum rik charuk, rik chanei hu twn tei, kumna bammei ta kumna how e. Kumna rey nungc the, kani kumna lungc lana, now than the twna sa bammei tei, kumna, tatlou the twna, riloumei bam nai lam bam thu, langbangc khou tei lou lana. Sei thu, kanow khang lou tuang di the, mi tatlou tuang di the. Mi zaeng khou ruina, maansei meic baihmei ta ngang phang dat nuh mak khe twmei tuang latkaeng tei salouna kadilouna, bam bammei tei kumna how e. Kumlou khou ruina kala sa kamei kumna, ganv sa thu, mi tei tei ningtow makna, nganv gaymei ta ariulou twna pak ta kamei ni kumna naina, katuk katena latgey la lungna bammei tei ni kumna nai. Mi pang khou tu ruina, ganv sa thu, thanlou tang tikina, nzianlou tina, alau ni lungc patna bammei kai ni kumna nai. Alau lungc patna ngana tat le phungcna kakai ta kamei ni, kaganv kai ta kamei ni kumna nai. Ganv sa thu, nchangmei mei kiu mi nina de twna, kaganv ta ngang phang lak ge twna, kailiu khou nthiamna bam sini, ngang phang makna, twna swna mi kamei ni kumna nai. Kumna mi tei howlou e. Kumna mi tei mpeyna, twna swna mi mu kha tei thu standard tei swchui hakna swlouna, tumei zangmei puni kauh sina swlou bam tei kumna how e. Kalam thu, ganv sa kai rui thu, heikumhmei ganv khou, zanc tu khiammei ni nai de, lungcgaymei kai nunc guay thu. Kumna now swan tuang the twna, zanc tu khiammei ni khangsimei nunc ta kawlou twna, zanc hei guak zanc hei, guay zanc hei kabang ta nganv da nganvlouna, saptai sw rui saptai sw, ntei rui ntei kanilou lana, tu nuh mak khang swlou tu, tu nuh mak khang swlouna, zanc tu khiam tuang the twna, zanc bang khat tu tei tu huisei di the. Kumna chat ki, mi tei phungc tana bam tei ni how e. Maliang kaniw khou ni mi tei kumna sw bam e. Nam sa sa kum sw bam tei kumna, alau khou swna kum howlou e twna kumna ni. Kumna, now suanmei khou tei, mi tei, suanchuina suanmei nunc guay tei rui na, gaymei kai khou sw ngumei tei, sailou thu aniu, saraka tuang rara tina kaikhwang kummei, ramhmei kummei, kummei na gay tina the. Rey khou tei thu nruh kummei, hei khou rui na, tabui sa ni cho, tabui ai, tangkuak daihmei tei ni, hei kummei kanzam kummei ni, hei kummei nunc guay khou tei lou lana phungc lana, pi singna, kapi puat lana, guakpi puni, guakpi puni puat lana, hu lana, tat lana bammei tei kumna how e. Kumna mi nunc tei thu, kumna zauc tiki, kapui kapu latpiumei nunc mei ni thena kumna ninglou e. Kapui kapu latpiumei nunc, charuangc latpiu thaymei nunc, kanamv na la thaymei nunc, ravchaptatmei kaikhunmei nunc tina khang e twna kum howlou e. Kummei ki seidau hei mi tuang standard hei tang ngam makmei rana aniu guay lungclou e. Kum zaeng khou rui na kandih hei mphuammei, gay makmei, guang e twna sa bammei tei nai bam tu khang ning e twna kumna ninglou e. Kum ki sei hei, alu Florence kanei Newton rui na, puipu rui na standard kauh the twna ning bammei tuang lulungc khou tei, nsei hei, sw khang kaikhunmei kanei rui na arrange swlouna guang tangna bammei hei mpeyna, Ravguangc ta thuanc ku pi tuang e. Kumna kanei tei ni, kumna thuanc ku e, kumna puipu guay tei ni arrangement sw suina kummei tuang lulungc khou makuat thalou bam khou tei, thuanc ku e twna kumna salou da ni e. Kumna khat de rui ai gayna sa lak e. Kumna Poubauhmei Khrista rui na, akumhmei na kandih ram khou kailou tu cho? Akumhmei na sei hei Israelmei tuang history khou kumna the aniu Khristianmei nunc guay khou Poubauhmei rui na guang dat puni twna saloumei kiu tabui kum twna salou tuang cho twmei tei, aniu rui zaucmei khou John 14 khou tei pai tu the. Apu kai thangc nangniw khang bampui bam khang mpeyna nai e. Kumna khou ni thei ai nangniw khou salou puni tuang e. Mi khou tei nangniw bam khang chamdanlou khang ai ta ni e. Ai tana nangniw bampui bam khang chamdanlou tang e thei, ai nangniw ta guangna laa dat puni, kumna ai bampui bam khou tei nangniw ni bam puni e twna saloumei hei, tabui khang salou tuang cho twna zauc tiki, Israelmei nac nunc guay hei, Israelmei tuang, Jewsmei tuang history thei layna, nowkaw nowlamei tuang khou tei Poubauhmei Jisu rui na illustration swna lou tuang thena kum sa e. Kalam kiu thu, Jewsmei hei nowkaw nowla nimei hei, kapui kapu rui, ai ipui twna pui ta howlou kan the twna sa e tu thei, kumna ka the nang laa tho twna, kapui kapu rui thanlou the twna salou e thei, gay the bung le, nang now khang heikumhmei pui ta, heikumhmei rammei ta, kumhmei ta thanlou kan the. Mi zaeng khou rui na nang sei thu nang now kaw puni the. Mi zaeng khou rui nang now kaw nimei thu nang kai mak ge the, nang lungc nuh mak ge. Kum zaeng khou rui nang kai kasiamh tho twna kapu rui, kapui rui kanac gaanv pu ta order tii ni ne na sa e. Hei khou tu rui, kanac pu tei kum tu thu ai anow ta laguangna lungcmei kai khang kasiamh ni the twna kai kasiamh tuang thena kum sa e. Kai kasiamh luina bam pumei ganv khou, apu le, ai kasiamh lui the twna kanac rui sa the, gay the kum ta bung le, nang now kiu laa tho twna sa e thei, Israelmei hei syan syan khung khung pu lana khiuna tat ni thena kum sa e, now laa khang tei tat ni thena kum sa e. Nang rui now tei, apu apou rui ni sa bammei tei, ntatlou kan ni thei, ngin laalou tariu twna sa e. Baeng tariu, tai ta rey lung thu baeng le, ntai de thukna dulingmei ni, baeng tariu, ntai tariu twna sa e. Kalam thu, swnu neimei tuang mak ge. Hei khou rui na, maimou Pat makmei tuang mak ge, pat nuhmei tuang rana de, kum zaeng khou rui. Sa thu, ngin ta khou rui, tai ta khou rui, bang ta khou rui na, lungc kasiloumei ni na gay tina, kum tina tat nuh mak ge tw tuang e. Tat nimei tuang na sini, nang nai thei tat ni ne, nang pou thei tat ni ne, hei ti si nang tini, dai phung nimei tw lana ni, nret tang sit twna zip puni, dungc kei puni, tat puni, kamei rui zauc ni the, guard twna zauc ni the, sui mak khang tau ni the twna kum sa e. Hei kumna pang pang ti tat mak ge twna kum sa e, rey nung the. Kumna, now khang thanlou kan ni the thu. Siksin hakna bam tuang thena kum sa e. Kumna pang pang kapang ta pat nuh mak gelou tuang the. Hei kiu bu swna cho tiki Israelmei nina hei kum tuang thena sa e. Israelmei ni, now kau, la nimei ganv khou, now thanloumei ganv tei. Ntaw thu, nang thu meic now di thi de. Nang khang ntatlou tang thi de. Nang phay khou tei, riang lay tang the. Nang baanc khou hei khui kamlou tang the, riang kamlou tang the. Hei zaeng khou rui sei thu, nang meic rammei now di the. Kum zaeng khou rui, nang meic rammei ta zauc dat nuh mak khe twna salou tuang e na kum. Salouna, nang sei thu, nkhwanna bam thu de. Nkhwanna kai khou bammei tu the. Nang gaanv tei kai kasep lui lana, nang le twna lungcmei tuang kai tei kasep lui the, nang ta laa khang guang puni the. Tabui ganv guang bu cho thay mak ge, zip chung ni thay mak ge, zip ganv ni thay mak ge, kumna ka thei, khunzing ni thay mak ge, kumna ka thei, tingzin ni thay, guang nimei ganv tei mei khat ni thay mak ge, kum zaeng khou rui guang puni the, guang parap twmei khou kiu, nang, kata pana riu lana, nang gaanv kai tang tat ni si de twna. Israelmei tuang, Jewsmei tuang custom khou mi swlou tuang thena kum sa e. Hei kum twmei zaeng khou rui, Poubauhmei Jisu Khrista rui na example swna, twna ruh tuang khou pari khou lou bammei tei, mi tei ni kumna kai tuang thena kum sa e. Kum zaeng khou rui na, nowpouc tei guang puni the twna salou tina, nowpei tei nkhwanna bam tuang the. Kumna mi khou tei tat nimei nunc guay tei ni nkhwanna bam tuang thena kum sa e. Kalam thu, guang nimei tuang ganv tei tha mak tuang, laukhwan ni tingzin ni, kalan ni tei bam guang cho twmei thay tei bam cho, kaniw ta dungcna nkhwan bam tuang thena. Kumna guang rap tu khou tei ariuloumei nunc tei, kumna tat tuang thena. Kumna nowpei tei nina, kamei nowpouc guangmei tei nkhwanna bammei the, kumna nkhwan rap twmei ganv khou guang e the, khou tei lana tarap tu nina thena. Kum twmei zaeng khou rui na, Bible rui na, Poubauhmei Jisu rui na sa bammei tei, ai apu kai thangc bam chamdanv khang tat ni e na sa bammei tei, nzianmei nunc guay, atuang oja nunc guay, nangniw rui pana bammei tei, nangniw sana bammei tei, kaleng chana, Poubauhmei Jisu Khrista hei, Pu Ravguangc pam thangc hei, aniu khang bam chamdanv khang kamei ta kan nung thena se. Mi tuang bam hei chamdanv lui mak ge, twna sa nuh aniu hei, chamdanv lui thu kai puni thena se. Ti thu, kamei rui na chamdanv khang prepare sw khang ta kanmei tei, lui mak ge, lui thu kamei kai puni the. Ti thu lui makpui zaeng khou rui, kamei bam tei chamdanv khang aniu hei, aniu khang, chamdanv bam tuang e. Kalam thu, aniu guayna hei lwmloumei nunc Khrista khou, lwmloumei nunc guay hei, aniu thu nowpei the tu ding cho. Khrista tuang nowpei nunc the. Khrista khou lwmloumei nunc, nowpei nunc sw pui zaeng khou rui na, aniu ta Ravguangc rui saloumei thu, Jisu rui saloumei thu, kum zaeng khou rui, nangniw nkhwanna bam khwan o, lak kaimei tuang nai riu. Kumna nangniw, lelakmei tuang nai riu. Kumna nangniw ravchap tana bam o, Ravguangc thu nthanmeipu e. Kum zaeng khou rui nangniw thu nthanna bam u de. Kalam thu nang thu Ravguangc now de. Jisu now de. Kum zaeng khou rui Jisu rui kandih ram khou kai lana kamei lungcloumei tingkum kathumh makhai kaina lungclou khou tei, aniu guayna ti hei, kamei rui na kaina engage swlou tuang thena se. Nangniw guay hei, anow khang thi de, tingkauh kandih thangc, now suaimei tuang timei khou guangmei nowpei nunc kiu thi de twna, aniu guay ti hei engage swlou du lana, kamei rui katuang latkaeng gaymei salou duna, mi tuang khang tei rui, katuang sebok ganv ruhna kanei guay tei ta kamei rui thoulouna, Ravguangc tuang taanv hei tana, lwmloumei nunc guay ta, amei sw khang the, ai lungc cham khang the, anow swna khang the, kumna Pu Ravguangc pam khou, akhatna khat swna lung khang the de, kumna mi tuang latkaeng hei, sanduakna kandih kun padeih khou, ai rui kai dat mak sam bam, kasiamh bam tho, kazaeng thu ai, nangniw guayna khang, nangniw rui khumloumei nunc guay khang, ai rui khumna kadihloumei tuang latkaeng gaychamv, latkaeng laaloumei guay khang, ai, now sw khang, bam chamdanv khang ta kan ni the na, Poubauhmei Jisu Khrista rui kadihlou tuang thena se. Poubauhmei Khrista rui na bam, kataw hei chamdanvna bam tuang the, hei luai rap twmei ganv khou, kamei kai puni thena kum sa e. Hei kumna sei hei, abung Newton rui na, kakai hei kasiamh luai lana, alu tei laa khang guang tuang the twna kumna lai, example khou. Kumna Israelmei tuang history khou tei kumna zauc datmei ganv khou, Jerusalem khou tei guangmei ganv khou, guangna zaucna kuayna zaucmei ganv khou tei kum ta bo tiki, mi kiu ariu chang e. Wi swna tiki, Peter nei kai khou tei, Peter nei kai tuang kaiphun khou tei guangmei khou, kakai tuang kaiphun kanei kathumh nai. Kanei kai tuang kai thu, sei ngana kai nai di e. Kai ki thu gay hakna swlou bam e. Kumna maansei nunc guay guangna rest swna rav kalum bam e. Kumna aniu tuang team thu ku nang lak khe na, kulou mak ge. Nang lak khe na aniu tuang, taanv tei, taanv nimei tuang bam tei du tena. Kumna cho tiki, kakai guay tei, Aniu tuang gay rui kum salou, kaiphun kanei kathumh naina bam khwan e. Hei kiu ntauh rui taplou bam khwan e, kaiphun kanei kathumh tei. Hei kamei rui sa e, mi tuang kai hei, Peter nei kai hei, kanac mpouh ganv sa nai tina khang e na kumna ning e. Hei kumna kanac mpouh nunc guay ta now kaw nimei ganv khou, mi tuang kai khat khat de kumna sw tuang the. Kumna mi tuang kai hei luai rap tuang khou, kanow kanow kaw guang the, kumna kaiphun the, kumna Israelmei tuang history kiu hei the na kum sa e. Kumna ti thu Poubauhmei Jisu rui saloumei le, nsei hei, aniu rui na tat dana bammei sa, aniu now kawna lana bammei duan guay le twna kai dam khou, Poubauhmei Khrista rui salou duna, ai chamdang ta kani e, ai kai dat puni e, nangniw ta laa dat puni e, sa bammei hei, Israelmei tuang history khou le, aniu ni, Israelmei mahak ramh sini thu, lungcguangmei khou ta, aniu pupouc nunc guay lungcguangmei khou ta, now thanlouna, nang thu anow khang de, akham khang di thena, kadilouna bammei tei, nsei aniu le kum zaucmei ganv khou, nchamh rap rammei tuang e kumna how pat e, kum zaeng khou rui mi hei, ravchaptatmei nunc na rui na tingkauh kani ku puni de, kumna nthanmei na rui, Ravguangcmei ling na rui na tingkauh kani ta puni, Poubauhmei Jisu rui na kadiloumei le, nsei hei, now thanlou bam sini, kanow khang thina thanlou bam sini thu, kanow rui khou le langmei rammei now sw ta kani, kanow rap ni hei la ni, kumna bai ni ta kani the thu, kumna tun ri ta kani thu, kanow sw tau tum the. Kumna ke, kai tei kumna sei hei, aniu Khristianmei nunc guay nina, Poubauhmei Jisu Khrista rui na, aniu ti hei kanow khang thena kaina engage lou bam sini, Poubauhmei Jisu rui salam kumna, ai tuang thanmei di de, nangniw ni thanna lung de. Kazaeng thu nang khou ai lungclouna bam e. Kumna ai nang khou lungclouna bammei tei, nangniw thanna bam khou tei ai lungclou tuang e. Twna sa bam khou tei, anei rui na Ravguangc lat tei piu makna, Ravguangc ta tei laalou mak nga, khatni Ravguangc lat tei, lwmlou mak nga, kathei ta lay mak khou ni thu, Poubauhmei kamei rapture kai pumei ganv khou, aniu ta, laa ta ni tumei twna sa bammei tei ni, Bible khou sa bammei, meic guayna sa bammei tei, mi tuang example le, nsei hei aniu lungcna bammei tuang lungc khou nchamh rap rap e. Kum zaeng khou rui, Ravguangc rui saloumei tuang khou, akhatni pupouc nunc guay rui lungcloumei tuang le, kaguayna tei contradict sw mak khe. Kumna mi tuang guay tei nsuklouna bam e, gayna, gay e, kumna zaeng khou rui, aniu guayna hei, ravchaptatna bam khang kage nai ding the twna kumna how e. Kumna aniu lungc guang kamei guay, aniu maansei nunc guay lungc guang kamei guay tei, aniu latpiu rui lungc dai twmei kara rana kha latzan sw khang ni the. Apui apu latpiu rui lungc dai, Ravguangc latpiu rui lungc dai, atuang phuamlingmei lat tei piuna, ai lungclou ni, lungclou mak cho twmei hei kara rana latzan sw khang nai ding the na kumna ning e. Kum zaeng khou rui sei hei lu rui thu aniu khang example daihmei swlou the. Abung Newton kanei rui na, hei tuang swlou mak ta mpeyna thungc ku hak ding e, rih ngamloumei the. Hei tei tei the Poubauhmei rui kahawmei kiu. Kumna aniu guay tuang taw hei, Khristianmei tuang lulung khou lungcna bammei ni, Poubauhmei kai datmei tuang khwan bammei, kamei rui na aniu tuang bam kasiamhna ta kamei kiu, kasiamh luai rap twmei ganv khou, kamei kai rap twmei ganv khou, aniu ni virgin swna bam khwan ni thu, ravchaptatna bam khwan ni the, ni nchumhmei khou tei, liuchang swna bam khwan ni thu, aniu ta kani phungc tat puni the tw tuang the. Liuchang swna aniu Ravguangc nac nunc swna bammei tei thu phungc tat puni the. Katu liuchang sw mak ka tei thu, aniu tingkauh kani gu ni tuang the tw tuang hei Poubauhmei rui saloumei ni. Chamdana bam khwan o, nangniw ning khwanna bam khou thu, ai katumna guang dat puni the na sa ding hei la. Kum ti thu aniu hei Poubauhmei katumna guang dat puni the, chamdana bam khwan na the, nkhwanna bam khwan na the. Zip tuang ni thay mak ge, zip ganv ni thay mak ge, kumna thei tingzin laa khwan, kamei guang nimei ganv khou tei, guang zip phikna guang rap puni the. Mi ganv khou tei, aniu hei, chamdana, rigunna, virgin swna bam khwan ni the. Nowpei swna bam khwan ni thu, suai dat mak aniu ni tat puni the. Ravguangc tuang latkaeng rui saloumei tei, aniu meic guayna ningtowlou khang ke nai ding e. Mi guayna hei, aniu tauna nunc guay khou, aniu phuamlingmei nunc khou, rav bam sini na, Ravguangc tang makmei kum, sa bam sini na, piu tang makmei mpeyna kum how pat ding the. Kumna aniu mi guay hei, sa bam khou nai the, tingkauh kani kiu tat ni the thu, mi lat rui piu ni the. Tingkauh kani kiu tat lak ge the thu, piu mak nina the. Poubauhmei Jisu Khrista thei kiu lay ni de, Poubauhmei Khrista na ka sw ni de, khatni Poubauhmei Khrista tuang nowpei ka sw ni de tei thu, Ravguangc lat tei piumei ta the. Kiu thu, nsei hei, alu Florence rui na, Newton na saloumei lat tei, ai piu lak ge tei thu, kamei sei hei, mi tuang send off sw tuang the. Ki thei puni ring puni, kamei khou ai rui salou kamei lat di na, ai sei kalat, kamei tei kiu aganv sw ni the, kalat piu ni the, kamei sei hei, nkhanglou pui paan khou rui, nsei hei mi tuang send off blessing services sw bam tuang the. Hei tei kum rap twna, aniu guay ni, tingkauh kandih tat nimei guay ka thu. Nkhwanna bam o, ai katumna guang dat puni, chamdana bam o, rigunna bam o, akhang thayna bam o, rih ngamna bam tu thauna, kadiloumei tei, aniu ni meic guayna ni, mi tei ngam khou tei, karamna bam ni khang the twna. Sei hei, alu rui na mi pat nimei ganv khou, aniu Khristianmei nunc guay khang, Poubauhmei Khrista rui na, ai pu thangc, Ravguangc kai thangc, apu kai thangc, ai chamdan khang ta kan thi de, kai dat puni thi de, nangniw ni chamdana bam khwan thi de twmei para le twna, aniu tuang panty le, lung bammei tuang lu, now sw, now lamei tuang le, nchamh rap rammei hei nai bu ding the. Kumna aniu guay ni nkhwan thay mak khwan ni thu, ku tang makna sini bam nuh ding e, ku mak si bam nuh ding e. Alu hei virgin nam the twna sam masa pung khou, now sw nuh mak khe twna, kanei ganei thanlou, kanei ganei khat khat ta latryan swlou sini, kamei rui meic baihmei ta pakzin pakza ta kanei thu, kamei ta ni tum ni he, hei tei hei, kumna aniu ta ni, Poubauhmei ruina, kanow khang thena thanlou bam khwan sini, aniu ravchaptat mak ge tei thu, Ravguangc ta tei nkhuay mak khwan e tei thu, aniu ku tang makna, tat mak nga bam pu rap ning e. Kum zaeng khou rui, meic guayna, section ranna bam khang ke nai the, kumna ai rui nzianmei, chabuan nunc guay khou ni mbuna, mi tuang latkaeng hei, nthukmei la re, kumna lwm gaymei le, khatni machutmei le, rigunmei le, swna bam khwan o twna kumna ai salou tan tuang the. Ai baihmei lat gayna sa rap lak khe, kumna chau di ki, kaganv ni kala tei conduct ta pur sa kumna, luai zailoumei ta tei mpeyna, kahaw ni ni kumna, sa bam khat tuang the. Ravguangc tuang latkaeng khou, mata khatna kum palouna aniu, kalum, kariulou khou twna kumna, ning the. Sa hei, kaikhunhmei rui ni mi tuang, number 6 tuang tei, lanina swlou bam e, mpeyna thungc ku e. Mi hei tabui khang swlou tu cho tiki, Israelmei nac nunc guay khang Ravguangc ruina nthukna kadiloumei, Jehova Ravguangc ruina kadiloumei hei, nangniw Ravguangc khang kalou kan e ti thu, ai Ravguangc mei sw ni the twna nang lungning khou dinglou kan e ti thu, nang tipma dingna bam nina the. Kumna mi khang tei nangniw guay ruina Israelmei Ravguangc zanc khou rui nangniw ta suaihiamlou pui ti thu, mi tuang suaihiam tei nangniw khou tingsaengzaeng nai bam kanmei sw di thu de. Mi tei kumna Israelmei Ravguangc zanc khou tw ruina nangniw khat le khat khang suaihiamlou thu de. Kum pui the ai rui ni suaihiamlou puni the twna Ravguangc ni kadiloumei la the na kum se. Kum di bi zaeng khou ruina tabui tuang mung kathuicna khou, Ravguangc mei nunc ruina suaihiam ruina kadilouna bammei kiu, Jehova zanc khou rui, Israelmei Ravguangc zanc khou ruina suaihiamlou pui ti thu, aniu lungc guangmei guay khatnina lungctowmei guayna suaihiam laa tow puni the. Kum di bi zaeng khou ruina aniu guay ni mi tuang latkaeng hei mbuna nthukna Ravguangc ruina kadiloumei tei piuna bam tuang the. Kumna sei hei akai kaikhunhmei rapou kai ruina, machut liangna, rigun liangna suaihiamlou nimei tuang latkaeng tei khuilou bammei khou, Ravguangc ruina katuang zaupaanv tei galouna, katuang baanc pum daihmei rui ntinglouna suaihiam mana, kamik phang rui ganv kathuicna khou phanglouna bammei tuang suaihiam tei alu Florence khou nina nai bammei sw kan ni tho twna kum salou ni e. Kumna khat rui ai, Bible bam akhat khou tei, kumna, palou dat ni e. Rebeka ruina mi pat nimei ganv khou, kapouc nunc, kapui nunc, kachai nunc, kachai bungc kaniw ruina suaihiamlou kanmei tuang latkaeng tei, thaureymei tuang Bible nchuina padeih khou tei palou dat ni e. Kaniw rui daw the. Rebeka ta kawna kamei ni, tabui sa puni cho than zauh khou. Kumna kaniw rui Rebeka ta kaw lana, mipu thei nang lay ta diu tha twna than the. Nguay twna kamei rui daw the. Kumna kaniw rui Rebeka le kakai siamruimei akhat ta Abraham bangc khatni kamei nunc thei tei thoulou kan the twna mi khou tei kum sa rey e. Hyloumeipu, Bible hymeipu thoulou kan the na sa e. Kumna kiu thu karuh khou tei zauc ta rui tei suaihiamlou datna thow patloumei tei aniu rui how puni. Kumna kaniw rui Rebeka khou mi lat hei suaihiamlou the. Alu le, nang hei meic aching, achingpui sw kan ni tho. Nang kikta rui kaniw ta zauczihmei nunc tuang kaidai guay tei lana lungc kan ni tho. Hei tangv tei Rebeka tei kabianmei twna nunc ta nduangna, guikuan ngum khou nduangna Abraham bangc thei tei twna kam thau kan the. Mi tuang latkaeng khou zauc datmei ganv khou, reydauh tei Israelmei tuang lulung guay hei ta kumna lungc bam cho tiki, chang bang chang ru, nzan bai hei suri ru padik Israelmei khang hei bam khwan e twna kumna ntaw hei ni Israelmei tuang kandih tei zauc guang pw the. Aniu ta thu zauczihmei ruina aniu ta dinghang bammei hei, mak ge taw hei aniu rana free de. Kummei cho tiki Israelmei tuang kandih hei zauc guang mak khou, nzat pa thangc pat ni zauczihmei, bai pa thangc pat ni zauczihmei, duipy bei thangc bam de ni zauczihmei, duiba bei thangc ni zauczihmei, zauczihmei nunc guay ta kakai dang khou ta du bam tuang de. Kumna aniu rui border khou tei taguang pw the kumna tiki Philistinemei kaniw khou kumna, kaniw Israelmei kaniw tei hei khou hei ntan pa kummei kumna tei, kaniw ntan pa ram makmei, heiloumei tuang daihmei, kapak dai daihmei su sumei hei ta rui daenglou e. Hei khou rui daengloumei ki tabui kum tin cho na, than Goliath head kaniw ta daenglou bammei tei kum tin cho na sa tiki rih ngam gu ri the. Mi tuang border tei kumna li gu nina the ni sa e. Rih tei gu rak ma ngam gu ra tei mi tuang border tei kumna gu khe gu khe ni daeng liamlou dat ram ni the ta hei tuang border tei lau gu khang ni. Kumna meic rammei rui ngam gu the tei hei ta ni kumna lau gu dat twna lau ta kumna zauczihmei rui kaniw tuang kandih tei padikna bam tei ra khang e twna. Kum ti zaeng khou rui mi tuang khou hei aniu rui Bible khou zauc damei ganv khou kabangc khou tei zauczihmei nunc tuang kadai guay tei lana lungc kan di tho. Israelmei tuang kandih tei meic nunc rui zauczihmei rui, agaymei rui, agimei ruina bam twmei thu nang keng nang ta khou rui bauhmei tanmei lungc pat lana nang tuang zauczihmei nunc guay tei kiu, nang pou kai khou nang ganv kau lungc pw khou rui rih ngammei lungc kan di tho twmei kapui kapu rui bauna suaihiamlou tuang the ni kum. Aniu ni aniu pupouc nunc guay nina sui, akumhna sa bo, lungc pat rap khou tei, puan pat rap gaymei na, puan pat rap gaymei na, puan pat the khou la, meic now sau ni pu, meic giang gay ni pu hei di ni si ni. Apu pou nu rui suaihiamloumei la kiu angakpui tuang di ne. Meic now sau meic giang gay ni pu dina, rih ngamna meic rammei ta dawna lung ni pu dina. Ntaw Christian khou tu rap pat dat pu mak khou mi tu meic numei nai ding the ni. Ntaw aniu tuang Christianmei khou kai de mak khou meic now sau meic giang gaymei thu meic rammei ta daw luaina, meic rammei guang ring daw tan, meic rammei pi lamei tuang thu mi tu paap daihmei, Ravguangc kandih guang langmei ding the. Kummei ki rey nungc tei thu aniu pupouc nunc guay ni puan pat rap khang gaymei the ta, meic now sau meic giang gay ni pu lungc pat tuang the, meic ngammei liammei pu bauhmei tanmei lungc pat tuang the hei di the kaniw thu lamei tei kaniw zaeng gay ni ntumei puan pat di ke de thu hei thu meic rammei kai ta kanimei di ke de, hei thu meic rammei kai thang mi ta kanimei tuang de twna aniu pupouc nunc guay ni hei di kam. Kummei ki thu gaymei na puan pat di thu meic ngammei pu, bauhmei pu, tanmei pu swna lungc pat pun the twna kaniw tei hei kumhmei nunc guay tei gaymei the twna kaniw laalou tuang e. Kumna taw Israelmei tuang pary khou ni zauc tiki kaniw ganv khou tei nina rey dau tei hei kumhmei tuang suri rana suri rana bam pui zaeng khou ruina nang rui lungc guang rap pui the, Rebeka nang ruina lungc guang rap pui the, nang pou kai khou tei Abraham kai khou tei lungc guang rap pumei ganv khou Isaac now tei guangna sw ram khou nang tuang kikta tei gayna puan pat rap na rih ngammei pu bauhmei tubang lingtuang puan pat lana nang hei nang tuang zauczihmei khou ta ngammei pui swna lungc thu de twna suaihiam tei tiilou tuang e twna kum sa e. Kumna taw ganv khou thu sam masal de ri the, mi kanei tei aniu khang chana makmei na Christianmei tuang khou zauc dan tei sa hei New Testament tuang Christian khou Poubauhmei Khrista rui lungc guang damei tuang khou zauc guang de ri the katina mpeymaimei tuang mi tuang suaihiam tei kumna how bam e. Kummei sa tiki thu aniu ruina lou tei alu le, nang hei meic aching achingmei pui swna lungc di tho twna sam tei kamei rui puan pat ramei ruina maansei aching aching lungc pat khang ramei kummei ki kake kata lungc kaimei tei mathang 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 swna lungc kai kan di tho twna Rebeka khou kapui kaniw rui kachai bungc kaniw ruina suaihiammei lou tuang e. Kum twna sei hei aniu lungc patna bammei hei mi tuang kikta khou twna lungc kaina maansei aching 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 hei nsei hei kandih puna lungc padikna bammei hei nsei aniu lungc towna bammei e. Mi tei kumna alu Florence rui ni kamei Florence mi patmei ganv khou kana hei phay khat phay nei pung khang tarap mak ge, kummei sa ki Ravguangc rui tiiloumei padeih ni panguh ni thay mak ge, ruh ni thay mak ge, tiiloumei lungc khou twna puan padat puan padat kadai kapumei ganv khou mathang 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 tei gayna singkhiuna lungc pat khang Ravguangc rui suaihiamloumei tei sw kan di tho twmei tuang latkaeng tei ni kumna salou ta tuang the. Gayna sa rap lak khe. Kala tei kaikhunhmei ruina heiloumei tuang singchak khou tei nina kumna palou de ni e. Kumna alu khang tei khou tei bamlou the gay pung the, mei guayna suaihiamlou khang chauki khat ta punglou. Ntaw thu, Ravguangc latkaeng rui sam kumna, kakhang hei aniu mei guayna suaihiamlou khang the. Kumna, nkhamhmei tuang, aniu kalum kariu dat nimei tei rui thu, kaikhunhmei khang, nthuan kadauh tuang pram pat nimei khang, Gari ta nimei khang sei dau hei gari hei peyna kukmei khou na gay tuang the, gari daihmei ni ta bammei ni nai twna reymei kukmei ni na gayna kalum mak tuang the. Kum zaeng khou rui nthuan kadau sw nimei tuang changlun khou khou rui kai de nimei khang gang ta nimei tuang dun guay khou tei nina arrangement swna bam kamei guay khou tei nina Ravguangc rui nang kha la pu tu khang aniu huan lou khang the. Silchar thu nei thu tan mak kan tuang the. Ntaw college zaeng tei thu nei hei katana sw mak kan e, aram khou sini taw ganv katana sw bammei ni khou ta thu talan pat puni tuang the. Nei thu ranv kan the ki, akalimei naw tatmei nunc khou thu kabam gaymei tuang the. Kalam thu sin swmei nunc guay le ni, talung swmei nunc khou thu Silchar tei gaymei tuang the. Kalam thu nei phau rou twmei thu gaymei tuang the. Katangna bamlou bam ngam la khou rui the. Kumzaeng rui alu Florence khou tei Florence kai lana akhang kana bam the. Kei thu nkum kanei thumh bam the ni bam gay ka pun the, bam gay hei bam gay tha the. Kei thu kairey khou thu nang swmei mak khou ni nuh e. Kumna sei hei kakhang aniu suaimlou khou taw Bible rui sa kamei kumna kamei hei mi thau pummei khou Ravguangc rui pumh gay rari gaymei pui sw kan di bo. Kumna kapouc kai khou mi guang pummei khou suaihiam phungc guangna kake kata khang tei gaymei laatowna gaymei na mpouh alu tei laatowna neihla zaeng gayna lungc kamei sw kan di o. Kakaina pu nei tei tingpuimei ruina nowpu baanv satna samthan nu thei latmei nganvna lungcmei kaina pu nei sw kan di o. Suaihiam phungc guangmei now gaymei twna pui nunc rui sa bammei tei Proverb tuang Bible khou aniu ruina tamruhna kha pana bammei tei now gaymei twmei kiu thow cho twna sa bam kiu Ravguangc latpiumei khatni ravchaptatmei pui khatni kaganv ta chakhwang champouh swmei pui akhatnina kapouc kanei ta kalun thaymei pui tei thena sa bammei tuang suaihiam tei kamei phungc lana tatmei pui sw kan di khang aniu meic guayna ruina kakhang hei suaihiamlou kho twna kumna ning e. Ai Bible bam kha palou ni e. Ryanramei sini sei thomei guayna kakhang guang suaihiam nei khang guang di na dingthaulou kho. Guayna nzianlouna kumna kapui nunc kanei nunc, i twna bammei nunc guay tei nina kapouc nunc bam guay tei ni kapu nunc bam guay tei guangna kathupna suaihiammei tiilou o. Nangniw rui suailou nimei nangniw tuang suaihiam kiu sei the. Kumna u thangc thu tadanna mak khou ni nuh the. Kum zaeng khou rui sei e aniu tatang mak sini kakhang suaihiamlou nimei tuang nangniw suailou nimei nangniw suaihiamlou nimei machutna rigun bammei tei suailou khou aniu kathu kala sam kumna guang dat nimei pat dat nimei khang aniu kathu huayney dat kam pun de. Kum zaeng khou rui taw khe nthukmei ganv e twna kumna lai ai Bible bam tei palou dat puni e. Ringhpouc rui Mousi khou kumna sa the, Israelmei nunc khang suaihiamlou pwkhou mi lat hei suaina suaihiamlou o twna Aron khatni kanac nunc khou sa o. Ringhpouc rui nang ta suaihiamlou pu diu khatni nkhavlou pu diu. Ringhpouc rui nang ta kadatlouna zaucnzianlou pu diu. Ringhpouc rui nang ta nzianna zauclou pu diu. Kumna nchu nzaenghmei tiilou pu diu. Ringhpouc rui kumna sa the, kaniw rui Israel ruc khou azat hei sana suaihiamlou pwkhou ai rui kaniw ta suaihiamlou puni e. Sa e alu Florence ruina mi pat nimei khou Israelmei tuang Ravguangc zaeng khou rui suaihiamlou pumei ganv khou suaimakmei tuang suaihiam tei kamei ni laatowmei sw kan ni tho. Meic guayna kalum khou ni, guayna kalum khou. Hallelujah. Praise the Lord. Tingmei Ravguangc, Poubauhmei Jehova, nang ta dai ni thungc ku the. Sei hei Poubauhmei nang rui nzianmei, nang rui nzianmei. Ravguangc tuang suaihiam, nchu nzaenghmei, neihla zaeng gaymei tei naimei sw kan di tho. Hallelujah, praise the Lord, Jisu. Tuang ku the Pam Jisu sei. Atuang ro khou, atuang hu rui na, Florence twna sam tei, Florence twna sam tei, sasimei ni bam the. Ravguangc na healing swlou, Jisu. Florence twna sam tei, sasimei ni bam the. Ravguangc na healing swlou puni khang, Christian sw. Hallelujah, praise the Lord, Pam Jisu, Jisu. Aluna Florence Gangmei, Rebecca kapu kapouh nunc guay ruina kakhang suaihiam lou kamei ti kumna, nsei hei nang khang suaihiam ruina, nang keng nang ta tei aching aching lungc patna, meicpimei ga swna, nting tangna ravchap twna lungc kan di tho twna suaihiamloumei latkaeng tei, Israel Ravguangc Poubauhmei Jehova zanc khou ruina suaihiamlou pui the, laatow kan di tho twna samei tei nang ni laatowmei sw kan di tho. Ravguangc tuang zaucpaan ruina nang ruh khou galou kan di tho twna samei tei Ravguangc ruina nang ruh khou galou bam kan di tho. Katuang baanc pum daihmei rui sungclou bam kan di tho twna samei tei Ravguangc tuang baanc pum, Israel tuang Ravguangc tuang baanc pum daihmei tei ruina nang ruh khou sungclou bam kan di tho. Akhatni kamei kakhep zat makmei, zep zat makmei pu Ravguangc Poubauhmei mik tei ruina nang ta tapat ta khou takai ta ku, nang kai kaikhunc khou, mi guang nang pouc kai khou lungcna bam pumei ganv khou Ravguangc tuang suaihiam tei tiilouna nang kai na pu nei hei chingkhiuna lungc kan di tho, tikta gaymei na pou lu swna laa kan di tho, akhatni panty lungsing kan di tho, tingpuimei rui ni lungc kan di tho, ravchap tana Ravguangc ngudi tidai thau mak khou tei twna lungc kan di tho, twna kaguayna suaihiammei lou dat tuang e. Mi na ramh nsei hei Silchar kumna the, Jiribam kumna the, Tamenglong, TBC, Chiuluan twna sa bammei kak khou hei nang le Newton ruina nzianmei tuang pumc daihmei nzianmei twmei Poubauhmei Jisu rui saloumei tuang latkaeng pumc dualoumei tei maansei aching aching ruina tat bam sinina mi tuang pumc tei takak dat makmei sw kan di tho. Suaihiam pumc swna nang nei tuang nzianmei tuang pumc tei hei ru khou tei maansei azuh rui tat bam sinina chingkhiumei tuang pumc, neihla zaenggaymei tuang pumc, akhatnina panty lungsingmei tuang pumc swna taanv bam kan di tho twmei kaluai dana Reverend Namsadai Khamei, Pastor, Town Baptist Church ai ruina nsei mathiu guay ruina nang khang suaihiamlou kan mak khou tei kaluai dana aniu ta damcloumeipu Ravguangc Poubauhmei Jehova, akhatnina Kanac Mpouh Jisu Khrista Ravguangc, akhatnina Bumaengh Nthanmei Ravguangc, kagay katuina khou lamluailou bammei tw ruina nang tuang panty khou katuang baanc pum daihmei tw ruina thei hu sungclou tan tan sungclou bam kan di tho, katuang zaucpaan tei rui galou kan di tho, kamei phaan tei ruina nang ta phanglouna bam puni tho twna mi tuang suaihiammei Jisu Khrista zanc khou Pu Ravguangc khou thuanc kuna tiilou pui tuang the, Jisu zanc khou rui. Amen. Kai the, thuanc ku the, mei guay rui dungc kailou dra khou Ravguangc rui karuh khou ni khatni guanglou bammei khou khatni kaikhunhmei khou khatni suaihiam tei gayna tiiloumei sw kan di tho. Suaihiam tuang lu nuh gaymei sualoumei, aram TBC youth ta ni thuanc ku e. Kumna mathangc na khou aniu tuang minister ruina aniu khang kage nai ramei, Ravguangc tuang lat khou ruina aniu khang tiningtowlou datmei khatni katiulou datmei, kumna act of blessing tei kamei ruina taanc chuyna taloumei karuh khou ni Ravguangc tuang suaihiamlou towmei sw diu. Kumna tau thu aniu mathangc ta gut dalou khou program hei sat manga luai pat puni the. Kummei cho tiki kakak khou asaekc hei kumna adjust sw dat nimei tuang nai the. Kapouc laumei piang ruina kaganv asaekc hei loulou nina kamei sa guanglouna bam e. Mei saloumei ta kalung ngiu nimei tuang nai pi zaeng ruina kaganv asaekc hei tiilou puni. Pouc laumei ruina tau hei kaganv guanglouloumei sw kan ni tho. Reyliangmei khou, aniu ta damcloumei Ravguangc, gayliangmei Ravguangc ta daina thuanc ku the. Sai taw swmei ruina, heikumhmei tuang timi sw nimei tuang ganv khou hei, ai ni latkaeng khat kanei na sini, ataw khang suaihiamlou nimei tuang naimei zaeng khou rui, kaganv ta asutna dingthauloumei tuang the. Pi tuang kaikhunc khou program azuh ni pakan e kummei ki, dingthau dat ngam mak nga, heikumna ni bam tuang the. Kummei ki thu sai thu, dingthau ram ni de na kumna ni dingthaumei tuang the. Kumna taw hei, sakrey kamei guay ta kapouc gandaihmei nunc, baihbaihmei nunc, azuh ta kan bam sini, ai ni kapouc alaumei khat swna bam pi zaeng khou rui, atuang suaihiam mani ataw khou tiilou ni twna dingthaumei tuang the. Ta akai ngiangmei kai pang khou hei, gandai ni rau the. Meicpi gayna bam sini gansw gandai swmei thu rau the. Kumna kalou tei, kapouc Rangam Dinhpouc rui na dingthauna ni salou kan e. Kummei tiki ai ni kapouc alaumei khat swmei zaeng khou rui dingthauna latkaeng khat kanei ni sini salou nina nei twna kaganv tiiloumei khang tei ni daina thuanc ku the. Kumna lu Florence hei, kalun tei ni howlou zan mak khe. Kai anac na ni bam tim mak, sa sakhou na kha bam tim mak twmei zaeng khou rui howlou zan mak khe. Nsei rui na howlou reymei khatni khamhmei sw bam khou ni nuh the kamei, ta nimei ui thangc du si thangc di the. Heikumna aniu pupouc nunc la rui sai tu thei, nam ruh mi tuanna, phay rui ta re tu thei, zaeng ruh mbu sin ta nimei tuang chaeng kam the. Kumna sa kanmei ta kumna, heikummei tuang now lou towmei khou hei, apouc Thiukai rui ni mpeyna neihloumei la ta ni kum sa kan the. Kummei tiki apu apouc nunc rui samei kumna, thing phaan phaan zei sing numna twmei tuang lat ta thu, apouc kai thu sa pat mak tu kum e. Kumna hei hei, Tamenglong District khou rui na, Jiribam District kumna ta Censor District tw e thu, state kanei kanmei the. Kummei tu thu hei tuang lat hei, sai tu thei, nsei kai mau hei, thing phaan phaan zei sing numna, lou towmei tuang the twmei tei, apouc Thiukai ni sa nimei thau e, ki sa mak khe. Gay the kum kan di tho, kumna nsei hei, alu rui na, katuang panty khou ri ngammei tuang panty, lungc ariuloumei hei, kaikhunhmei puipu tuang zau ni sw kauhlou the, phuamlingmei zau ni sw kauhlou the. Kalam thu, khamthan suatmei, khamthan mihmei twmei ti hei, phuamlingmei ni the, kaikhunhmei ni the, mpeyna zau kauhmei tuang the. Kumlana, hei pi tuang kaima khou, nsei maansei hei zu guang a, dungclouna, suaihiamloumei, ntaw hei alu khang ni suaihiamlou kan the, kumlana, kaikhunhmei khang ni aniu kiu kalumlou datmei tuang ganv ni nai puni tu the. Meic hei zumei guang bammei guay hei, Ravguangc tuang lat rui saloumei khou, Gospel John 10 khou tei, nangniw hei rav nunc the twna, Ravguangc latpiuna Ravguangc rui kapah patloumei nunc hei zumei dungc bammei, pastor, deacon nunc, lwmloumei hei zumei tei, rav nunc the twna, Bible rui ni kum samei tuang the. Kummei ta guang bammei hei zumei rui na, suaihiamlou pu khou, kalumlou pu khou, lungc kunimei tuang duan khou, alu tuang panty duan khang ni the, kaikhunhmei khang ni the, mbumei tuang suaihiam hei nai puni the. Heikumna hei pi tuang kaima khou hei, program hei sing kanei kathumhna sw guangmei paan khou rui, ntaw hei, kapu swmei, meic na swmei, Doctor Lunepou hei ni, katuang taanv gaymei, mphangmei na ramh nga mbumei tuang suaihiam ni laa towna, doctorate ni mphang a guang bammei hei, hei na ramh hei lungc kunimei tuang duan khou, nac nunc tuang lwnlung khou hei, zauckauhmei mbuna ni naimei sw kan di tho twmei tei ni, ai kum salou nimei tuang the. Kumlana, nsai, kam thau nimei, nthuan kadauh ta nimei, alu Florence hei ni, katuang chaeng tat gayna, nzat kam pana, kapouc kai khou, guanglukmei ganv khou, Ravguangc tuang suaihiam, pou alu gaymei laa towna, nangnei tuang kikta khou rui, Ravguangc tuang siamrui, kandihmei tuang siamrui swmei, kikta ni lungc pana bam kan di tho, twna salou nimei tuang the. Kumna tingpuk kandih rui naina bam e tw thei, Ravguangc rui na, Poubauhmei Jisu Khrista guang mak bam khwan e tw thei, Ravguangc hym lungc dauhna, lungcmei kaikhunc swna, lungc tho alu nang nei ga nei khou salou nimei thu, panty rari gayna, panty lungsing a, lungcmei puipu swna lungc tho. Kumna sai, nang pui kanei nang pu khou nang ta tiiloumei hei, suaihiam ling e twna, Sam hymei pu rui kumna hylou e. Suaihiam ling hei, nang pui kanei nang pu khou tiilouna, tingkum nchui, mbu lungclouna, nang ta makuanloumei hei, nang pui kanei nang pu khou tiiloumei tuang suaihiam ling hei, tingkum nchui mbuna de. Kum e tiki, Nsei khou rui kam pat dana lungc da nimei thu, tingkum 60, 70 lungc ku da nimei tuang luan khou hei, panty rari gayna, swnu ryanramei tuang maeng a, panty lungsing a lungc lana, poupei ta, gaanv ta, chakhwang champou swna, Ravguangc hym lungc dauna, lungcmeipui swna, lungc tho twmei, tat pat tho twmei tuang tei salou nimei tuang the. Ravguangc rui na nang pui kanei nang pu khou suaihiam ling tiilou the. Nsei nang pu rui, nang pui rui, apou kai khang tii dat nimei hei, kaipat ling, kaipat ling the. Baih baihmei tii bam sini, hei ta kaipat ling ramei. Kummei ki maansei swna tii patmei hei, kaipat ling kiu the, apou kai khang tii nimei, kaipat ling hei nang ta, kaipat ling swna tii puni the. Kumna, tii patmei ganv khou, Ravguangc rui suaihiamlouna, nai tuang panty khou, Ravguangc tuang suaihiam lungc dauna, lungc ku nimei tuang duan guay khou, Ravguangc hym lungc dauna, lungcmeipui swna lungc tat tho twmei tuang latkaeng a tei ai duina kha, kaganv tiiloumei tuang ramh ni hei kummei ki, twn ta ni pui tuang latkaeng a thu ani salou mak the, alung iumei zaeng khou rui na, sei hei, kapouc alaumei khat swna, hei pui tuang latkaeng rei, salou ni e twna, nai tina tiilou puna, dingthana saloumei tuang the, meic guayna khou Ravguangc rui suaihiamloumei sw pu ti tho, thuanc ku the. Thuanc ku the, kapouc laumei khou rui na, kazi nai ramei, salou zimei tuang lat tei, lu Florence khang kumna salou kan the. Katuang panty khou ni Ravguangc tuang suaihiam buna louna panty lungcsin a, Ravguangc hym khang lungc dauh bammei sw kan diu twmei tei salou ni the. Kumna, sei hei ai kaluaina salou dat ni the, kaganv hei ni sin the, tingsei neimei di the, tau sini aniu dungc bam gaymei guay khang chu kahow the. Kum thena, meic guayna khang salou nimei ni nai bam kan the, mi sw tiki kaganv hei loulou mak khe, saeng saeng ta dat nimei ni nai the. Heikumhmei tuang nai pi zaeng khou rui na, tiilou mak bam khwan sini, chamdanvna bammei, salou nina bammei ni nai bam pu sini, aniu akhaenglouna, sei hei guangloumei hei aniu, kamei pei khang kaikhunhmei khang, huayneina, aniu bam di kho twmei tei kumna salou ni the. Ai then tei thu mathangc swna takei datlou kho, vote of thanks hei naina bam e, kumna, aniu pu swmei Mister Guilang Gaengmei kamei rui na kaganv guangloulou pu di tho. Peyna neihla e. Sei tuang tingmik hei, niw ryanzianmei, niw na swmei, Florence rui na, chabuan tuang, panty ringh ngammei tuang, taanc pat nimei tuang mung, kapui kana kapu rui, kumna the kapu nunc guay rui, kaikhunhmei nunc guay rui na, suaihiam nzunghmei tuang tingmik program swloumei khou tei, Ravguangc zauzian paan khou rui na, khamnamei tuang tingnei rui tabui rui aniu ta disturbance lou mak nga, gayna tingmik tiiloumei tuang ganv khou hei, aniu ryanzianmei sei tuang program khang kaphiatlou twna, aniu tuang pastor swmei, kamei rui na pu tuang khwang ganv gaymei hei, guang aloulouna bammei, tinthuilouna bammei khang ta reyliam khou thuanc kumei tuang e. Kumna mathangc khou, aniu society nunc guay bei thangc rui ni, pu tuang program khang rui, tinmei azuh nai sini, nangniw rui sasuanlou nimei tuang azuh tei, karamna, guang a tinthuiloumei kaguayna khou ta thuanc kumei tuang the. Thuanc kumei tuang lat hei samei tuang tingmik khou hei, ganv ganvna masa khang nai tuang, san tanglou ti mak the, ryanra laklouna bammei guay tei, mpeyna nungai chak makmei tuang nai tuang. Kummei ki conductor pu rui na katuang lungning khou tei, katuang maimei ta lanina sa bam tei aniu ni bahap tu talou tuang. Kummei zaeng khou rui na, kathik kathei, aniu la khou sa pu the ni, katuang palek tei sa ngam khou ni nuh the, kum bam sini. Hei ta kaganv rui guang tang ti mak re, salou nimei, aniu pupouc swmei, nzianmei azuh, pui nai swmei guay ni, sei kummei tuang tingmik khou, suaihiam latkaeng ta sa nina bam gaymei ran de, kum bam sini, kaganv ta ruina, maekpui zaeng khou ruina hei tei, ganv reylouna bammei tuang the, hei ta kumna, ai rui ni, sa guang tanglou makmei tuang nai bam puni hei guayna ta, guayna ruina, kum tine twna loulou pu tho tw tuang the. Hei kumna, Florence hei, alauna khou ruina aniu kumna thay thau the. Kalam thu kala sa kamei tuang Living Word Ministry hei, tingkum 66 hei tei khou takaina bam tuang the. Hei ganv khou twna kapouc ruina, lingloumei ganv khou twna, kamei hei launa swna, nsei kamei rui nduang guang bammei, akai taw pui kummei ganv khou ruina tingthay nzatna, rav kalum luai pu the cho nzat lana kumna lungc tham tuang e. Kum bammei khou hei sei hei, katian kami sw nina, mi pat pun the tw ra khou aniu khang sini aluang thatmei tuang. Kum kanimei ding hei ni maansei tuang panty hei twmei ta. Kumna laalou tuang the. Kumna sei hou kapha lin datmei tei hei aniu taw gaymei sei, bouquet puan khana bammei hei. Heikummei ni dang rui kamei siam rui sw the ampui the. Kumna Ravguangc ruina nzianlou tan the twmei, mei mi lungning khou ni laa tangmei tuang the, kumna kamei pei tei ni thuanc kumei tuang the. Kumna mathangc mathangc swna, Living Word Ministry tuang nac nunc guay hei, ngaymei ni, ntumei ni, hei kumna rih ngamna lungc ta kanmei azuh ni nai the. Pou bam khou tu the, mi ban zung dawna pou khang peyna nai e. Kummei tiki, hei tei, pou lak khe, mei tiki mathangc mathangc swna, kaikhun khuay nai di e, nowkaw nimei ni nai di e, mi da nimei ni kumna nai bam puni e. Hei kaguay ni kaniw guay tuang panty khou rih ngamna lungc kan pung e twmei tei, mei khou, lungc gaymei tei ni naina, hei ni sa tawlou nina re. Kumna, nsei tuang program hei, dai mak sini program swloumei khou hei, maansei gaysi rui involve swlou twna pu tuang program hei kumna patmei tuang e. Ta aniu dungc gayna dungc a bammei hei Men Society rui, BYF biathang rui, Women Society biathang rui, kumna the nzianmei, patow pumaek swmei, swna puna swmei nunc guay ruina, kaniw guay tuang kukmei kaganv tei, rey palouna, pu tuang program hei tinthuilou ni twna kaniw guay tuang kaganv tei tii palouna, talou twna, hei tuang program hei sei hei kumna, gayna takai bam tuang the twmei tei kumna mei guayna salou ni tuang the. Thunga, pu tuang program khang e kau tawlou twna, sei sa kamei tei the program hei kathumh padeih pare. Kum bam sini, kau tawloumei peyna nai bam kan e. Kum bammei tiki, hei rui nthuk ran e twna, pu tuang Florence tuang blessing tuang program hei nthukmei de twna baihmei guay ta galouna, sei guang a tinthuilouna bammei, nzianmei, patow pumaek swmei, khatni swna puna swmei, puinai swmei, kaguayna ta, kakhutmei biathang rui thuanc ku ning e twmei tei, kumna salou tuang the. Guang bam gaymei guayna khou, Ravguangc tuang suaihiam, nangniw guay tuang panty khou, heikummei tuang, neihla zaeng gaymei bam khou, gayna guanglouna suaihiam ta gayna laatowmei nunc ni swna, panty lungsing lungc bam kandiu twmei tei, kakhutmei biathang ni kadihlou nimei tuang the. Kala sa kamei tu kumna, sei Florence rui mi pat nimei tuang kaikhunc hei, aniu, alaumei si khou ruina pu tuang kaikhunc kapouc zanc kaniw thu kumna thayna guang tuang the. Kumna aniu lungc thau dammei ganv khou ni, ta sa bam kumna Theophilus, kumna the Philip, kummei nunc thu lungc duang ani aniu lungc tawlou the. Kum bammei khou hei sa bammei kumna, guang nimei zi, kau nimei zi, laaloumei khang ta ni, apou kai ta ni, abia thangna ni kumna thuanc ku e twmei ta ni salou ni tuang e. Nsei khou ruina, aniu tuang minister salou kamei tu kumna, pumh gaymei swna, lungc lana khat khat ta, kadanmei, hei nei khou ruina, aniu, ngan chaka kaluna ta bam pumei ganv khou, aniu khang amanmei, azuh guang puni twmei ta ni kumna, mi lungning khou ningtowna neihlouna bam tuang the. Hei zaeng khou rui pou kai guay khang ta ni thuanc ku the twmei ta salou ni tuang the. Maansei tuang program khou hei lui mak sini, program khou tu khang zaeng khang program hei swlou tina, tau, ganv sina bammei, napsuangna bammei, chalangna bammei ni, azuh hei ni kaniw taanv titna taanv bam e. Kaniw guay ta ni thuanc kulou tei mak ge thei, Father thei tat tiang ni kum the, kum zaeng khou ruina kaniw guay khou ni, Ravguangc rui suaihiam gayna tiiloumei sw pu diu. Alu ganv nui bam sini, kumna, talou nimei zi dei bam sini ni, kaniw guay rui ni, aliauhmei tuang nai nang kanei tu thau guang tangloumei tuang ni azuh nai ding e. Kummei tiki, talou nimei zi ding e twna thauna gayna kaniw guay nau thuan zing tura dila nai tura kahowna kumna, talouna bam tuang e, kaniw guay ta ni mpeyna thuanc ku e twmei ta salou ni tuang the. Hei ru khou rui na, nap suakmei pui nunc hei ni mpeyna ryanramei tuang e. Kummei tiki thu, hei tei ni kaniw talou nin ding e twna, kaniw rui thamlou gayna talouna bam e, kaguayna kata ni thuanc kumei tuang the. Masei hei, guangmei ganv khou, masei guay ta kap tawlou twna, nangniw tuang kaipat gaymei azu, sandui salan, tiguanglouna bammei tei, kahu hang tei aniu kaimei ganv khou recording secretary khat pu rui na, kumna salou pu e, mpeyna tiguang gayna tiguang e na, salouna bam e, ganv khat ganv khat zanc tei aniu sa taw ngam mak khe, kummei tiki thu, tuang record khou ta ni, kaikhunmei nunc ni zauc dan ni thayna bam pung e, kaniw guay tuang tiilouna bammei tei, nsa rap mak nga, kummei tiki Ravguangc rui na, tiilou bammei khou ta amaimei rap mak Ravguangc tuang suaihiam gayna laa taw datmei ni sw pu diu twmei tei ni, kumna saloumei tuang the. Mei thuanc ku the, kumna kaganv rui maekmei zaeng khou rui na, ai gayna salou khang thu naina bam di e, kummei tiki, hei khang suang, sa gay bam tei ni, mei sei guayna hei tina, guang tang chak makmei tuang ni na bam nuh the, kummei zaeng khou rui na, sa gay lak khe, kummei tiki aniu pi tuang program hei, luai ba re tu thei, aniu ta samei kumna kasiam kasalou bammei nunc, langdimei nunc rui, napsuangmei pui nunc rui, chalangmei pui nunc rui kasiamlouna bammei tuang tak tu tei, mei guayna ta patlou dat mak nga, tun chamlouna, suaihiam tuang tak tu tei swlouna, suaihiamlou kho twmei ta mei guayna khou ni, kumna sandaekloumei tuang the. Kumna hei tei conductor rui na thu, aniu tu nimei zang nimei khang ta, kalumlou dat khang thu kamei rui na kumna, kadaw chamei, khat ta ni, kumna teng khapmei khou, salou pui the, kumna hei tei, aniu kaganv ladui mei khou tei ni sw ra kho twmei tei kumna salou tuang the. Ai sa kai sa kuna salou mak ta sa tak mak sini, kaganv rui ni limited sw tina the twmei tei mei guayna laalouna, kumna, kinglouna bam khou ta thuanc kumei tuang the, mei guayna ta thuanc ku the. Thuanc ku e, vote of thanks kaganv lou chuyna louloumei khang ta. Kumna, tei thu aniu tuang program guay hei gayna luailou the, Ravguangc ta thuanc ku e. Kumna khamhmei khou closing song hei aniu hymn number 230, There Shall Be Showers of Blessings twmei tei aniu swan cham puni. Aniu tuang choir leader pi hang rui na guang a pi tuang lu hei zaylou pu o. Hei lu hei luailou kan e thu mei guayna mass spoken prayer hei kumna nai puni. Benediction hei loulou nimei hei aniu rui chakhwang swmei Reverend G Chingliang, Pastor, Chiluan Baptist Church swna loulou puni. Lu tei howlou e tu tei mei guayna dingthauna swan chamlou kho. Hello. Tingriu kum suaihiam riu kai ni. Mi hei zauzian latrian e. Zauzian latrian e. Ramh guay tii kaluanlou puni. Ramh guay tii kaluanlou puni. Gumeipu rui tii kai ni. Gumeipu rui tii kai ni. Suaihiam riu kaimei. Suaihiam riu kaimei. Suaihiam ting ta kahaw e. Suaihiam ting ta kahaw e. Zauzian ting thu riu kai bam the. Zauzian ting thu riu kai bam the. Suaihiam bun kai khang huay e. Suaihiam bun kai khang huay e. Tingriu kum suaihiam riu kai ni. Tingriu kum suaihiam riu kai. Buan than dat khang riu nimei. Buan than dat khang riu nimei. Luang guay le nzaeng guay ru khou. Luang guay le nzaeng guay ru. Riu chwn chwnna riu nimei. Riu chwn chwnna riu nimei. Suaihiam riu kaimei. Suaihiam riu kai. Suaihiam ting ta kahaw e. Suaihiam ting ta kahaw e. Zauzian ting thu riu kai bam the. Zauzian ting thu riu kai bam. Suaihiam bun kai khang huay e. Suaihiam bun kai khang huay e. Tingriu kum suaihiam riu kai ni. Tingriu kum suaihiam riu kai. He kaipouc tii kailou o. He kaipouc tii kailou o. Taw niw ta tii kalualou o. Taw niw ta tii kalualou. Nang latrian tii thuilou o. Nang latrian tii thuilou o. Suaihiam riu kaimei. Suaihiam riu kai. Suaihiam ting ta kahaw e. Suaihiam ting ta kahaw e. Zauzian ting thu riu kai bam the. Zauzian ting thu riu kai bam the. Suaihiam bun kai khang huay e. Tingriu kum suaihiam riu kai ni. Tingriu kum suaihiam riu kai. Asei tingmik riu kai o. Asei tingmik riu kai o. Ravguangc khou niw lunghlaic dauh e. Ravguangc khou niw lunghlaic dauh e. Tau hei Jisu ta kau e. Tau hei Jisu ta kau e. Suaihiam riu kaimei. Suaihiam riu kai. Suaihiam ting ta kahow e. Suaihiam ting ta kahow e. Zauzian ting thu riu kai bam the. Zauzian ting thu riu kai bam the. Suaihiam bun kai khang huay e. Suaihiam bun kai khang huay e. Guayna kabam kabam lou lou da pu ho. Ai the tei ai mass spoken prayer hei nai puni. Kumna na aniu kalum ni khou, kaluaina remind lou ni e, aniu rui ningtowlou nimei. Sai tuang program guayna, takailoumei khang ta, aniu ta damcloumei kaipouc Ravguangc ta thuanc kulou chamlou kho. Kaneimei khou, sai hei luailouna bam sini, wedding hei naina bam e, mi khang ta ruina kaikhunmei nunc guay tat pat, tat kai ta ngakna bam puni, mi tuang duan kuay khang hei, Ravguangc rui nang khoulouna gayna takaina bam khang aniu huayney meic ganv khou ningtowlou kho. Wedding tuang program hei ni kaina takaina bam khang aniu kalumlou kho. Heina ramh manga sai hei ni, nowpouc pukai piang ruina guanglou gaymei nunc hei, han dat khang kumna aniu, kakhatna bam e, mi tuang journey khang ni aniu ningtowlou kho, kaniw gayna, zayna kai tang dat nuh khang, Ravguangc rui nang khoulou khang kumna huayneylou kho. Kumna baih baihmei, kamei kamei rui ning panmei guay tei aniu kalum cham kho, kalumlouna khamhmei thu, aniu tuang, Pastor Reverend G Chingliang, Pastor CBC kamei ruina aniu tuang ravsuai hei nimlou puni, kamei ruina guang lead swlou kan di tho. Pastor. Gay the, meic guayna program gay ta kai thuanc kulou kho, hu khou nai bammei duan guay khang ni ningtowlou kho. Meic guayna kalum kho. Thuanc ku the, katana ta dapmei, suaihiam zauzian Ravguangc nang ta daina thuanc ku the. Asei nang ziammei, aniu ziammei, alu, Florence ruina kakham kai kam thau ni khou, kapu, kapouc, kapui, kanei, katuang pastor, deacon tuang suaihiam nzuhna, nzuhna bammei khou Ravguangc sw suaihiam bun keylou kan the. Bun liamna bun keylou kan the. Liamlai tuang bun keylou kan the. Mi tei la tawmei sw kan di tho. Chang ta gaymei kan tho. Kumna kakham pukai kam thau khou, duan gay man gaymei, Ravguangc hei lungcdauhmei tei kum bum thamei kum ganna, lungcliam sw kan tho. Kumna aram TBC le, aram Silchar kakhou, suaihiam pum swna kaluaina bam, kalui bam kan di tho. Ravguangc khou tho. Kumna thu, asei luaina taw, gaymei kai ta dat lim khou ni, zingriu ganriu ta bam se phay sui kalam mak khang khou tho. Kumna now suan tuang program tei ni gay ta kai khang, thuan kadaw ta dat lim khou ni, mang gay tuang gay ta kai tuang khou, ban blockade mak khang, irang pharang mak khang, chang kham duna mak khang, gari suai lau mak khang, ningsi ryanra mak khang, chunzaeng amai mu mak khang, kakou kabaeng mak khang ni ngang tho. Ram guay tin the di khang the. Kumna na pam khwang nang zauc zianna, mei tuang program guay tei gayna manim gayna ta kai nang khou, nang tuang bumaengc thammei tw rana, nkhouloumei mang tw mei nang tang ta nang khou tho. Kumna taw, nchundai ravpui ravpu nunc guay tuang, ravpui ravpu nunc guay tuang suaihiam phungc lana, nzuhna, kakham pukai kam thauna, duan gay man gayna rih ngam zau kauna lungh khang, Khrista ram gay lungcliam kaikhunc sw lungc kan di khang khou tho. Meic guayna khang kumna lungcham mak huayney kei kamei khou ta, suaihiamlou khang, Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou rui, Pu Ravguangc thuanc khou rui nei tuang ti ngalou thang, Jisu zanc rui. Amen. Ravguangc rui suaihiamlouna duan gaymei tu kan di tho. Ai the, aniu tuang program guay thu luai the, kumna sw tiki blessing feast hei naina bam e, tu zang khang, aniu rui chakhwang swmei TBC tuang deacon swmei Pou Maliang kamei ruina, mi bam khei guanglouna, tu zang thau ni khou, Ravguangc khou kat guloumei tei, swlou pu di khang ai request swlou pi tuang e, kamei ruina kaganv guanglou lou pu. Buayna pi mak kai the kalum khou. Thuanc ku the, ngamprimei Ravguangc, zauzian kaipouc, asei tingmik hei Ravguangc nang rui, tingmik ni than gaymei tiilouna, aniu rui nzianmei, aniu towna swmei Florence, katiang kami sw pat nimei tuang, tingmik khou, meic kaguayna tei, kaikhunhmei rui invite sw lana, guang suina, guanglou bam the, mi khang ta thuanc ku e, tau thu, mi tuang duan guay hei luai lana, kaikhunhmei rui kasiamloumei tuang tatu ta nang hei, meic kathuicna rui puan thau puni the, mi ganv khou, Pu Ravguangc nang rui siamlou khang khwan e pi tuang the, kumna mi dagon, chakuak kaguayna hei, Poubauhmei Jisu Khrista tuang zei ruina, khiu than ruina, tuloumei zauloumei kathuicna hei, kum gay chang nimei nai diu khang siamlou pu, kumna mi tuang kaikhunc rui nina, tiipatlou bam hei ruina, Ravguangc tuang siam tei, sabi sa makmei tuang siam tiilouna, nai hei heimei kaikhunc ni sw kadiu tho, twna, tau tu thau tha nu khou Pu Ravguangc tuang suaihiam zauzian tiilou khang, kapu kana Bumaengh Nthanmei, Poubauhmei Jisu khou thuanc ku rei pi tuang the. Amen. Thau thu kaikhunhmei ruina chamdaloumei tuang nap ganv tei kumna, guangloumei kaguay ruina guang silou pudi khang kumna tithaylou tuang e. Thowkumhmei ruina guakzan tu makmei khang kha zanc ni, kha ganv ni chamdalouna bam e tu e. Mi tei, kabam kabam tei thay nzuanlouna, guang tu chui zang chuilou pudi khang kumna saloumei tuang the. Hello. Meic guayna khou request lou e. Kha ruina thang e, kai zat thang bammei hei kha the. Guakzan ruina thang e, kama thang katuan khou tei guakzan ni nai the. Guakzan kabam kanei nai the. Kha ruina thang e, kaidaihmei tuang veranda khou nai the. Meic guayna guakzan tuni makmei tei thang e kha nai the. Meic guayna request lou e, kha. Guakzan tu makmei khang kha nai e. Guakzan kabam kanei nai the. Zaeng zaeng a meic guayna tu chuina tulou pu twmei. Youth guay tei photo session na khang kau bam e. Hei thang e kanung thang kaidaihmei veranda daeng khou khana bam the. Thang tei guakzan kumna nai e. Hello. Meic guayna guakzan tu makmei khang kha nai e. Kumna zaeng a tu suina tulou pu twmei kaikhunc zat thu ruina kaluaina request sw e. Ganvthau nunc, karana lousimei nunc ta ni, tunang ganv nunc rui zauclouna, nap ganv howlouna puguanglou o. bam lak e. Honiu kata thuan bam ni. Meic guayna, zaeng zaeng a tu chuyna tulou o. Tingmik hei rey nina rey palou di thena.